Indah Family sè sabbhâr narèma. Enga' èghântong tapè ta' atalè. Trèsna bulâ sèttong, tapè rassa patè. Ta' mowa atè sè mèkkèrè, cokop sè ngaposè. Terro ta' atemmowa, najjhân è dhâlem mèmpè, maskè asapora'a, bulâ pon notop atè, bulâ kapèng sor digoyang, Bro. Ta' goyang, ta' asik. Enga' èghântong tapè ta' atalè. Trèsna bulâ sèttong tapè rassa patè. Ta' mowa atè sè mèkkèrè, cokop sè ngaposè. Terro ta' atemmowa, najjhân è dhâlem mèmpè, maskè asapora'a, bulâ pon notop atè, bulâ adhina bânnè ta' èsto, sakèng ta' kowat mèkkèr sabbhân bâkto. atè. Jhughâna Wardi ayana sènè. Dhu, rèng molja Bapa' Santoso. Sè jhughân Nyonya Ika. Wati. Tekka dâteng lè' bulâ bhândhika. Indah Family, wah, Ibu Ratna. Syuting bhender apa? Sona Panorama. Sè èkanèyat lè' pon bilâna mola. Arè samangkèn pon tèbâ. Madâteng lè' Indah Family. Dâgghi' malem rokon karya. Kaator mongghu dâ' para seppo, konangkong dâ' sadhâjâ para siroman. Panèka salam pangèsto dâri sakanca bhâdhân kaulâ, Putri Indah Family, ngatorana kasennengngan. Ngatorana kaulâ kasennengngan. Maddhâ' ngèjhung lè' labâna bulâ, sanèka pong-pong apolong, pong-pong apolong. Arwah Santoso, Nyonya Ika Wati. Bhisan bân Ashari, ayana Cika. Bilâ idhâ mamana Cika, arèya ton rowa sè seppo Ka' Sumar. Bilâ Mahmudi èkoca' ayana Eliatul Haja Marwan. Napa polè arowa Heri, oli la bâdâ tarètan talèk enna. Persatuan nalèk rowa tapèng sareng. Èkoca' sè makerrongan, Lè', sè makerrongan. Bilâ Mat Awi Nyonya Marwia. Wa' Saipul ayana Fatur. Nyonya Titin Mama Fatur. Nyombhâng alè' règhân karya. Napa polè wa' tarètan Dayat Nyonya Mariam. Nyombhâng rukun karya. Sadhâjâ 24 juta dâjâ. Alongghu bân pangèstona, bân pangèstona. Wa' tarètan Wardi Asanatun, wa' yâ bâdâ Su'ani. Bilâ Wiwi, wa' bâdâ Nyonya Asri. Bilâ Marhasan, jhughân Sofyani, wa' Ansori bâdâ Masri. Bilâ Tapèng Sor Mat Awi, èsyuting wa' Ramayana. Anjas. Nyonya Zainatun, Wak Amir, Nyonya Mas Yani. Nawawi Lè' Ayana Pati. Wak bâdâ Meswani, tantona menakan Selamat pagi. Selamat pagi, selamat berjumpa kembali tentunya bersama Putri Indah Family. Èkabidhi dâri sè malem kantos samangkèn, insyaallah malam terakhir puncak kebahagiaan dhâggi' èbukka' kalabân rokon karya, ta' ènggi, otabâ ètotop kalabân rokon karya. È nalèka sat samangkèn ampon samè tapangghi tarètan tor bhâlâ, ta' loppa ngonjhuwâghi pojhâ sareng pojhi sokkor dâ' hadhârèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma para ajunan sadhâjâ èparèngè sehat wal afiat, jasmani maupun rohanièpon. Kong-langkong jhughân sadhâjâ Indah Family èkanèyat bân èkasajjhâ. Sa'at sèyang arè samangkèn bhâdhi malè para ajunan sadhâjâ sè ampon sèpa' sèghek alongghu. Kong-langkong sè salaghi bâdâ è lowar èngghâlâ ceppet larès dâ' pasemon agung Tapèng Sor sè makrongan. Sè ka'dimma Tapèng Sor sè ampon èkomandhâni langsung oleh Yang Mulia Al Mukarram Mat Hawi. Bâ' mon lakè' Al-Mukarram, wi. Mon binè' Al-Mukarramah. Hah? Bâ' mon, tapè jhâ' dhika kanton surban. Wi, surban kèyaè kèya, wi. Kèyaè ghâruwa orèng. Orèng kèyaè, wi. Bâ', dhika rèken bânnè orèng, wi. Oh, tina jhâ' wis kabâlâ. Tarètan tor bhâlâ ajunan sadhâjâ para rabu sè padâ molja, sè dhân kaulâ hormati. Kong-langkong è mongging bârâ' ampon kaoladhân kakompaghânèpon para ajunan sadhâjâ, bâgiyân umum otabâ lokal, ta' ènggi? Tidak mengurangi rasa hormat, dari atas panggung Potrè Konèng bersama Indah Family, ta' èsebbhut para ajunan sadhâjâ, sèttong para sèttongnga, namong pangèsto è dhâlem dhâdhâ. Sakeppel pangèsto è dhâlem dhâdhâ, ta' kèra abâ-obâ. Kong-langkong jhughân è mongging tèmor, Karaton Tapèng Sor kaoladhân sampèr nyècèng. Potrèna ta' kèra nyorot sè bungso, ta' ènggi? Sebaiknya lebih bagus, Margusu. Sè bungsona buwâng. Ta' kèra nyorot. Sanonto karè sèttong, pon. Karè dhika, pon, ghânèka. Ta' kèra nyorot sè bungso, ta' ènggi tarètan tor bhâlâ bersama Ali Alalancor sebagai ketua otabâ komandan dari Ta' Kèra Nyorot, di mana ada seorang ketua atau seorang pimpinan, di situlah ada wakil pimpinan. Siapakah wakil pimpinan dari Ta' Kèra Nyorot sè bungso? Tentunya bersama sè sabbhâr narèma, Margusu. Bâdâ Aan jhughân, ta' katèngghâlân. Bâdâ Irfan. Bilâ Irfan ka'dinto Nyonya Nur Hasanah ta' ènggi? Ka'dinto Sirina. Jhâ' sè nganèngè rokon karya dhâggi' Wardianto, Irfan. Tor jhughân ta' katèngghâlân bâdâ Mojo. Mon Mojo, anona, papatèna. Ta' tao ayana Andin bân mamana Andin apana? Palambuwânna. Kong-langkong jhughân sumber urip mator sèbu sakalangkong, ta' ènggi? Dan kaulâ ampon narèma èdhi dâri Mat Hawi, ta' ènggi? Dâri Ketua Tapèng Sor. Mat Hawi, tompanganna mojuwâghi bellong, ghi. Ta' tao sè Masrawi. Ta' ngocol dhika, ghi. Baik, Bapak dan juga Ibu, kaulâ bunda mitra yang terkasih, di era zaman globalisasi ini, nampaknya sudah terlihat kebahagiaan yang sangat memukau dan sangat indah. Terlihat dari bukit yang paling tinggi menjulang. Biasanya di tempat ini, di jam saat ini, sepi dan sunyi dengan terdengarnya ketukan-ketukan gendang bunyi gamelan yang mengalun syahdu. Itu bertanda kebahagiaan yang akan Anda peroleh. Untuk itu, yuk kita bergoyang di kawasan Tapeng Sor bersama Putri Indah Family. Halo semua, pecinta gending-gending Madura di mana pun Anda berada. Salam jumpa lagi tentunya bersama kami, Putri Indah Family, yang sengaja dikemas atik bersama sang vokalis-vokalis kenamaan kami, karya Mas Anak Negeri di kawasan Tapeng Sor, Indah Family, yang telah didukung dengan audio rental profesional, sound system panorama, bersama joki handal Apel Santoso. Segala kenangan indah, momen manis kali ini tidak bakal hilang minggu saya, disiarkan secara live streaming bersama Rama Iyana Record. Setelah sepanjang waktu kami terus berkarya, menebar senyum dengan sejuta rasa, maka segala pujian terima kasih akan kami haturkan untuk Bapak Ibu Sohibul Bait, Sohibul Hajat, di antaranya Nyonya Nur Hasanah bersama Santoso. Menyeruak di peradaban budaya, kami terus semakin berkarya ketika seni budaya redup oleh keburukan bangsa. Kami takkan diam atau membiarkan bangsa lain mengambil alih tombak budaya. Kenapa kok demikian, saudara? Karena meskipun jalan penuh liku-liku, sejuta rintangan yang telah menghadang, kami takkan gentar menyingkirkan semua itu. Karena kami bergoyang di bawah naungan Persatuan Tapeng Sor sè materrongan. Hidup ala nuansa kehidupan. Perjalanan panjang telah kami tempuh. Kini kami kembali dengan langkah-langkah kami yang penuh keyakinan, dengan memikul harapan. Semoga Anda senang di saat kami bergoyang. Semoga Anda bahagia di saat kami berdendang. Bergoyanglah bersama kami, karena presiden kami, Ning Ahyani, sekaligus pimpinan Indah Family, bersama Anggun Iva Goyang, Mas Sola, ditemani oleh seorang kesatria tampan, gagah dan perkasa, Angling Kusumo. Akhirnya, dari pelataran bumi tercinta, dari istana panggung Tayub ini, mengucapkan selamat pagi menjelang siang dan selamat bergoyang. Goyang. penuh dengan harapan. Meskipun kami terus dihadang sebagai rintangan dan tantangan, sedikit pun takkan gentar untuk melangkah penuh dengan kepastian. Kebahagiaan sudah di ambang mata bersama Tapèng Sor sè makerrongan, Mat Hawi. Nyonya Ekawati bersama Santoso. Bilâ Santoso tuan rumana, napa polè Ekawati padâ èsto sabâlâna. Mon salonto pon kompol kabbhi, mon salonto pon kompol kabbhi. Santoso lè' tuan rumana, samangkèn tekka acara jâ, mapolong sadhâjâ bhâlâ, mapolong sadhâjâ bhâlâ, èkanèyat nèka pon tèbâ. Abhisan rowa dhâ-dhuwâ', tantona tarètan asarè. Napa polè wa' bâdâ Mahmudi, samangkèn wa' narèma tamoy. Pas èsyuting bân Ramayana, èson Panorama. Bilâ As'ari Nyonya Idam, Mahmudi Haja Marwa, samangkèn pon padâ along-polong, samangkèn pon along-polong, èkanèyat pon dhâddhi sèttong. Tekka madâteng Indah Family, persatuanna arowa Tapèng Sor, sè èkanèyat ponèka polè, wa' sabâlâ pon padâ èsto. Andi' karja Santoso arassa ontong. Èsyuting lè' bân Ramayana, wa' èson nama Panorama. Èkahajut pon along-polong, èkanèyat ghi' karè sataon, èkanèyat ghi' karè sataon. Bhisan dhuwâ' padâ ngodâna, akalambhi arowa dhâ-padâ, molaè lambâ' sè èkanèyat, sanonto pon padâ tèbâ, sanonto pon padâ tèbâ. Motor, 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 motor. Apa sih? Mon ghun panassa arè sè ngello' ka aspal èdhidhâ' kalabân Angling Kusumo, ta' kèra dhâddhi penghalang kaangghuy membahagiakan Bapak Ibu Sohibul Bait, Sohibul Hajah, Anggun. Apa sè dhâddhi penghalang ka bâ'na, Ka'? Sè dhâddhi penghalang permintaan terus bertubi-tubi. Ya kodhu toroti, Santoso akarjo, rajâ bhândhâna. Amora. Nangghâ' bâ'na bân Indah Family, larang. Aduh. Ma' tao ma' ghântheng kèya, ma' Santoso, yè. Lah. Ta' kèra, enjâ'. Jârèya dârâna normal, ma' ta' kèra stroke. Ma' sanggup akarjo. Arowa sè stroke, majâr korbhiyân ompama dhâddhi stroke. Arowa dâlem ghâllu nyabâ' pèssè. Dhâddhi to'-cetto' atuli. Iyâ, Ka'. Lah. Begitulah. Sabellun nojjhâ dâ' mandhâp agung. È ka'dinto, bersama Santoso sè sabisan sareng Mahmudi As'ari. Nyonyana konè'è. Ayo, mon bâ'na. Ngonè' ana' arowa nyonyana Mahmudi. Napè polè sè sabisan Santoso bân As'ari, Lè'. Èkonè' ana', ca'na kabhâr rowa pon aghellung bân malathèna. Ma' panas, è. Ca'na kabhâr, Lè', aghellung bân malathèna. Lè', èkonè' ana' ko' karèwat makowat, ko'. Arowa, Lè'. Adhu, maddhâ kala anggun. Adhu, nèko nyonyana Mahmudi bân As'ari. Sè èkoca', Lè', nyonya. Wa' nyonyana ghi' alè' maddhâ èntarè. Bulâ sapora. Tolèsan sè ètegghu' bulâ nèko ta' lengkap, ko'. Abhudhunaghi, abhudhunaghi, yu'. Maddhâ kèbâ, maddhâ kèbâ ma' lèn-jhâlânan. Mon arowa, Lè', Mahmudi Haja Marwa ta' katèngghâlan. Bapa' As'ari, anèko bhisan sè seppo. Anèko Ida, mamana Cika, nyonyana As'ari, Lè'. Nyonyana Mahmudi, nèko Haja Marwa. Anèko buru èbâghi ka bulâ tolèsanna. Buru èbâghi. Ta' langkong Irfan toron, è ka'dinto bâdâ tambâna tradisi. Permen karet. Langsung krucilan. Permintaan dari ketua Tabengsor, pasèra, Ndi? Kalangkong, ghi, Pak. Sakalangkong bhâlâ pangèstona atas nama kaulâ Santoso, kaulâ samangkèn makompol lo-bhulâ. Kaulâ Santoso Ekawati andi' bhisan duwâ'ân, ko. As'ari jhughân. Bilâ As'ari nyonya Ida mamana Cika bân ayana Cika. Rowa Mahmudi Haja Marwa, Lè'. Sanonto nèko bâdâ è Tabengsor. Laè iman kan. Ayo, Irfan. As'ari ayana Cika. Ida mamana Cika ko. Samangkèna ma' rènga sè molja. Lè', ma' modi pisana, nèko' dhâri aghântong ta' atalè. Bilâ Mahmudi nèko' Nyonya Hajah Marwa. Lè', anèko' cè' bhungana ka. As'ari dhâri aghântong kèya, Lè'. Mahmudi, Lè', ayana Eliato. Iyâ. Hajah Marwa. Mama Eliato, na' pisana sè ngodâ. Èrènga, èrènga. Ajhâlân ma' atong-rontong. Èrènga kakowadhâ, Lè'. Soteng nèko' bân Ramayana sè ghânteng. Lè', bhunga senneng tadâ' padâ ta' iyâ. Bilâ apolong bân bhisan duwâ', santoso cè' bhungana. Pangapora la-bhâlâ. Bhisan duwâ' pon dhâddhi sèttong. Iyâ, Lè'. Senneng bilâ apolong, bilâ apolong. Anèko ano. Dan ta' langkong emmèk obâi sè ta' tè-matèyan. Ta' bârâmma? Dâ' malem tello'an. Walressa onjhughi, Lè', sakonè', Lè'. Walressa apatèngghi'i sakonè', ma' dhugghâ. Bâ'na è tengnga, Lè'. Bâ'na è tengnga, Lè'. Ika è tengnga, Ika è tengnga. La, bisa, Lè'. Bâ'na ta' osa kèrèt. Bâ' iyâ, Dik. Bâ'na jadi, Lè'. La, sip. Longghu, longghu, longghu toju'. La, sip. Sè lakè', sè lakè', ghi, sè lakè'. Bârâmma. Sip. Ghâjâ'ân, ghâjâ', jâgâ lu kabbhi. Terros, terros, terros. Op. Bu. Ya. Oi. Bhisanna dhiyâ rèng ghi-tèngghi. Santoso nè'-kènè'an. Lè', tapè ngoca' sè Ika. Bârâmma ca'na? Bâ' tèka bhisan jâ-rajâ Santoso kènè'. Heeh. Santoso ta' kala akal. Bârâmma? Ta' kèra kala ocolan. Bârâmma? Pagghun nyaman ocolan. Oh, iyâ. Tandhâ'na tong ngibâng dhân jâ sèttong. La, sip, toju', toju'. Hah? Toju' tandhâ'na. Tandhâ'na bisa toju'. Iyâ. Ah? Antos agotrèghân. Lu, Putriga, ca'na. Engko' tao. Ta' langkong dhâ'âr-dhâ'âr nèka kanja kennengnganna orèng ngèrèm. Hah? Mara bârâmma sèya? Yâ torè, yâ torè, yâ torè. Ta' bisa èbundu' ghânèka ghi. Orèng mellè nasè' gorèng rowa mon ta' èkakanè kennengnganna èbundu'. Kala' nang-tennang, kala' nang-tennang. Sè dâri lao' asorak. Sè dâri lao' asorak, Gun. Bârâmma jârèya? Harra bâ'na, soro jhâ' apolong bân kowadi, apolonga bân kowadi. Torè, dhâ'âr. Mangkèn dhimèn ghi, polana è kanja nèka tempatta orèng ngèrèm, dhâddhi orèng adhâ'âr. Palastarè dhimèn. Pèrèngnga tadâ' ca'na. Bo, langsung kowana berri' nasè', Lè'. Rogi Santoso mon kowana soro abi', sih. Ma' rogi yâ jhâ' nyabbhur sabâlân. Oh, iyâ tao. Gun, neng ghuwâ sowa'anna sè kemma sè rajâ. Sè kemma sè palèng bânnya'. Sè kemma sè caleggen. Ngèrèng, ta' langkong dâ' sè aparènga tandhâ pangèsto ghi, mon sè ta' adhâ'âr ghi ta' lastarè, lèbât attas ta' ponapa ghi. Lèbât attas ta' ponapa. Dhâggi' bilâ sè adhâ'âr lastarè, lèbât bâbâ. Nèka polana tradisi anyar kaangghuy èrombhân. Mon è Poteran nèko pon èkaghâbây jhuko' nasè'. Dimma, Ju? Bilâ Santoso nèko lè' nyonya Ika. Bilâ Santoso bhisana As'ari bân Mahmudi. Bilâ Ikawati nèko lè' bhisana Ida Mama Cika. Napè polè Ikawati bhisana Hajja Marwako. Toju', nyawanan toju'. Toju'. Bilâ Santoso èkoca' ayana siko, wa' Ikawati èkoca' mamana Dimaska. Abisan bân As'ari, arwah. Bundana Alpis, panèko sè dâri Gili Iyangko. Napa polè putri-putrina sè makerrongang Mat Awi? Nèko mama polong bân bulâ. Anèko Nyonya Elis mabâliyâ tèngka. Nèko mama pèssèna è Solor, ko. padâ along. Gugup. Agun. Mèghâ bâghi jârèya arè ampo is dead. Santoso tanto arassa apisan duwâ' padâ rokon, rokon. Bilâ kamalla nyonya neng siko, trok tapèng sorè ko' pon padâ. Bilâ As'ari wa' nyonya Ida, bilâ Mahmudi wa' Aja Marwa. Nèko Wardi pon padâ ongghâ ka romana, ayadhi ta' katinggalan. Sè apisan Ikawati padâ ngodâna kamar, wa' mama marè ngèrèm Cimis Nawi. Apisan arè sabbhân. Arwah padâ ma' tarètan Wardi, Nur Hasanatun pon padâ ngèrèm putra tapèng sor bân putrina tapèng sor. Nèka bâdâ lè' Pa' Kalèbun Maulana sè molja. Lep-bâlâna pon padâ ngèrèm, ngèrèm. Tor jhughân Pa' Kalèbun Sulaiman pon padâ ongghâ, pon padâ ongghâ wiwit. Anèko bâdâ Matrahem seberang Madura, nèko mabâliyâ tèngka ko Kalèbun Maulana. Nèko Saiful Ayana Fator, majârâna rokon karya. Napa polè? Anèko sè dâri Potteran, Lè'. Ghânèko bâdâ Yayan Tèko Mantègi, calon karya ghânèko. Nèko Ukila bân Yayan sè ghântheng, sè seppo pon padâ ngèrèm. Aku rindu kepada Santoso. Èkanèyat lambâ' mola ugi. Samangkèn pon padâ along-polong lagi. Pon padâ along-polong. Saiful Nyonya Titin majârâna rokon karya. Para jhughân, ghânèko bâdâ Hakim Yayan Tèko Mantègi Matrahem seberang Madura. Bâdâ Wardi, Dayat Nyonya Maryam majârâna ongkos sarokon karya. Cè'! Rusdi. Nèko Ka' Hakim pon padâ ngèrèm, bilâ Yayan èkoca' ma' calon karja. Ka' Matrahem arowa kombâliyân sè èkoca' Ghi' mellè pon padâ ngèrèm. Rowa Aryo majârâna galandhângnga. Iyâ, sè Aryo, Sa. Satengnga lusin anèka dhungan bânnya'na. Sakalangkong ma' pangèstona. Anèka Rusti, Elit Mania Santoso. Anèka Nini èkoca' sè akarjâ'â. Sè sabâlâ pon padâ èsto ika. Sè èkanèyat pon padâ tèbâ'â. Rowa Akif pon marè ngèrèm. Tarètan Aryo jhughân pon ngèrèm. Tarètan Dâjâ ta' katèngghâlan. Rowa Dayat sè majârâna rukun karya. Anèka Marhasan Lè' bân nyonyana padâ akompol ko. Napè polè bilâ Matrahem seberang Madhurâ mabâliyâ tèngka. Rowa Rusti katowana Elit Mania aberri' korbiyân. Sakalangkong pangèstona dâ' lo-bâlâ. Bilâ Rusti pon padâ ngèrèm, jhughân Wardi Hasanatun marè ngèrèm. Rowa Mama jhughân Ajja Aminah. Lo-bâlâna pon padâ bâdâ Aryo. Anèka Wardi Lè' panglimana grup Tapèng Sor. Bilâ Wardi ajhâjhuluk nèko sè por-tempor. Iyâ, iyâ, Pak. Mon anèka Lè' akompol pon padâ asokkor. Mon ta' bisa akompol dâlem atè, ma' rassa ancor ko. Iyâ, iyâ. Nèko Dayat Nyonya Mariam. Sombhânganna anèko 24 juta. Rukun karya èbâjârâna. Nèko Nèngsè Taman Indah pon padâ ngèrèm. Anèko Mas Roji Lè' è budina nèko bâdâ Dayat ko. Bilâ Dayat bân Siti Maryam majârâna rukun karya 24 juta. Napè polè putrina Taman Indah ghânèko sè maghâringkingan. Anèko Lè' Taman Indah sè ta' cawi-cawi cinta damai. Bilâ Wardi Lè' ayana sènam, Hasanatun mamana sènam. Bilâ Sahwani Mama Deni Sahnawi bundana Aldi, anèko ma' padâ ngèrèm Mama Amanda. Nur Hasanatun, arowa bân Kholila. Sè sapisan idhâ kalambhi mèra. Sè Haja Marwah, arowa pon ajhâjhâr. Bân Ikawati sapolo pon padâ jempol. Gusti. Akarjâ'â jhât molaè bilâ. Madhâteng Indah Family, èsyuting bân Ramayana. Bilâ As'ari, As'ari ayana cikal. Bilâ Ida Rèbèn pon along-polong. Wa' Mahmudi Sukumpol pon padâ ongghâ. Sè sabisan anèko pon ajhâr-jhâjhâ. Bânnya' ongghu èrè, bânnya' ongghu la-polana. Padâ ngèrèm neggu' pèssè cora' ta' kabuwâ kompol. Santoso akarjâ abisan nèko dhâduwâ. Senneng bhunga anèko padâ apolong. Nèko Margusu pon padâ ongghâ. Nèko Ali labân Wardi ngèrèm li-bâliyân. Napa polè nèko ayana Andin pon soro ongghâ, ta' kèra nyorot, anèko pon padâ kompak tapè Wiyani. Rowa Ali, rowa Ali pon marè ngèrèm. Wa' Margusu, Margusu ta' katèngghâlân. Ta' kèra nyorot, ta' kèra nyorot pon padâ ongghâ. Pèra' nèserra anggun, pèra' nèserra ka' Pa' Haji Abu Samman. Nèko Margusu, Tretan Ali ta' kèra nyorot. Arowa èrè abisan ma' labân Wardi. Ngèrèm li-bâliyân Santoso, tante nangèstowaghi kaka'. Sabâlâ kompol kabbhi andi' niyat. Ta' langkong bâdâ ca'-oca'na orèng Madhurâ bârâ', sakonè' èdhâng, sakonè' èdhâng, sakonè' èdhâng, sè penting pon kabâgiyân nèko, wah. Wow, wow, dan wow, ya. Mator sèbu sakalangkong Santoso, tamoyya ambâ' polè bisana kabhâreng. Lah, sip. Sè malem jhâ' obâ polè, So. Mata anu, So. Selamat jalan, Pak Haji Busamman, sumber urip. Mbok mulya lah. Nèserra molè ghi' petteng jârèya ghellâ'. Dina nèser. Jalan, Sa'. Jalan ghânèka bânnya' orèng mènta aèng è bengkona, wi. Heeh. Sapora dâ' sadhâjâna nèka ghi' bâdâ bhisan kaangghuy larès ghi'. Mèghâ ghi' bâwi kadi lao' wi. Mèghâ kemmai. Ropa-ropana sadhâjâ rombongan bhisan ampon samè tandhuk bâdâ neng è adâ'na labâng mèsem. Mon ta' kalèro, kon-konan dhâri aghântong ta' atalè. È lowar ampon salèng ajhendhâr. Sè kaangghuy larès bhisan ampon samè ta' sabbhâr, ngèrèng ènyo'ona, anyo'ona salèng pasadhâr. Iyâ, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto atas nama As'ari, Ayah Cika, Ida Royani, Mama Cika, mènangka èngghi ka'dinto bhisan sè seppo. Tor jhughân èngghi ka'dinto bhisan sè anom. Tadâ' laèn salèrana sè molja Mahmudi, Ayah Kila, tor jhughân Haja Mas Wani, Mama Akila. Sasarengngan bhâdhân kaulâ dhâri rombongan bhisan èngghi ka'dinto atas nama aghântong ta' atalè. Pimpinanèpon sè molja Bapak Jipno, tor jhughân èngghi ka'dinto Ahmadi, Holis, napa polè salèrana sè molja Ridwan, Saini, tor jhughân Tutun, napa polè èngghi ka'dinto tarètan Horri, tor jhughân Tuladi, Sugi, Rasid Sahrawi, tor jhughân èngghi ka'dinto tarètan Sugi, Kak Eno, tor jhughân Mas Duki, Busro, Sumili, napa polè Abdus Siddiq jhughân Emos. Sasarengngan bhâdhân kaulâ ka'dinto ghuna kaangghuy neptebbhâna jhânjhi sè sabbhân sè ampon èkajhânjhi bâkto arè samangkèn, sasarengngan asong-osong lombhung ghuna kaangghuy nyabisâ dâ' istana karaton Tapengsor. Jhânjhi emmas. Jhânjhi emmas sapa bulâ salaghi ta' tao, marghâna dhika ghi' ta' aparèng onèng. Jhânjhi emmas sapa dhika nyamana? Bhâdhân kaulâ tadâ' laèn èngghi ka'dinto Sutresno Rukun Karya. Jhânjhi emmas Sutresno Rukun Karya rèng Subagus. Bhâghus sadhâjâ dhâbu, ngotara'aghi sadhâjâ kalowarga bhisan. Abhuktè sa'at sanonto sasuwai kalabân bhuktè kanyataan. Èoladhi sadhâjâna pon tadâ' kasasèbhân. Posisi Sohibul Hajah bâdâ è samping kiri, posisi bhisan sè seppo jhughân bhisan sè ngodâ atas nama As'ari sareng jhughân Mahmudi, Ida sareng jhughân Haja Marwa bâdâ è samping kanan. Sadhâjâ para saseppo bâdâ neng è bingkèng. Asrè kaoladhânèpon bulâ atas nama Santoso, Ayah Siku, tor jhughân Ikawati, Mama Siku. Narèma kalabân senneng atè. Cabis dhika sasarengngan songkem pangabhâktèna dhika sasarengngan. Jhughân lebbi sogâ'na papangghiyân arè sanonto. Santoso sareng Ika èdhampèngè kalabân sè seppo, Bapa' Madruwi, Aya Ikawati, sareng jhughân Tumina, Mama Ikawati. Tor jhughân bâdâ Hosaima, Mama Santoso, jhughân Miss Labia, Ibu Madruwi, tor jhughân Ridawi, jhughân Esu, Rusdi, ta' katèngghâlân Sri Hartati. Sadhâjâ keluarga besar Santoso sareng Ikawati, èseppowè kalabân duwâ' Pangèran Dhisa, antarana Bapa' Kalèbun Maulana sareng jhughân Bapa' Kalèbun Sulaiman Sutresno. Bhunga jembhâr nèngalè dhika sasarengngan pon atong-rontong ènaongè kalabân grup aghântong ta' atalè attas pimpinan Bapa' Sujipno, kong-langkong bâdâ Nohlis, wakil pimpinan, tor jhughân bâdâ Ebbus, jhughân bâdâ Ahmadi. È nalèka sat-santo pangghi bhisan nyoprè jhârna', pangghi bhisan nyoprè jellas dâ' sadhâjâ bhâlâ santana karaton, ta' mabi lanjhâng lèbâr pamator, èyatorè kaangghuy larès dâ' pasemowan agung, tapèngsor sè makerrongan ngatorè longghu. Mator sakalangkong ka Mas Angling Kusumo. Ro'om magem pangmalatè èsèkot ghâbây kalambhi, ghâbây kalambhi, kalambhi. Janji sè sabbhân bâkto samangkèn pon padâ abhuktè. Bhisan pon ta' parcoma, dân kaulâ As'ari jhughân Mahmudi. Bâkto samangkèn pon neptebbhi janji, bhisan kaulâ. As'ari Mahmudi, èyatorè. Èsèkot ghâbâyâ kalambhi, soro sabâ' soro papolo. Atas nama dân kaulâ tarètan As'ari bhisan bân Mahmudi samangkèn pon padâ nyèttong. Èkanèyat kaulâ molaè bilân bhisan, ta' parcoma kaulâ sè andi' janji. Samangkèn pon padâ atong-rontong, rontong. Ro'om kembhâng malathè bhisan, ta' makala ca'na rèng seppo, kembhâng mabâr-mabâr. Janji sabbhân nèka pon masthè alongghu dâ' tapèngsor. Kaulâ tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ ngèrèng pasabbhâr, pasabbhâr bhisan. Ènaongè aghântong ta' atalè bhisan. sampèyan pèsan. As'ari jhughân Mahmudi. Najjhân alongghu kaulâ tadâ' èpangghiyâghi, tadâ' èpangghiyâ. Iyâ. Jhâjhi Mas Sutresno, bâkkèla duwâ' bhisan antara As'ari sareng Mahmudi. Lerres, Ka' Mas Angling. Salam pangapora èkabidhi dâri Labâng Mèsem sampè' Tanduk, bisa ngepost neng è dinto, sakèrana bâdâ tojjhuwân laèn, Lè'. Lerres, èstona ka'dinto bâdâ sakonè' ka'dinto. Sakonè' bârâmma? Bân ghibâ. Oh, pangèsto. Pangèsto, tantè dâri Aghântong ta' atalè. Nyatana mon soal bâghibâ pangèsto nomer 27. Kadhika. Tapè mon ka kaulâ ka'dinto nomer sèttong. Masa' nya bisa alèmbâi? Sè èmaksod bulâ mon bâghibâ anèko masalah materi, anèko nomer 27. Sè nomer sèttong pottrana mandhâr judhu pastè. Amin. Ghânèko. Sè dâri bhisan sè seppo As'ari Aya Cika, tor jhughân Ida Royani Mama Cika. Ka'dinto abân ghibân apabhâktan. Tadâ' laèn ka'dinto bherrâs 2 ton ajumlah 27 juta 600. 2 ton? 2 ton 27 juta 600. Adhu, èngghi. Ètambâ mènnya' ka'dinto lèma ghembrèng 1 juta 500. Nah, nèka sè dhi-budhi. Majârâna ongkossa gelandang nèka. Ta' ongkossa gelandang. Èngghi. Gelandang abulâ ghânèka, boha. Ah, bânnè. Bânnè gelandang. Yanto kan to. Oh, majârâna Yanto ghânèka. Èngghi. Sèttong per empat. Saparapat ghânèka. Saparapat. Bo. Tika ta' nangalè. Abâlâ ka Mahmudi ghi moso ka As'ari. Èngghi. Bulâ bânnè bherrâs adâ' parapadânna. Bo. Ta' tao mè' bulâ ètangghâ'â saghu-lagghuwân mè' soro molè, pasan. Anèko bânnè saparapat. Dhika kalèro maca. Bârâmpa, bârâmpa? Coba tas Mekka ngghuy. Pa' lusin satengnga. Pa' lusin satengnga. 56 juta 700. Jumlah. Jumlah. Jumlana. Jadi, kasongghu gelandang, Pak, satengnga lusin 50 juta, i. Èpotong pangadâ' 700. Karè? 56. Karè 56. Bâdâ pangadâ'? Bâdâ. Saterrossa? Total dâri sè seppo 85 juta 800. Sè anom samangkèn, ghi? Sè anom. Dâri salèrana sè molja Tarètan Mahmudi, Aya Akila, tor jhughân Haja Maswani Mama Akila. Ka'dinto aparèng sombhângan pangèsto bherrâs 2 ton 27 juta 600 jhughân. Èsosol ka'dinto tellor 2000, kapèssèyan 4 juta, total rokna. Tellor 2000. Èngghi. Bârâmma ajâmma tellor 2000? Bâh. 2000? Ta' ghung-nangghung. Mon pas ajâm du patarangan èkala' tellorra 2000 ghânèka. Èngghi, èlong 40. Oh, èlong 40. Yâ, torè, sagi. Ètambâ roko' Surya ka'dinto 12 bal. Kapèssèyan 50 juta 400, total keseluruhan 82 juta, Ka' Mas Angling Kusuma. Èngghi. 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 Lu, bulâ bâdâ pessen jhughân dâri Santoso. Napa? Sakalangkong longguna bhisan iring-iringan èrèng kalabân aghântong ta' atalè. Alongghu bân pangèstona, alongghu bân sombhânganna, namong Santoso Nyonya Ika atas nama Tapengsor Mat Hawi, sè makerrongan, anèko tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ, ta' padâ kalabân karjâ-karjâ sè laèn, tempat nèko sempet, anyona sapora. Ghi, Lè', ghi. Bab masalah ka'dinto ta' pan-ponapan. Oke. Pokokna sè penting pangèsto atè ka atè. Pokokna atè ka atè antarana dhika bân bulâ, antara empat mata, empat mata. Pagghun saksè. Saksè. Nah. Mon tadâ' saksè, ta' essa. Ta' essa, ta' bisa. Ta' bisa. Mon tadâ' saksè, anèka ghi' bâburu. Mas Alas, Mas Alas. Mas Alas ya, Mahdi. Mas'ala sè Mahmudi moso Asy'ari, anèko tanggung jawab dhika. Mon mas'ala sè Santoso bân Ika, tanggung jawab bulâ. Èngghi, mangkèn mèndel dhimèn, ghi. Talangkong dâ' ka sè seppo, Asy'ari, tor jhughân Ida Royani, ka ajunan. Ta' osa sial Santoso, dhika akarjâ nèko bânnya' sèmpenanna, ko. Pangèsto sè 85 juta 800, pasèra ka'dinto sè ngèbâ? Panjhennengngan, ghi? Oh. Èbâddhâi palistik. Buru ngala' dâri bank. Èbâddhâi palistik. Palistik. Panèko. Ta' bisa narèma. Ta' bisa narèma. Kodhu katrès ghâllu. Lah. Kodhu katrès ghâllu. Lah. Lah. 85 juta dâ' Asy'ari. 85 juta. Anèka tongko'è saksè nèka. Nyoprè ta' aèlangan. Apa engko' rajâ dhusa mèk bilâ ka engko' lako matè? Tongko'è saksè. Dâri Asy'ari tor jhughân Ida Royani. Bâdâ orèng poteran, monè poteran saratosan. Monè poteran saratosan. Ta' tao è dinto. Tiga, santai. Santai, patennang, patennang. Santai. Cara ghânèka. Jâ' ano, ètebbhâs bân katowana, i. Bo, dâri katowa grup. Katowa grup. Grup. Sè kawâjibhân dhika. Sè kawâjibhân. Lah. Sè kawâjibhân dhika. Amin, amin. Oh. Ghâghârâ ta' kanèngghâlan. Bilâ bâdâ Asy'ari, tantona nèko bâdâ Ida mamana Cika saparo arghâ, mon bâbinè' saparo arghâ. Saparo arghâ. Mon bâbinè' saparo arghâ. Èpapadâ ta' anapa, èbârârraghi tèmbhângan ta' berrâ' salajâ. Salana, salana, ta' kèra nyorot tayang ka' bâlâkka' maso', jâ' ano ta' tekkan, ten. Èngghi. Nyorot, mon pon marè nyorot. Nyorot. Mon pon marè nyorot. Nyorot. Ka' Mas Angling Kusumo. Èngghi. Bhâbhâktan sè dâri bhisan sè seppo, ajumlah 85 juta 800. 85 juta 800. Asy'ari jhughân Ida Royani ta' andi' otang. Èngghi. Saat samangkèn èpassra'aghiyâ mongghu dâ' panjhennengngan. Lo, lo. Èngghi. Sè Mahmudi bâdâ dimma? Sè Mahmudi? Heeh. Sè Mahmudi. Bâdâ neng ètonton. Sè Mahmudi bâdâ neng ètonton. Bâdâ kèya sombhânganna? Bâdâ. Oh, mon bâdâ tarèma'a ghâllu. Nèka, tarèma ghâllu. Nyorot ghâllu, nyorot ghâllu. Nyorot ghâllu. Sènga' aghâghârân. Ho, ho, ho. Palistik. Palistik celleng. Aèssè pèssè mon èsarè è pasaran mellèya ta' kèra nemmo. Kodhu sarè ka bank. Kodhu sarè ka bank. Bank-nga BRI. 85 juta. 800. 800 èbu. Dâri Santoso mon tadâ' nèko paro duwâ'. Paro duwâ'. Paro duwâ'. Paro duwâ'. Tadâ'ân. Berrâ'na makalowar saksè pèra' sanonto, sotengan èoladhi saomor hedop. Saomor hedop. Bânnya' sèmpenan, Nai. Sabâ' dhiyâ. Oh. Bilâ bâdâ Santoso, bâdâ Ika. Noro'a, noro'a. Lah. Kodhu noro' dhika, kodhu noro'. Sènga', jhâ' setruk. Kabudi, kabudi. Ho, ho, ho. Ika kemma. Adhu. Ika. Ma' cambur ka tandhâna Ika, i. Ma' odhâl katowa'an Ika. Ma' kosè long-kalongnga aghâlândhâr jhuko' tangèrè. Jhuko' tangèrè, ko. Sia. Bânnè tangèrè. Napa ghânèka? Cakala. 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 Ngettè' buntona. Sè la bâriyâ, long-kalong sè pandâ'ân. Ghânèka masthèkana Nyi Roro Kudil. Kudil. Kidul, kidul. Kidul sè bâdâ è tasè'. Kudil. Mon è ghunong kudil. Kudil. Ho, oh, oh. Acara sè kapèng duwâ'. Lo, tako' lopot mamaso', mon è bâbâ èbuwân. Oke. Mon è attas, lebbi sè rajâ. Oh. Parèmpen ya, Mas. Oh. Tako' aèlangan. Ta' langkong dâ' ka sè anom. Kak Mahmudi, tor jhughân Haja Mas Wani. Oh, oh, oh. È ka'dimma ghellâ' sè 82 juta? 82 juta sombhângan bhisan sè ngodâ. Ta' langkong buka. Bhuru 40 juta ratos ollèna, wi. Bhungana dhâddhi katowana tapèngsor. Bilâ akarjâ tadâ' karjâ kènè'na karjâ rajâ kabbhi ko. Atas nama Mahmudi. Mahmudi. Aya Akila tor jhughân Mama Akila. Anèko pèssè kabbhi. Pèssè kabbhi. Aduh. Bânnè sè tèssèyan ka'dinto. Ngghi, ngghi, partajâ ghulâ. Ho, aku rindu kepada Mahmudi. Sia, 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 sia. Engko' katowana ghântong ta' talè. Èkanèya. Oh, Mahmudi jhâ' paserret dompètta bukka'. Salèrè dhân bukka'. Salèrè dhânna bukka'. Serret mon tadâ' saksèna. Serret, serret. Serret. Kobâsana mon karjâ mara nèko, duwâ' napè mon laju panyèttong kan korbiyân ta' kosè. Torè, padâ torè bhunga. Duh. Bulâ mon akarjâ wi bhisan ngala' tello'an. Ngala' tello'an, kobâsa. Ghâncil mon tello'. Ho, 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 ho. Ta' langkong sè Mama Akila. Hajâ Marwa èsangowè bârâmpa. Ma' kosè emmas padâna toko terrang ajhâlân adhing-ghârândhing kosè long-kalongnga. Ah, wiyâne alako sèyang malem, leng-ghellângnga mara lèntè. Mara lèntè, mon sè Hajâ Mas Wani. Abintang. Katella kalongnga. Ghellângnga gung-jhâgung. Oh, oh, oh. Sello'na amodel reng-bireng, ca'na rèng towa lambâ'. Amodel reng-bireng, matawi. Kobâsa. Ka Mas Angling Kusuma. Èngghi. Saksè ampon kalastarè. Sè santoso tangghungan bhunga. Nyoprè bhâdhân kaulâ bhâreng. Siap. Kangghâ rèngkol-pèngkolan ta' berrâ', samangkèn èsra' ghiyâ dâ' ka panjhennengngan. Sabhâligghâ, santoso mon ta' majâr, paro duwâ'. Paro duwâ', paro duwâ'. Oh, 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 kaadâ' polè santoso. Salana madhâddhi bhisan duwâ'. Sè ngakarembhâk sabellunna, San. Masalah sè dhika, sè Asari bân Mahmudi. Ghânèka panyèttong laju ma' bulâ majâr nyèttong. Mabidi, San jhâ' panyèttong paduwâ', èpaduwâ' kèya. Oh, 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 tapè jhâ' rèng bânnya' sempenna. Toko 17 bighi' è Jakarta. 17 bighi' èjhuwâllaghi kardus, ta' èambi'. Parkara marè ajhuwâl kardus, ajhuwâl roko'na. Ho, ho, ho. Toko 17 ètambâ-tambâ. Polana mon ngangghuy tandhâ' ahwiyane bân anggun. Èngghi. Ampo setruk bilâ marè majâr korbiyân. Yo, Ika, Ika, Ikawati ko. Èberri' wati budina. Oh iyâ. Tanangnga ètemmo pora, Ika. Apa? Opacar. Ma' ghâjâ ongghu tarètan sè ta' andi', ko. Anèko bânnè pora. Èokèr ghânèko. Sanonto bârinto, dhika èyatorè longghu dâ' aghântong ta' atalè, tor jhughân sadhâjâna mator saèbu sakalangkong tutun. Mator sakalangkong. Iyâ, torè. Yan. Oi. Tako' sè abisana engko'. Mbok. sè lakona pèra' gendheng. Ma' pèra' ngarkaran dhi'na orèng, Bu. Cangkrek Genggong. Aduh, Raden, madâ toron on-laonan. Yèni madâ toron, Lè'. Napè polè ajeng Dinda noro' lèn-jhâlânan. Iya, iya, iya. Selamat datang, Nak. Serang Muda. Kong-langkong jhughân bersama. Sè dhâri Gili Iyang Matrahem. Karo jhughân Cahaya Purnama Lokal Jaya. Panas Dingin. Karo jhughân Taman Indah. Iya, iya. Ah, kèra nyorot. Iya, iya, iya. Andi' Ebbung sè ngaladhek Pendhawa Limo Alèklèk. Harapan Jaya Amos Mania. Kong-langkong jhughân. Putra Ababil. Sè dhâri Potteran jhughân sadhâjâna sapora. Dhu madâ, Lè', Ahwiyani anggun toron. Anèko abhâreng ghulâ. Stop. Jhâ' jhâng-lanjhâng tebbhun jârèya, na. Ammar Muda ko sè alongghu bân cewek-cewek, na, Kyai. Lah, sip. Tor jhughân dinah èsebbhudhâ dhâggi' sè ta' èsebbhut ko, nèka polana tempat pon sempet ghi. Èpangghi'i sampèr nyècèng bân sè makerrongan. Oh, langsung nangdheng kowa. Putra saudara jhughân bersama. Iyâ, teppa'. Putra saudara, Burawi jhughân, Haji Hekam. Napè gendhing dhika langsung nangdheng nèko adâ' 30-an dinto. Sekar Ganggung, lomampa'èpon Irfan Sanjaya. Sekar Ganggung ta' kèra nyorot sè nandheng. Anèko ayana Andin apolong bân Ali. Iyâ torè, iyâ torè, ngèrèng nandheng. Marèna Sahnawi èpanandhengngaghi. Ta' kèra nyorot, pon alongghu, alaèman. Anèko bâdâ Jumli, Ali jhughân Margusu Aan. Salam. Bâdâ putra saudara, dua asan pon alongghu. Mas Rawi Nyonya Elis mabâliyâ tèngka. Moju Nyonya Mahwani. Nèko moju mabâli tèngka, Lè'. Mabâli tèngka. Wa' pandhungan sè nandheng, putri-putrina ta' kèra nyorot. Anèko pon padâ bâdâ, pon padâ bâdâ. Bâdâ ghântèna kèpak toju' ko. Ngabâs Irfan kobâsa. Calèlèt. Putri-putrina ta' kèra nyorot. Sampèr nyècèng. Èpangghi'i bân sè makerrongan, go. Putri-putrina ta' kèra nyorot, sèttèko ta' sampèr nyècèng. Yo, Mas Sekar Ganggung. Ollè bân potongan. Putri-putrina sampèr nyècèng, Lè', anèko pon alongghu. Wis mangghi'i bân sè makerrongan, putri tapèng sor. Ngèrèng nandheng pasampon. Ah. Iyâ, patennang, patennang, jhâ' nangko' ghi'. Yuk, nomor sèttong, dâri bâbâ ka attas panggung, akadhi. Akadhi, layang-layang. Sampèr nyècèng. Selamat datang, Puser Alam, Bapak Haji Nur Salam jhughân. Dâri marè ta' marè. Longghu larès, longghu larès. Yuk, cakla' panyaman, Lè'. Engko' ta' kèra nyoron. Bilâ tompo' ghânèka pon padâ alongghu. Sè èkoca' Lè' ta' ro-nèro. Tangghâl 23, bulân 9 akarajâ'â. Dhisa Rombhân kalongghuwân, kalongghuwân. Anèko bâdâ Pasopati rang-rang tèdung. Popos Jaya Putra Jenang maju mundur. Rowa Ali. Grup Tokol. Salam ta' katinggalan. Puser Alam nèko, Lè', apet-lepet kosè, Lè'. Wa' Pusari sè akarajâ'ân. Sampèr nyècèng putri-putrina padâ apolong, putra saudara. Anèko padâ apolong, Pak Hasan. Èsatè, mon satèya èsatè. Patennang, tamoyya ta' bisa èrampè. Arèya anggon. Nomer 2 ta' bisa èrampè. Pak Haji Ekam ta' katinggalan adi. Jhughân Hasan, jhughân Onor Aan. Sakalangkong pangèstona, pangèstona. Rowa bâdâ ayana andi' engko'. Tantona mabâli tèngka, mabâli tèngka. Maddhâ' ongghâ pottrina ta' kèra nyorot, sè sampèr nyècèng. Bagus. Ta' langkong lakè'an kadhi bârâ', terros lakè'an kadhi bârâ'. Tongkangnga polana nyellet ka tèmor, ngèn-angèn tako' mè' malè'è. La, sip, bâdâ Irfan, jhughân bâdâ Ali, bâdâ Salam, Mojo, jhughân bâdâ Mas Rawi, bâdâ Aan, jhughân bâdâ Aryo sè mangghi'i. La, sip. Orèng Poteran menga'-menga'è. Bârâmma ca'na? Bâdiyânna è dinna' cara rèya tradisina, lebur ongghu. Lebur ongghu. Nong, nong, nong. Usarè ma' akarja. Tapèng Soro, tangghâl 23 bulân 9 nèka bâktona. Bilâ dâpa' ka tangghâl 23, Tapèng Sor èyatorana longghu. Èyatorana longghu sè makerrongan. Èsaksè'è bân putra saudara Aji Hekam sakalangkong pangèstona. Polong-polong bân putra saudara Lè' Haji Hekam jhughân Hasan ayana Andi. Anèka jhughân bâdâ Aryo. Majârâna ongkossa sè ta' nyèksa satengnga lusin. Napè polè wa' bâdâ Ali Margusu, Aryo sè mangghi. Anèka salam calon karjâ jhughân dâri ta' kèra nyorot. Nèka salam calon karjâ sanawi. Anèka sè sampèr ngècèng apolong. Bân sè makerrongan matawi. Cara nèka mon karjâna grup rajâ. Mon karjâna grup rajâ, ta' kèra nyorot apangapora, tapèng sor sè narèma'a. Acora' Lè'. Acora' bârâmma, Wi, ma' kosè pangalkal, Wi. Bulâ aserro panas, Yanto, ta' kèra nyorot sè bungso. Tèmbhâng ojhân. Bângkè. Cora' kalambhi bulâ bâcca, ma' bulâ bâcca, bâcca. Ènèko capo' aèng kedamaian, Wi. Ta' kèra nyorot ali alalancor. Oterrè bâbâ bhâi. Lambâ' mola èkanèyat jhâ' rèng dhika ponapa teppè jhânjhi. Sella. Heeh. Sa'at sanonto dhika netteppi jhânjhi, ta' kèra nyorot sè bungso. Sakalangkong pangangghepèpon, sakalangkong pangangghepèpon. Ra'-cora'na Yanto bilâ pon panas. Cora' bulâ aojhângan, aojhângan, aojhângan. Bilâ panas aojhângan, nandhâ'aghi dhika odi', Wi. Orèng odi' pastè ojhâng. Lè', orèng odi' pastè ojhâng. Bilâ alèlè' netteppi hajat napa nèyatta, bulâ enga' jhânjhi sè sabbhân, jhânjhi sè sabbhân-sabbhân. Sampèr nyècèng nèko bân sè makerrongan, ko. Saporana attas nama dhâri ketua Tabengsor. Dâ' katamoy kalambatan. Yo, Indah Family. Kasala'an nyo'on sapora. Ta' kèra nyorot sè bungso putra saudara. Kong-langkong jhughân bersama Tabengsor. Mon anèko lè' ta' kèra nyorot, bâdâ Imam Margusu jhughân salam lè'. Nèko Aan Nur, napa polè Busawi, rowa bâdâ Ali, jhughân Aryo sè mangghi'i. Mon anèko lè' bâdâ Nyonya Titin, majârâna ongkossa rokon karya. Mariatun bân Mariono mabâli tèngka. Nèko Elis bân Masrawi mabâli tèngka. Nèko Ali jhughân Pa' Hasan putra saudara. Napa polè Imam pon along-polong Aan. Rowa Nur Muju marè akarajâ abidhâ salam Margusu nèko padâ apolong. Rowa Muju lè' apolong bân Yusuf. Bilâ Ali katowana ta' kèra nyorot Markus Subekella. Mas Rawi napè polè ghânèka Irfan, ayana Andin jhughân lè. Padâ alongghu Asari Hakim. Indah Family. Anyo'ona sapora manabi korang puas ta' kèra nyorot. Pon ta' kasamaran, pon kaonèngan sadhâjâ, tempat tidak memadai, semua undangan sudah membeludak sehingga seluruh panitia sudah kelabakan bersama Tapengsor, ya, ta' kèra nyorot, mohon maaf manabi korang puas. Mohon maaf lahir dan batin. Adhu madhâlè angghun noro' bulâ. Ngala'a kalabâng èkèbâ'â ka nomer 2, ka nomer 2. Nomer 2 molaè ghi' ta' metto arè, rowa sè dâteng, Lè'. Selamat datang, Jengker Sakti, Lè'. Dhu Jengker Sakti. Madhâddhi kalè noro' bulâ. Madhâ noro' ngala'a dhungan kalabâng penjhungnga dimma. Jhâ' entara, Lè', kalabâng mèsem. Ngala'a kalabâng èkèbâ'â ma' ka sè potteran, boh. Nèko bâdâ è labâng. Anèko Agus, jhâ' sè kemma sè anyama Agus, koh. Anyama Agus. Anèko Agus. Bilâ Agus Nyonya Mawiyah. Ghânèka Agus Nyonya Mawiyah, ka'dinto èbhâkta adâ'â grup kor maso' sè dâtengngèpon dâri Pulau Nirwana. Angghun dâ' emma rèya ghiyan bân Nahwiyah nèko, ma' laju entar ka jâdiyâ. Sapa soro entar ka jâdiyâ? Sè dâri Potteran sè nyoro. Ya, dâ' iyâ. Nyonyana Agus konè'è ghâllu. Ah, kabhâreng ka jâdiyâ ma' ètemmo jhâ' sè dâri Potteran rèya ta' kala pangèstona ka sè dâri Rombhân, ko. Padâ èsto tarètanna Santoso kabbhi, ca-kancana. Sapora dâ' persatuan bâgiyân dâjâ tasè'. Kong-langkong wilayah timur daya Kabupaten Sumenep sapora, amarghâ ampon ghellâ' sè ètamen, namong pribadi dâri Angling Kusumo ta' bisa berbuat apa-apa, amarghâ ka'dinto keputusan ampon bulat bâdâ è tanangngèpon Ketua Tapengsor bersama Bapak Tuan Rumah, tamoy ta' bisa èrampè, ghi. Tolos engko' ta' tao ngènjhâm sandal rèya. Nyonyana Agus, Nyonya Marwiyah. Ghibâ nyèrang laju, Yan. Sip, mon abisana angghun, ma' abisana ka Potteran. Potteran rèya kor biyân akolap-kalèp. Sajân tako' mon ka Potteran ko', Yan. Ma' ko' sè abisana ka orèng Potteran, nebbhuwâ ka Potteran bhâi mon engko' tako'. Kalabân sèttong gendhing arang-arèng. Arang-arèng maddhâ jhâlân lè' on-laonan. On-laonan rang-arang arèng. Rowa agrop koro maso' tanto nadhep ripotran alongghu bân pangèstona arang-arang arèng. Rowa Agus Lè' padâ alongghu. Pak Marwi, yâ, Lè'. Rang-arang. Rowa Agus bân nyonyana dâri Potteran. Pon alongghu dâri Potteran, pon alongghu Agus. Arang-arang arèng. Apel Mas Odile padâ alongghu. Mon anèko bâdâ Pak Mawiya, rang-arang arèng sè seppo padâ alongghu, agrep koro maso' sakalangkong, sakalangkong pangèstona. Arang-arang arèng. Bapa' Mawiya Lè' ghânèka sè seppo. Sakalangkong Agus, ma' apalongghu Pak Asri. Anèko Rahmat bân Hodri, katowana nèko kor maso' Lè'. Rowa Hodri, katowana, katowana, grup kor maso'. Sakalangkong alongghuna Hodri. Arang-arang arèng. Nèko Hodri, napè polè nèko bâdâ Apel Mas Odile. Mon anèko bilâ Rahmat katowana kor maso', napè polè rowa bâdâ Hodri nèng. Pak Mawiya rowa sè seppo, napè polè Apel Mas Odi rowa Agus bân nyonyana. Madhek on-laonan. Madhâ noro' monyèna tabbhuwân, Lè'. Rowa Agus Mawiya nyombhâng tandhâ nèko lalèma santoso. Kalangkong Agus pangèstona ko. Pak Mawiya, èkoca' sè seppo, arowa Ka Idris. Indah Family. Ma' pona longghu, sakalangkong palongghuna Agus. Ta' langkong dâ' Agus, sombhângan pon ètarèma, pèssè budhu nèko pon ètabur, dhâddhi korbiyân, Lè'. Korbiyân. Pak Mawiya èsangowè bârâmpa dhika. Èsangowè bârâmpa sè seppo. Ma' cora' èpèlè'-palè' pagghun èbuwân sè Pak Mawiya, Lè'. Agus Nyonya Mawiya. Yu, medhâ, medhâ korbiyânna. Bulâ tao ka orèng poterrana nèko adat poterran nèko. Dâ' Pak Mawiya siap pagi, jhâ' ghi' lè'-palè' obângnga. La, dhu bâdâ korbiyân 5.000, ta' arosak pasaran jârèya. Mon èbuwân jhâ' papolong bân atosan ma' ta' rombu, ko. Sè ma' rombu, Rayang. La, sè Mawiya? Sè Pak Mawiya? Mon ta' kawâjibhân, ta' kèra apolong. Ta' kèra apolong mon ta' kawâjibhân. La, sè Apel Mas'udi, ma' ko sè èapè' sè towa, sè seppo ma' ko sè èapè' majâr. Majâr. Apel Mas'udi rèya. Majâr, Lè'. Majâr. Bârâmma ma' èkobâ'i, amaina kènè' rèya. Ya. Bâh, dhika aparat mon è poterran, mon è dinto orèng biyasa dhika. Mon è poterran aparat tadâ' korbiyân, ca'na. Hah? Adâ' tolos, dhu, dhu arèya. Arèya ka anu, ka Rahmat rèya bân Hodri bâdâ dimma rèya? Rahmat bân Hodri bâdâ dimma rèya? Ellu sè laèn jhâ' neng-enneng, jhâ' caca'an ko. Setoran, Mat, setoran, Mat. Setoran, Mat. Bârâmma'an rèya ko. Aku tunggu. Ca'na sè Hodri bân Rahmat senjata makan tuan rèya. Iyâ, iyalah, iyalah. Bâdâ engko'. Jhâ', èkala-kala mèlo paè. Patennang, patennang. Sapa sè nandhângnga tojjhek? Oh. Sip. Mènta adu'ân Uul sareng Dia. Dewi, Dewi Sinta, sè èpènta nèko bali-bali. Ngonèna Agus bân Mawiya, sè seppo nèko Bapa' Mawiya. Apel Mas'udi jhughân Rahmat bân Hodri, Lè', anèko ma' sè adampingi ko. Parman jhughân apolong sakalangkong pangèstona. Antossaghi ambâ'âghi, Lè', anèko pangtoronan. Bilâ Agus ayana Asril, Mawiya mamana Asril, nyombhâng tandhâ nèko lalèma. Pasanta'è sakonè'. Nèko lalèma. Rowa agrop kor maso' Rahmat jhughân Hodri Apel Mas'udi. Mènta'a tarina apa nèko, Lè'? Oh. Nangdhâng dâri dinna' sakejjhâ' langsung ka attas panggung tojjhek. Lomampa'èpon tojjhek. Langsung ka attas, nyaman, jhâlân. Dâri dinna' arèya ghibâ dâri dhiyâ. Kabhuru dâ' emma' ajhâ' satèya karjâ sèttong è dinna'. Iyâ, dinna'. Awas dhâggi' bilâ karè ka grup-grup dinna', yâ, mon ta' èrampè pètto' engko'. Ta' kabuwâ' panggungnga, yâ. La dinna'. Tojjhek. Akapel bân Mas Rito, kok, yâ. Iyâ, Lè'. C A. Ayo ajhâlân ka panggung. Irfan torot, Lè'. Ce, ce, ce. Rowa'-rowa' lè' bâdâ mawiyâ, bân Agus nyombhâng ongkossa tandhâ. Rowa'-rowa' apolong, agrep kor maso' padâ alongghu. Karè pèrak nabbhu è pèngghir tasè', ca'na bulâ cellep marèna potthon nèko. Dhu! Èkèra cellep marèna kosè potthon ambar modâ. Ma' kosè potthon, Lè'. Hei! Ce, ce, ce. Ghânèka bâdâ Harman, Rahmat jhughân Hodri, ongghâ kabbhi panggungnga kabuwâ'. Laèman. Adiko Agus Ayana Asril. Karè duwâ'ân. Karè Israma kolè'. Karè kolè' moso Irfan. Bulâ. Kolè' bân Irfan. Heeh, karè duwâ'ân. Sè adina, co', sè akotak-kotak, pagghun ngala'aghi. Ta' sarombân saridâ'na, pokok jhâ' palècèr dâri 50, ko. La. Kolè', kolè'. Ngèjhung panyaman ollè tangghâ èpoterrane sabâ' èpalebbhuwân. Iyâ. Ghâbây tambâ'na tasè'. Nèka Agus Ayana Asril. Mawiya mana Asril Seratin. Bocah pajhârna sombhângan napa'an ghânèka. Harman ghânèka jhughân. Nyombhângnga tandhâ' lalèma. Nèka aramana polong bân bulâ kor maso'. Nèka Harman, napè polè bâdâ Hodri bân Rahmat. Apel Mas'udi bâdâ dimma, yâ? Hodri bân Rahmat, Apel Mas'udi, pon along-polong Agus. Sè mangghi'i nèko jhughân Aryo, nyombhângnga gelandang nèko sè ta' nyèksa satengnga lusin. Aryo ro pon padâ ongghâ, pon padâ ongghâ ayana pato. Anèko Bapa' Mawiya sè seppo, Lè'. Bapa' Mawiya kabilang sè seppo. Nèko Agus sè dâri Polo Pottra nyombhângnga tandhâ' lalèma. Tandhâ' lalèma Mawiya. Napè polè ghânèka? Kor maso' pon akalar-karan kancana putrina bâdâ è bâbâ ta' mèlo bâgiyânna ron-toron. Neng adi Bilâ Agus ayana Kadi tèmor, lega. Kadi tèmor, lega. Kadi tèmor, lega. Mawiya mamana Asril. Lè'. Nyombhângnga tandhâ' nèko lalèma Agus. Sanèmo asur. Samangkèn padâ long-polong Pak Asri. Anèka putrina Kormaso. Fiona. Sè dâri Pulau Nirwana. Ka' Sanimo pon padâ ka' Sanimo. Pèssèna ma' poni solor Pak Asri. Sakalangkong pangèstona. Bhungana ma' tadâ' padâ sè sabâlâ, tapè sora nèko bhunga. Dâri Potteran, pon padâ kompak, pon padâ kompak Asri. Bhungana ma' tadâ' padâ. Rajâna Jhâbâ, pagghun dâteng, coma sakèng dâri èstona Agus. Rajâna Jhâbâ pagghun dâteng, anèmo. Wasè! Tapè sor bân Kormaso dâri Potteran. Arowa Rusdi. Putrina Kormaso nèko, Lè. Persatuan Elit Mania Jakarta. Arowa Tretan Agus Mawiya nyombang tandhâ nèko lalèma. Arowa bâdâ Tretan Rahman, Mbak Mama. Anèko pon padâ ngèrèm Odri. Bilâ Parman Pak Mawiya anèko apolong bân bulong. Fiona. Nèko lè' bâdâ Rusdi. Sè mangghi'i nèko lè' akrab. Kormaso. Bilâ Rusdi, katowana Elit Mania. Rowa bâdâ Aryo lè' sè mangghi'i akrab Kormaso. Nyonya Mawiya Mamana Asril. Bilâ Rusdi labân Edi Balilo. Anèko ayana Asri. Ayana Asril, mamana Asril sè dâri Potteran. Pak Mawiya èkoca' sè seppo Rusdi. Rahman lakèna mama. Tretan Odri, awa' padâ Ka' Idris. Anèko pon padâ kompak santoso. Lè-bâlâ sè dâri Potteran. Agus ayana Asril. Mamana Asril nyombang tandhâ nèko lalèma. Mamana Asril lè' nyombang tandhâ nèko lalèma. Nèko Rusdi pèssèna è Solor, Aryo nyombang gelandang lalèma. Bulâ, bulâ, bulâ ta' nyangka kadhika lè'. Jhâ' dhâddhiyâ dhika orèng Potteran, ko. Bulâ atè arassa heran, Lè'. Ngabâs dhika laju dhâddhi pottrina Kormaso'. Pottrina Kormaso'. Bilâ Kormaso' rowa bâdâ harapan. Indah Family. Bapa' Monè wa' sè seppo Yanto, jhughân Bapa' Mawiya ta' katèngghâlan. Wa' bâdâ Rahmat Rusdi, jhughân Pa' Apel Maksudi. Nèko Yo. Mama pon padâ ongghâ. Nèko polong bân bulâ. Mator saèbu sakalangkong sakalè lagi atas nama Tapèngsor anyona sapora dâ' rombongan sè dâri Pulau Nirwana, manabi ta' padâ tradisi kong-langkong jhughân manabi korang samporna alongghu dâ' Tapèngsor. Terros jhughân pribadi dâri Angling Kusumo dâ' sadhâjâ persatuan di wilayah Timur Daya Kabupaten Sumenep anyona sapora. Bisana ghun ngabâs, ta' bisa bertindak apa-apa, ya. Atas persetujuan dâri Ambar Muda, nomer 3 ka'dinto soddhi otabâ poron kasokan ègabung kalabân nomer 4, ghi. Dumadak toron ila bulâ, Ajeng Raddhin madhâddhi katoron, dumadak noro' lan-jhâlânan dhiyâ. Napè polè, adhu Yeni noro'. Lè' Yeni toron, dhika soro toron. Nomer 12 marè asar dhâggi'. Mon entara Lè' ka Ambar Muda. Rowa bâdâ taman indah panas dingin. Serang moda pon alongghu, ampos mania ta' adhinggâl. Sakalè lagi dân kaulâ saporaghi bisa norodhi. Ponapa kasokanèpon sè ampon dhâddhi kasepakatan mungkin pon dhâddhi sè terbaik. Tor jhughân Lokal Jaya atas nama Arif Sanjaya bersama Cahaya Purnama tidak ketinggalan èsosol kalabân rabuèpon panas dingin sè akarjâ tangghâl 19 bulân 9. Kong-langkong jhughân Taman Indah. Ta' ketinggalan jhughân bersama Ambar Muda sè ampon èpangghi'i kalabân sampèr, anu, sè makrongan putrina Tapèngsor. Nèko Mat Hawi biyasana sè mangghi'i dinto, Kèjhung. Irfan toron polè. Ayu pan dâteng Garussa pan kaduwâ bân Mat Hawi. Ghânèka apangapora atas nama Ambar Muda, kong-langkong sè narèma dhâggi' Mat Hawi. Sukawati ghântèyan bân Mat Hawi laju. Pangapora kaulâ, pangapora. Ambar Muda alongghuwâ Tapèngsor. Ambar Muda alongghuwâ. Longghu larès, longghu larès. Along-polong lè' bân Taman Indah, Lè'. Orèng ako. Bulân 10 tangghâl 7 Matawi. Rowa Andri sè akarajâ. Ghilè' pakalèbun anèka pon alongghu. Maddhâ Matawi dhikang. Anèka Matawi mangghiyâna, kodhungnga aèng dâ' omma. Mon anèka lè' pakalèbun bhântelan. Sanonto ma' pon alongghu-longghu. Pakalèbun Materno apolong bân ebbhâs sakowadhi Pottrè Tersanjung. Napè polè lè' nèka panas dingin. Apolong ma' ambar modâ. Apolong ma' ambar modâ la' kana. Nomer 5 bâdâ dimmaè? Arowa lè', nomer 5 dhâggi' marè asar, no. Apolong pakalèbun kaulâ apolonga. Bânnè salana engko', biyasana bhisan ta' bherri' nomer. Marghâ abit ta' along apolong. Mon èberri' nomer noro' urutan. Pakalèbun bhântelan aberri' korbhiyân Matawi. Yu' jâgâ. Èkennèng kasango molè Sunawi. Anèka pon sango molè. Anèka Cahaya Purnama lè', bâdâ Hosen jhughân rowa bâdâ Matawi. Ta' katèngghâlân ghânèka lakèna Anggun ma' ta' èkabhâreng lè'. Napè polè ghânèka? Dimma lakèna Anggun? Tris. Anèka lè' bâdâ Asrawi jhughân lakèna tandhâ'. Ongghâ'â ma' dâ' ka panggung Matawi, dâ' ka panggung. Lah, ngèrèng dâri lèpang ngatoju'i, takèr ta' kennèng jâgâi. Ta' kennèng jâgâi sapora, ghi sapora. Conto dâ' acara, acara sè ta' bisa èrampè. Sapora. Sè serrang modâ la para' massa'a satèna èkeppaè molaè ghellâ'. Nyatè bakar-bakar. Puh. Ambar modâ lè'. Toju' dhiyâ. Akarajâ'â bulân 10 tangghâl 7. Panas dingin tangghâl 19 bulân 9. Iyâ, teppa'. Putri Ambar Modâ lè' pon padâ kompak. Apolong bân Putri Tapèng Sor sè Madhawi. Napè polè wa' bâdâ Lokal Jaya, jhughân Taman Indah, anèka padâ apolong. Kaasalè nèko mon padâ ngèrèm, rowa Arif jhughân ayana Feri. Darsana pon padâ ongghâ, pakalèbun bhântèlan pon padâ ngèrèm. Siah Cahaya Purnama ta' nemmo kennengngan, Dik. Kasim jhughân Jupan lan Kak Rahim. Ayana Kudsi akarjâ'â bulân 11. Akarjâ'â bulân 11, 11. Sakalangkong pangèstona. Anèko bân putrina Putri Ambar. È kemma mamana Febri ko. Arowa padâ Putri Ambar. Ambar modâ apolong bân bulâ. Anèka lè' bâdâ Rusdi mabâliyâ tèka. Mbak Sati aka' Kasim akarjâ'â Rahim. Kalabân mator nodi, Pak. Dâteng madâtengnga Indah Family. Anèka lè' Pa' Kalèbun Bhântelan Maderno. Arowa bâdâ Arif, jhughân Darsono, Ka' Sunawi. Bilâ Hosen, lakèna bulâ ma' ta' noro', kerrongnga tadâ' padâ. Oho. Salam kerrong dâri bulâ, Ka' Bu'a. Bilâ Darsono Rahim, kentonganna atè. Arowa Asis, pèra' mèsem malolo. Lakèna tandhâ' anèko padâ ngèrèm Rusti. Anèko bâdâ Titin, majârâna rokon karya, 24 juta, pèssèna nèko pon bânnya'. Tapè polè anèko Nyonya Mariatun mabâliyâ. Bilâ Suna Wile. Arèya apolong bân Pa' Kalèbun Bhântelan. Adâ' keddhun arèya. Anèka pon padâ ngèrèm Rusti. Anèka bâdâ Ma' Wani Ebbos Saputri Tersanjung Kowadi. Nalisa majârâna. Nèka Ari. Roko' Sabbal. Darsono Rahim. Nèko Hanan polong bân bulâ Arif. Ebbos Saputri Tersanjung. Mèna' jhughâ along-polong nomer 13 marè maghrib. Lokal Mending Timur. Nèko Sahara M Ayana Kudsi. Mana Peri, Nyonya Kasim nèko pon padâ bâdâ. Ka' Supat lan pon padâ ongghâ, pon padâ ongghâ. Iman. Wa' Taman Indah. Ambar modalè panas dingin akarjâ Taman Indah. Yo, Indah Family. Wa' Lokal Jaya. Odi'i nyanyianna ghâllu, Lè', ma' laju gendhingan malolo molaè ghellâ'. Poko'na jhâ' ngodi'i gendhing kèma rowi. Uul, Dia, Yeni, Mina, noro'. Polè para' massa'a sèngko', Yan. Pora kida-kida hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Yeni Diadesa. Ho, ho, ho. Oh, oh, lejja. Stop. Musik jârèya angghuy, eh. Sè malem, maro. Musik odhong-odhong, bro. Iyâ. Iyâ. Padâna sè lèbât è rumah sakè' di timur. Yuk, Rang-rang Tedung, deretan nomor 5 bersama Pasopati, Popos Jaya Putra Jenang maju mundur. Tidak ketinggalan juga bersama Putra Ababil dan juga Harapan Jaya, Ambos Mania Lokal Teppo. Tidak ketinggalan juga bersama sang putra-putra kehormatan dari Ambos Mania. Apa? Marè bâca'a, tolèsan bârâmma jârèya? Pangomoman-pangomoman sahur grup Ababil sè dâri Jhâbâ. Dâri dimma? Jhâbâ Tèmor. Dâri Jhâbâ Pasuruan, bilâ sakè' dâdâ ro-serrowan. Lintas Jawa Madura, bulân 11 tangghâl 3, mangkadhâ dâ' bârâ' anyo'ona du'a dan restu. Malar moghâ atemmowa kabiduwi sè rajâ. Dâ' bârâ' dâmma, yâ? Ka Mekka. Oh. Malar moghâ atemmowa kabiduwi sè rajâ, èpèngkallaghi dâpa' ka attassanna Ka'bah ta' nèng toron. Yuk, 56 ègabung. Pètto' pasan mandhâna sial. Serang modâ èkala' amarèna, è. Apa rèya? Ah, Wiyani ma' ta' toron ka Agus bârâmma? Sala apa Agus ka Wiyani, ko? Supat lan rèya dhiyâ bârâmma jârèya? Toronna ka sè kemma bâ'na? Engko' entara ka sè kemma. Lah, bârâmma ta' mon ngèdhing nyamana Supat lan Madiding? Entara ka Supat lan. Gus, tapet dâdâna, Gus. Binèna anèserran ka Supat lan, Gus. Cok komporè, Ras, yâ. Kang Mas Supat lan rèng sè ghântheng. Adâ' wa'-towa'an, alakèya bhâi, ko. Yâ, ghângghu sèngko', Paman. Adhu, ma' ghângghu terros, Ghustè. Mon ghângghu terro alakèya. Terro alakèya. Molaè ghellâ' panjhennengngan sè èarep sareng adâna kaulâ, Kang Mas. Bârâmma mon ta' tekka'a, sayang. Kang Mas Supat lan Harapan Jaya. Posang adâna kaulâ dâ' panjhennengngan, Kang Mas. Bilâ enga', Kang Mas, ka jhâna-jhâna. Mangkana ta' apana carana rèng ghântheng. Jhâ' patè parcajâ, Supat lan. Jârèya règhi' ka Agus cara jârèya kèya. Ta' pencara iku kèya. Kaulâ mènta abâlâna jhâna, Kang Mas. Ollè istirahat si Agus ghâllu, è. Saarè bâ'âri' ta' èbâlânjhâi Kang Mas Agus. Taghi. Mènta ama' bâlâna jhâna rèng ghântheng. Sennengnga Binsar alam lè' tènggâr sakti. Anèko pon alongghu. Sè 100 pon ètarèma, Kang Mas. Sareng kaulâ kabâlâna jhâna rèng ghântheng. Lokal Manding Tèmor mèna' binggo. Longghu lares, longghu lares. Bârâmma mon ta' tekka'a, Kang Mas. Mon ta' tekka'a, ta' rèdhâ. Maya bisa jamu. Pon rè-karè èkaposang, Kang Mas. Siang malem ta' nyandhâ tèdhung. Lokal Moda, Bro. Kaburuna long-polongan. Selamat datang, Lokal Moda, selamat alongghu. Napè polè putra Batang-Batang Lao' Encung Haryadi. Arowa Encung putra Batang-Batang. Kang Mas Agus. Ma' arang-arang tèdhung. Pasopati ta' katèngghâlan, Kang Mas. Arsa mangkèn padâ long-polong. Apolongan sè samporna lokal ampon tengnga. Tangghâl 19 bulân 10. Rowa Sadat Ampos Mania, Kang Mas. Samangkèn padâ alongghu Kidara Silo. Lokal ampun tentengan. Sarnoji. Ampos Mania nèko padâ apolong. Kidara Silo sè akarajâ'ân, jhughân ka makalon karajâ rajâ. Tangghâl saghâmè' akarajâ'ân. Pasopati. Pasopati, ma' kalèbunna salamet. Putra Jenang Lombolare, Sarnoji. Putra Piti-Piti. Tangghâl 19, Lè'. Bulân 10, Pa' Kalèbun salamet akarajâ atas nama Pasopati. Tangghâl 19, Pa' Kalèbun salamet. Wa' rang-rang tèdung padâ apolong. Wa' Pasopati tantona pon padâ bâdâ. Rowa bâdâ dhungan Popos Jaya. Mon sanonto padâ apolong-polong. Tangghâl 19, Kalèbun salamet. Harapan Jaya padâ bâdâ, bilâ Supatlan ghânèka lakèna tandhâ. Anèka Rasidi Pentol, Lè', putra Jenang akarjâ'â. Napè polè Jidar Silo tangghâl saghâmè'. Harapan Jaya. Bilâ Ka' Sujipto arowa padâ bâdâ. Woi. Kalèbun salamet. Cek, cek, woi. Sè èkoca' arowa Pasopati, Pasopati. Oh, oh, oh. Pasopati kalèbun salamet akarjâ'â. Wa' Pasopati tantona Harapan Jaya Yanto. Wa' rang-rang tèdung tantona padâ Ampos Mania. Mon sanonto padâ bâdâ, bâdâ. Oh, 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 oh. Bilâ Ka' Misra sè akarjâ'â. Buru ngèjhung molaè ghulâ tuang ghuni. Sè anjâ' ra. Napa polè Wa' Sarnoji? Tangghâl 15 bulân 10, madhâtengnga Indah Family. Sè Ka' Misra Indah Family. Sè Rasidi Pentol tantona Indah Family. Family. Irfan bâdâ, yâ. Oh, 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 nangghâ'â Indah Family. Anèka Saki, mafia dingin sareng muda, sè èkoca' mafia darah dingin Ka' Amir. Rowa, rowa, Lè'. Sakalangkong pangèsto. Ka' Suki pon jhughân tarètan Suki bân nyonyana. Agus ngirim dâri Bapa' Eri. Harapan Jaya, Lè', wa' kama akarajâ'â. Jhughân Ka' Kama madhâtengnga Putri Sastria. Indah Family. Arowa sahur akarjâ'â è tana Lekma yang sedang-sedang saja, yang penting dia setia. Aku suka dia, Ma. Aku sayang dia, Ma. Kasih dan rinduku ini. Susmiati Ajeng madhâ toron. Sedalam-dalamnya lautan India, lebih dalam lagi cintaku padanya. Sesuci dan sebeningnya embun padi, begitulah cintaku pada dirinya. Dia nomor satu idamanku, dia nomor satu pilihanku. Gadis sepertinya yang ku mau, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Tandhâ' kodhu toron. Marèna bâllu', marèna pètto', marèna pètto' bâllu' dhâggi' sanga'. Putri dari Serang Muda. Nompangè tèngka tamoy, nompangè tèngka putri, èpènta'a bâlessan putri tangghâl 14, sadu malem. Tello arè aghi'. Karjâna tolèn, jhâm saarè kèya. Bârâmma'a tamoy, yâ, yâ, Yan. Yuk, calon kalèbun kolpo ghulâ nandhâng, Warsito. Napè tang tengnga'an, Lè'? Dhu. Talang Warsito. Asbari Polong bân Asis, nèko Holil bân Santoso, bân Santoso. Napè polè bâdâ Mat Bhâkar Ghâni. Anèko jhughân bâdâ Mas Rito, Lè', jhughân bâdâ Salamot. Rama Ridwan, bilâ Alel Along Polong, Sahiruddin rowa katowana Serang Muda. Holis. Putri-putrina Serang Muda. Calon kalèbun kolpo. Andhu' talang, oh. Samangkèn padâ longaken. Nyèyor. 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 Sè mangkèn putri tapèn sor. Serang Muda pon alongaken. Lè, lè, lè. Sakalangkong alongaken, alongaken. Males, arèya taggheng balas dendam, rèya. Abit èpatoju', èpaabit nanggheng, Kèyaè. Serang Muda lè' akarajâ, akarajâ. Masa' satèna la, yâ? Rowa bâdâ Rama Ridwan. bân pottrènapon along-polong, Asbaripon along-polong. Bânnya' ngorok èbuwân jhurâghânna Indah Family, ko. Saomola bân salamet. Iyâ. Mat Bakar sè rajâ pangèsto, sè marè akar. Tangghâl 14 akarjâ. Bilâ Tolèn bân Maisaro, lè. Yo. Maisaro. Sènga' ta' tao ka ambuna rèya. Rowa Ridwan, jhughân saomor. Bilâ saomor jhurâghânna Indah Family. Sè èkoco' jhurâghânna Indah Family. Rang molè pon. Bilâ Rama Ridwan bân salamet jhurâghânna. Sè rowa ko, sè rowa ro. Ma' èkoca' jhurâghânna sè rowa ya Reto. Anèko lep, lesso bulâ lep. Ta' nakapar jhurâghânna Bunga Family. Betul. Jhurâghânna Sairuddin, Bunga Family. Tokang gendheng korang lincah satèya. Dhek-dhek. Arapa? Bilâ para' kaghung dhek-dhek ollè ambu. Ta' nangalè anu dâri panggung. Iyâ, dhu jâ' ta' nangalè kaghung. Yuk, Mat Bakar nang dong. Gendheng apa, Lè'? Oh, Irfan soro toron. Irfan toron, Lè'. Sapa? Mbok Maisaro noro', yâ? Tolèn. Bâ'na ma' mangkat dhibi' lakèna ma' èokep, Lè'. Adhu, tèya karè tong-hartongan dhiyâ. Tangghâl 14, karè tello arè ghi' karjâna samangkèn. Sapa gelandangnga, ya? Gelandangnga dâri Arab Saudi, èlongnga ca'na Lè' Buri. Sè bercat. Ngèjhung pangapora dâri bâbâ, langsung angling 10. Jhâ' kosè ngèjhungnga manè'-manè', ko. Pangapora, pangapora, tapè ngesara. Longghu larès. Dhu, dimma sè ollè sello', asello'-sello' mèra. Neng-ennengan. Ngoca' sè Maisaro. Bârâmma ca'na, jhâ' kosè oker-oker kala ka tang lakè. Iyâ. Iyâ, Payan. Iyâ. Ngèjhungè moso, yâ, yâ. Iyâ. Serang modâ akarajâ, akarajâ. Adâ' macebbir, Maisaro. Iyâ. Macebbir. Iyâ, Pak. Tangghâl 14 andi' akarajâ. Bilâ Tolèn bân Maisaro. Serang modâ. Anèko, Lè'. Titisan lap-alap bân rang-rang molè. Sahiruddin marè akarajâ. Marè akarajâ. Salamet. Akarjâ'â, nangghâ'â andi'na dhibi'. Mas Dito pon along-polong, èpangghi'i bân putri tapèng sor. Aku rindu kepada saya. Anèka Maisaro, Lè'. Saompama bân Sahiruddin Rama Ridwan. Ta' so-kaso. Maisaro ngoca' ka bulâ, Mat Hawi. Bârâmma, bârâmma, yâ, yâ. Dhâddhiyâna orèng akarjâ'â, osa majâr korbiyân. Sakalangkong palongguna serrèng modâ attas Ketua dari Talpengsor. 100. Kasala'an kasempetan serang muda atas nama Tretan Santoso. Anyo'ona saporana serang muda ta' so-kaso. Anèko bâdâ polè, lakè'anna ongghâ ka panggung, binè'anna neng è bâbâ. Nèko bâdâ lè' Tretan Sahilè', ketuana serang muda Saidun. Anèko bâdâ Mas Rito. Saomom mèsem-mèsem malolo polana Indah Family ko. Siap, Sakarat siap. Kemma' palongguna, serang muda palongguna. Aku rindu kepada serang muda, eh. Kalambatan ma' kasempetan. Atas nama Tretan Santoso, rè', èkoca' ayana siko. Permintaan dari putrina serang muda. Gendhângnga èsoro obâ ollè tarapas ka pèssè ca'na. Nyarè sè tarapas. Mon sè ta' patè aghiyul ghânèka serra' ka pèssè. Mon pèra' èpanyawèra èjhuwâllâghiyâ kardus è Tangerang ca'na ko. Sia, sia, ma' Tangghâl 14, serang muda akarjâ'â. Grup Tapengsor bân putrina èyatorana longkong. Dhuli pajhellas, karè èkaghilâ'â, kaulâ kadhika serang muda ma' nèser ongghu. Ca'na putrina serang muda, Lè', sè èangghuyyâ ètolèn pon marè nyèkot. Kèng andi'na nyonyana Mas Rito, ghi' ta' ghellem marè èsèkot model doyong. Anèka versi India padâ alongghu, napè polè èpangghi'i bân sè ta' paè. Nèko Mat Bakar, Lè'. Mat Awidungan Tapengsor. Bila Mariono Santoso nèko sè mangghi'i salamet. Bila Asis Mas Rito ta' katinggalan. Kak Nono. Nèko Dimas Noto. Pon ongghâ jhughân. Mon anèko Lè' serang muda tangghâl 13 akarjâ'â. Nangghâ'â andi'na dhibi' Bunga Family, Bunga Family. Sakalangkong rowa pangèstona. Mon anèko Lè', anèko bâdâ serang muda. Atas nama serang muda, tangghâl 5, anèko tangghâl 14. Grup Tape. Cek, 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 cek. Ma' mèko buruwân ma' lako matè. Bâriyân nonton. Medhâ' pabidhâ, mon alako ma' ka Tapengsor. Grup Tapengsor, sè èkoca' sè tampil bhidhâ. Mèla Tapengsor, si Rusli. Sapora ghi, sapora sakonè' èbâng. Sakonè' èbâng, sapora sakonè' èbâng. Sakonè' èbâng. Dhu madâ Yeni. Onjhâ' ghi' kalabâng. Madâ kalabâng anggun. As'ari bân Mahmudi. Rowa, rowa, Sakalangkong Selang Moda. Èntara kalabâng. Sagar nyetak ke 14. Èpènta alè' langsung ka nomer 7. Bâllu', kaya. Bâllu'. Bâdâ pesan, bâdâ pesan dâri Serang Moda, Mat Bakar Serangnya Pangesto. Oi, oi. Serang Moda ta' andi' panyombhâng napa. Coma nyombhâng santoso ma' kabhunga'an. Coma nyombhâng kabhunga'an. Dâri Cèna patammo iyâ rèya, è. Bintang Surya ngatorraghi selamat datang, Longghu Lares. Tan lebut. Nyonya Ida bân Hajah Marwa konè'è. Panèka pong-pong nemmo jhâmana sandal enten ta' ca'-lonca'an mon sanonto bulâ. Patennang, patennang, ayo dâssa'. Dhu, tanang ayo kèr-okèr ngambâ' tamoy, è. Polana tadâ' ngabâs, èpalè', èpalè', èpalè' sè tanang. Sè tanang èlè'-palè'. Iyâ, yuk. Jokèr-jokèran, Lè'. Mon anèka aghântong ta' atalè. Jokèr-jokèran. Anèka polong bân bulâ. Jokèr-jokèran. Nyonya Ida Mamana Cika. Napè polè Ibu Hajah Marwa rowa pon alongghu. Ngèrèng jhâlân, ngèrèng jhâlân ma'-on-laonan. Èntara ka aghântong ta' atalè, rowa jibno katowana. Iman. Ngèrèng jhâlân on-laonan, èntara ma' ka aghântong ta' atalè. Jokèr-jokèran. Serang Moda pon palèmana. Selamat jalan, Serang Moda. Tangghâl 14, tapèng sor èatorana longghu. Jokèr-jokèran. Sè dâri Potran, Pontos antosan. Mon bhungana, bhungana ma' tadâ' padâ. sè èkoca' rèng abisan, orèng abisan. Bâdâ ponapa ngèrèng ka rompok. Iman, iman, iman. Ayo goyang Semarang. Sakalangkong palonggona bungana ma' tadâ'-madâ'. Joger-jogeran. Pisan duwâ' pon alongghu. Joger-jogeran. Sè pisan pon padâ cocok. Joger-jogeran. Bilâ asarè ma' nyonyen idhâ. Rowa bâdâ tarètan Mahmudi. Napa polè Haja Marwan, Haja Marwan, ta' katèngghâlan. Sèya pisan pon padâ. Rowa Abdussalam. Napè polè totton, ebbhus ta' katèngghâlan, noh, Lis, ngèjip, noh. Persatuanna. Hori bâdâ, ya. Joger-jogeran, Lè'. Madâ anggun tika ngèjhung. Jogeran, jogeran. Sè sapisan arowa padâ apolong. Joger-jogeran. Sè sapisan anèka padâ ngodâna. Sè apisan jhâ' atoro' fitnah. Nèko bâdâ polè. Apa polè? Napa polè Ka' Jipno aghântong ta' atalè? Yo, kajâ. Yo, kajâ, kajâ. Wa' Ka' Tuntun ma' pona longgu. Rowa aghântong. Gipno nèko katowana Lè' Indah Family. Rowa Lè'. Lè bâlâna padâ abâlu', Bu', terrossaghi polè. Anèko Lè'. Lè bâlâna. Anèko Lè'. Padâ alongghu. Cokèr-cokèran. Lè bâlâna pon padâ bâdâ. Cokèr-cokèran, ko. Cokèr-cokèran, Lè'. Sakalangkong palongguna. Madhab dâ' omma, wi. Gipno nèko asal-salan pèssèna, wi. Tidak bisa. Anèko Lè' bâdâ nolès. Indah Family. Yo, ayo, akèntong ta' atalè. Mon apisan padâ ngodâna, apisan padâ ngodâna, santoso. Kadhi napa, Pak Jipno? Katas èngghi. Langsung Sutrisno dâri Bâbâ Ngèjhung. Apa ngapora ghâllu, Lè'? Kala' mèghâr ngèhoyane dissa'. Dhika jhâ' bân-abân molètè dhung ka bengkona rokon karèya dhâggi'-dhâggi' tadâ' sirina. Ma' endâ' dhika, biya. Nong, nong, nong. Atas nama Niko Asari bân Ida Royani. Èkoca' nèko bhisan sè seppo. Napè polè nèko Tarètan Mahmudi, jhughân Haja Maswani. Iyâ, ko. Èkoca' bhisan sè anom, anom. Sakalangkong pangèstona, alongghu bân somponganna. Pangapora kaulâ, pangapora bhisan. Atas nama akantong ta' atalè. Bhisan Dia Dinda madâ toron, Dia Dinda. Yeni madâ toron, Lè'. Apangapora kaulâ dâri kantong ta' atalè bhisan. Ghânèka Irfan sè nemangghiyâna alè'. Dhu, pon padâ nekkanè jhânjhi. Jhânjhi sè sabbhân pon padâ èkabbhuli. Asarè aserro bhunga. Napè polè As'ari ghânèka Mahmudi. Sampèyan apangapora. Kaulâ ngatorè longku pisan. Ta' ngarep kaulâ ka panyombhângan. Ghân alongghu senneng samporna, samporna. Sè ngèrèm dâri bârâ' Danonto ka tèmor. Dâri bârâ' toron ka tèmor. Arep-arep molaè bilâ. Samangkèn pon teppa' ongghu, ongghu. Anèka bâdâ Rasid, pendekar aghântong ta' atalè. Oh, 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 pang ghântong ta' atalè. Nèka orèpon padâ bâdâ Rasid. Wajibna ta' katinggalan. Anèka Tutun calon karja. Nèka Tutun calon karja. La-bhâlâ padâ mangghi, padâ mangghi. Anèka bâdâ Sugi, Lè'. Tor jhughân Hori, bilâ rèrè nèko dâri Gili Iyang. Bilâ rèrè nèko marè madâteng rokon karya. Nèka Jibna katowana aghântong ta' atalè Girpan. Janji sè sabbhân pon padâ èpatatemmo pisan. Bâkto samangkèn ma' pona buktè, bhisan kaulâ. Janji bhisan nèka pon èkabuktè. Mapolong sadhâjâ bhâlâ. Bilâ Tutun labân Ahmadi, adhu, sananta pon mara nyaksè'è. Padâ nyaksè'è, Wiwi. Nèka sadhâjâ bhârâng padâ bâdâ. Along-polong pon atong-rontong sè èkajhânjhi bhisan kaulâ èkanèyat è dâlem atè, dhu. Wa' Nuhles, Ridwan jhughân Wa' Saini. Èkanèyat molaè bilâ Asari Ahmadi. Sanonto pon padâ ètekkanè bhisan. Pasabbhâr ma' panangghâ bhisan. Abhisan orèng ta' andi', orèng ta' andi'. Kaulâ tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ. Kaulâ tadâ' èpangghiyâ-ghiyâ bhisan kaulâ. Sanajjân tadâ' sè èpangghiyâ-ghiyâ bhisan, èpangghiyâ-ghiyâ kaulâ pon padâ samporna. Nèka berarti padâ longo-polongo, mari. Nèka wiwit nyareng dâri budi. Sè pentèng ma' pangangghep bhisan. Ma' pangangghep. Jhâ' arep bu' torè kabâdâ'ânna. Kana sèrè pottrana sè duwâ'ân, duwâ'ân. Sakalangkong bhisan kaulâ ma' pangangghep, adu. Sè èkahajat samangkèn pon ètekkanè. Mapolong kaulâ sadhâjâ bâlâ mama. Mapolong sadhâjâ bâlâ. Gendhângnga èsoro obâ, bânnya' bhisan sè ta' ongghâ. Pangèstona è dâlem dâdâ, makompol sadhâjâ bâlâ. Bilâ tapèngsor, abhisan bân aghântong ta' atalè. Mon anèko, kantona pon dhâddhi sèttong Nur Hasanatun. Napa polè, wa' nyonya Ida Eeng, èkawadi akarjâ molaè sabbhân èkalènanè. Nèko toto' lè', toto' apolong bân bulâ. Putri tapèngsor, rowa titi mamana pator. Nyombhângnga rukun karya, rukun karya. Wa' nyonya Eeng apolong Ashari. Nèko nyonya Eeng sè èkoca' lè' Jakartaan. Nèko Nur sè dâri Gerujukan pon padâ ongghâ. Tapèngsor abhisan labân aghântong ta' atalè. Abhisan padâ ngodâna toto', padâ ngodâna. Mon ghânèko, putrina aghântong ta' atalè. Bilâ titit nèko putrina tapèngsor, putrina tapèngsor sè makerrongan. Laju apandhu titit, adhu dhika ma' bulu-bulu ayam. Rowa titit putrina tapèngsor, ghânèka tapèngsor. Rowa titit, rowa titit putrina tapèngsor. Rowa totona. Mon anèko nyonyana Mat Awi, ponapa dhângèrèm? Putri tapèngsor, putrina, putrina aghântong ta' atalè. Putrina tapèngsor, akalambhi nèko India Ahyani. Indah Family. Arowa ma' tantona padâ along-polong. Bilâ tapèngsor tantona Mat Awi, bilâ aghântong tantona rowa Ka' Jibno. Sanonto pon jhânjhina sabhisan, mon padâ nèko tatemmo. Bârâmma, Gun? Terima kasih, mator saèbu sakalangkong. Sanga' 10 langsung kala'. Sanga' 10 langsung kala'. Mina, Asus. Ila, Fiona. Anapè bulâ nèser dâ' dhika, sèyang bân malem ngalèmbâ' è mata. Ngabulâ nèko bâdâ sè andi', anapè ma' ta' lambâ' dhika nèser ka bulâ. Abulâ pon atobhâdhâ, ta' alakèya polè. Coma sèttong ka dhika, ghântongan atè. Bragus, Bragus, bânnè ghun bagus, Indah Family. Bragus. Yuk, nomer 9 atas nama Jengker Sakti, bulân 10 tangghâl 19 akarjâ atas nama Haji Rusdi, kong-langkong jhughân bersama Sangkuriang Sakti Pendhawa Limo Lima. Tor jhughân bâdâ Anti Boom, Buser Alam, ta' èngghi tangghâl 19 bulân samangkèn. Iyâ, 10. Langsung bân grup Tokol tangghâl 19. Abhâreng rèya bân Sapel Aji karjana Yusuf. Dhika nomer bârâmpa, è? Mon nomer 13 dhâggi' marè asar. Nèko ghi' nomer 11, Nèman. Sapora bulâ pèra' bisa ngabâssaghi, anèko kaputusan bâdâ è Madhawi. Gelandang nèko parèna tokang abengko, gelandang parèna tokang abengko. Tokang nyamana tokang, tapè aslina tokangnga orèngnga. Mènta model bârâmma, orèngnga sè tao. Rowa. Wa, dânjâ polè dâ' emma na'-kana', è. Fiona, ma' laju cara tèyang loros, biyah. Ila, dânjâ, na'. Bârâmma ongghu. Bi' atemmo ka grup Tokol rèya bibir jârèya jhilèt mamanès. Tongkèng jârèya tal-kontal lagi ka bârâ' ka tèmor bârâmma ongghu. Ollè arapa, Yang? Palètèrè sakonè' ma' ta' sè sottanang rèya. Mellèya sattanang ko' ta' kèra ta' nemmo marèna bellè Fiona lompet dâ' enjâ, yâ, na, yè. È arep panjhennengngan molaè ghellâ' bhunten kaulâ, Kang Mas. Buser Alam Cengger Sakti, Anti Abom Aleng-leng Pendongo Limo, Sangkuriang grup Tokol. Posang lantaran lako enga' dân kaulâ, Kang Mas. Toroti sè ghântheng, èkaghilâ, mon ta' ètoroti, sayang. Erpan toron. Arowa aji akarja. Tangghâl 19, bulân 9. Bâ'âri' la sampèna sambelli. Iyâ, bit ghâllu, yâ. Èbâddhâi kulkas. Oh. Anèka nyombhâng tandhâ' sèttong. Sia. Ro-nèro orèng dimma ma' ngoca' sèttong? Bârâmpa? Sèttong. Iyâ, sèttong. Bânnè sèttong. Sè Mas Rito jhughân nyombhâng tandhâ' sèttong, Yanto. Sè Ahmad Pendongo Limo jhughân akarjâ'â. Wa' Cirusti tantona bulân 10, Cengger Sakti. Arowa lè' Irfan bâdâ dimma? Sè morèksa wa' taon dâteng, napa polè wa' bâdâ endi? Wa' Aji nyombhângnga tandhâ' lè', Mas Rito nyombhângnga tandhâ'. Karè adhântè'a so' andi', Tarètan Ridwan ta' katinggalan. Jhughân Pa' Tomo ta' katinggalan. Apolong padâ samporna, Cimas Noto anggun minta akorbiyanna. Pakalowar korbiyanna, Aji. Rowa Aji Lè' akarajâ surikna. Tangghâl 19 bulân 9, Pa' Aji Rusdi nyombhâng tandhâ nèko sèttong bânnya'na. Mas Rito nyombhâng tandhâ, Lè'. Sakonè' Mat Hawi jhâ' kapalang, jhâ' kapalang. Mat Hawi. Sakonè' Arsada jhâ' kapalang, Lè'. Dâ' emma ma' ta' ètabbhu'us. Nèko Jumarto, Lè', labân Arsada, Pa' Aji Rusdi. Akarajâ'â tangghâl 19 bulân 10. Bilâ dâpa', Lè', ma' kabâktona. Oh, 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 karjâna Ji Rusdi mandhâr ontongnga, ko. Jimas Noto nèko bhusèr alam. Ji Rusdi, grup tokol akarajâ'â tangghâl 19, ghilè. Anèko to bulè, polong bân bulâ. Anèka sè rajâ peddhi surikna Jimas Noto. Sè èkoca' nèko rajâ bonsai grup tokol. Karajâna abhâreng bân sè apèl aji padâ tangghâl 19. Rowa aji sè calon karajâ. Hari Ebbor memang the best. Tangghâl 19 Ji Rusdi. Jhughân Ji Rusdi, mata calon karajâ. Pandhawa lèmo Ahmad, jhughân calon karajâ Mat Saidun. Rowa Lè' Irfan bâdâ dimma, ko? Oh, oh, oh. Mat Saidun sang juriyah, Jimas Noto, samangkèn padâ long-apolong surikna. Nèko endi, Lè', labân morikso? Saidun, anèko pon padâ ongghâ, Mat Hawi padâ ongghâ, Ji Rusdi. Wa' Ji Rusdi, sè akarajâ'â. Bhusèr alam jhughân calon karajâ, karajâ. Grup tokol akarajâ'â jhughân. Rowa Ipong Basuki, pon padâ ngèrèm Mustafa. Rowa Ahmad ta' katinggalan Basuki. Samangkèn pon padâ kompak Sarwini. Nèko Aan, Lè', Tanto polong bân bulâ. Mas Rito ma' akarajâ'â, Lè'. Tantona ma' taon dâteng. Sè bhusèr alam tangghâl 19. Santoso èyatorana longgu. sè molja. Rowa Mustafa labân karèkèpon Wardi. Pak Haji Rusdi ana sajâ ta' katinggalan. Apèla ridho. Nèko ana' kerep tokol. Sèttong peddhis pon padâ along-polong. Dimas Noto. Karajâna Ji Rusdi tangghâl 19 bulân 10. Madhawi èyatorana longku, èyatorana longku. So. So. Balik, so. Lesung Cemellung, nomer 11 dâri Potran, Lè'. Aghut madhâ toron, ahwiyane kalabâng mèsem. Dhu alè' rowa Almoki, bân pastiyane madhâ èkala'a. Tak, tak, tok, tak. Tak, ing, tak, tak, tok, tak, ing, jhâghur, tak, tak, tok, tak, tak, ing, tak, tak. Adhu madhâ pas kala anggun, pastiyane madhâ kala bisa. Adhu madhâ kala lèbât è nga'-tengnga'an, Lè'. Dhu madhâ pastiyane madhâ kala kèbâ ka grup sataretanan. Tak, tok, tak, ning, tak. Ma' iyâ, jhâ' bârâmma ta' èdhârâna, awi. Molè serra' jhuko'na. Cara jârèya, Tawi, ko. Mat, torè kassa'. Èngghi. Para, Gun. Nèka bânnè grup kèng sataretanan, ghi. Dâri Potran. Ca'na engko' lambârna kor maso', lho. Jal. Oh, langsung ka attas, ghi. Ta' mèna 30-an, nyaman ollè kasongghu. Nyonya Pastiani Almuki. Dhika. Supyan Alatas. Ma' bâdâ Alatas, sara, ya? Bâdâ. Tolès sapa'an kancana, ma' èkèjhungi bân Supyan, nèka. Joko Tingkir. Yuk, jalan. dhâddhi papan. Jâ' apa, Yanto? Sufyan Sorong Ijo. Sufyan. Stop, sakejjhâ'. Anèka bâdâ pangèsto aropa'aghi sombhângan sakonè'. Dhâri Poteran ta' andi' panyombhâng napa ca'èpon. Ghun coma nyombhângan apa nèka? Èkemma sis Harwa. Lah, nyombhânga majârâna napa dhika? Enten. Oh, Almogi sè nyombhânga. Arèya korbhiyân mènta ka sapa engko'? Èkemma Almogi. Masya Allah. Ongghâ ma' asimbâ', mè. Ongghâ dhika, Lè', ongghâ, Lè', Lè', kèsa', Lè'. Jhâ' asimbâ'. Ah, torè sampèyan, ongghâ. Bulâ bhâkal aghuyoni. Dhâri sapa, è? Bulâ bhâkal dhâri Pa' Almogi sè raddhin. Anèka dhâri Poteran, Lè'. Sis nyombhânga tandhâ. Coma nyombhâng ongkossa lodrok. Anèka sè bânnya'na satengnga lusin. 24 juta nem kalè. Anèka satengnga lusin sè raddhin. Sakalangkong Almogi panyombhângnga. Dia Uul Yeni Mina. Ma' panyombhângnga. Sè anom tantona Lè' Os, Lè'. Tantona Lè' Os Ahyani. Mahkota Jaya pon alongghu, sakalangkong ma' palongguna. Jhâ' koparang coma panyombhângnga bhâlâ, saka'dinto ca'na Pa' Almogi. Manjhâbhi sanjhâmbhung. Saporana bulâ saporana Ahyani. Ta' nemmo è panyombhângnga pèlè', panyombhângnga pèlè'. Alongghu Almogi bân panyombhângnga. Èstona rèng atarètan. Kang Almogi nyombhâng lodrok satengnga lusin. Ajumlah nèko bârâmpa Sufyan. Sakalangkong panyombhângnga Almogi. Santoso tantona bhunga. Bhungana ma' tadâ' padâ Astiani. Atarètan padâ apolongko, padâ apolong. Dhâri Poteran, tantona jhâu, ma' sakèng Pa' Almogi dhâri èstona. Mon ta' sakèng dhâri èstona, najjhân jhâu ma' jhâ-kajhâ. Rowa Masuti, ponapa dâ' ngèrèm, ponapa dâ' ngèrèm arètè. Tali sakti pon alongghu. Roma sakèng Sufyan, èstona orèng akanca. Suryani, tarètan Siswandari Potran nyombhângnga tandhâ, nyombhângnga tandhâ sè raddhin. Sakalangkong sè dhâri Potran panyombhângnga. Panyombhângnga. Tarètan Iswan jhughân nyombhângnga tandhâ, anèka tantona sè anom-anom. Ala moghi lè' bân nyonyana. Rowa asis ta' katinggal. Bilâ lè' astanto nèka Astiani, Ahyani, anèka ma' tanto Astiani. Manjat bisa nyambung. Sakalangkong, sakalangkong bhâlâ paparèngnga dâ' dân kaulâ. Ahyani, Ahyani ma' rèng sè raddhin. Lopis gondol baris. Sopètèna ma' laju padheng horipan. Arowa bâdâ, rowa bâdâ grup satarètanan. Mon anèko èkoca' rungan Al-Muki, Ali Usman, Tarètan Iswan ta' katinggalan. Sakalangkong sakanca mè' palongguna. Sè dhâri Potran lè', anèka padâ apolong. Sakalangkong ma' panyombhângnga. Bhungana santosa tadâ' padâ, ma' tadâ' padâ. Mas Udi napa polè tarètan Asis? Arowa Pa' Madrui èkoca' dhungan sè seppo santoso. Tarètan Wardi abisan wa' labân Eri. Wa' Ali Usman, Pa' Al-Muki bâdâ è panggung-panggung. Rowa Adi Kusnan lè', rowa Al-Muki bân Pastiani padâ alongghu. Rowa bâdâ Siswan ongko satandhâ. Yo! Mon anèko lè'. San, engko' lapar. Terima kasih, mator sèbu sakalangkong. Ta' langkong ghi' dâ' ka panjhâk, mè' bâdâ pèrèng paongghâ ka attas panggung. Ka'dinto sanaos makan jalan, tamoy molaè ghellâ' ta' bisa adhâ'âr nèka pon. Heeh. Dhâddhi mon ta' sèrèna tamoy nèka bânnya' ghâllu, tadâ' nasè'na, mellèaghi soto napa. Dumaddhâ Ajeng Susmiati toron lè'. Noro' alè' madhâlân jhâlânan. Rowa, rowa, lè', rowa. Bâdâ lokal modâ, lè'. Nomer 12 bâdâ dimma, lè'? Bâdâ dimma 12? 12, 13, 14 harus èlampè. 12 bâdâ dimma rèya? Jawab. Ta' langkong mè' bâdâ sè bângal. Maghiyâ 300. Ca' nangko' nang tanga apa? Maghiyâ 300. Kala' pèra' alang-alangan sakonè' kala'. Titisan lap-alap. Sè ta' toron buru, toron kabbhi. Sè ta' toron buru. Lastarè nèka panènganè mangghi. Pangantanna siap-siap, mon ta' siap ngala' tamoy polè. Ta' langkong ngatorraghi selamat datang Tali Sakti sè raop. Kong-langkong jhughân Raja Singa, semar mèsem pon ghellâ' sè alongghu. Anèka modhâ jhâ' rèng 12 tadâ', wi, 15 kalambhân, wi. Nyaman ongghu. Fiona boso'i la dâssa' orèng akorosan. Dissa' Apel Hamsus bân Tosan koros, ngala'aghi sè koros, kèya. Ah, anèka buru dâteng. Ghânèka kopina ghi' ta' èkakan, jhân-jhânna ta' èdhâ'âr ghânèka. Heeh, dâssa', Na', dâssa', Na', dhu, ma' loros bâ'na, Na'. Ghudhi ngala' sarong, wa, Na', leppet-leppet sabâ' è montengnga ma' ollè bâlâkka' abâi' tongkèng jârèya. Ma' laju cara tèyang, ko, Apel Santoso soro abellis molaè ghellâ'. Arèya sè ajâgâ son Apel Santoso. Sè akarjâ Apel Santoso, ghi. Nyaman la tempor buko. Nyang dâ' ngabung ma' alit-bulit penjung, Cung. Dâ' emma, Ipung, la. Yuk, lanjut. Apa rèya? Sapa rèya sè toron? Oh, mènta anggun, yâ? Iyâ, mara. Angka' tapet. Ano, masola kowa, loppaè la. Loppaè engko', Lè'. Loppaè, enga' sè rowa, ro. Sè rowa dissa', ro. Masola. Bus Tentos, marè ngakan. Marè ngakan, ta' pegghâ jhâ' manandhâng. Mè' dhâddhi apel pot malemma. Bârâmma. Aguling, aguling aja. Semar Mesem. Apriyani. Goyang, ya. Amin. Etina Nisem. Soro cè' sè'-mossè' bân Hamid, Ka'. Arowa bâdâ sè èkoca' tantona wa' rang-rang molè. Titisan lap-alap, encong bete-bete lao'. Tarètan Ahmad sè akarjâ. Arowa osa, pon padâ bâdâ kaka', Pa' Apel Lamsos, ta' katèngghâlan. Semar Mesem, jhughân padâ bâdâ. Sakalangkong ca-kanca palongguna. Rowa Rawini, Basuki Soro jâgâ Edi. Tarètan Edi arowa jhughân akarjâ'â. Arowa bâdâ dhungan tarètan Ahmad, Ahmad Aisyah, carèng ipong bâdâ è dimma. Bilâ Ka' Tosan, arowa ma' soro jhâlân anggun, Pa' Apel Amsos, jhughân padâ bâdâ. Rang-rang molè, Jerman jhughân padâ bâdâ. Bilâ Ka' Ahmad, sanonto padâ ngompaghi. Ayana Faik Sultan èsoro ongghâ. Arowa Sarwini tantona ma' soro ongghâ. Wa' lokal muda Mustafa bâdâ è dimma Amit. Jhughân Mina Jingko, wa' Rasidi bâdâ tarètan Suti Edi. Bilâ Markawi, arowa ma' lokal muda kaka'. Wa' Mustafa, jhughân padâ bâdâ. Bilâ Mihrawi, jhughân pon apolong. Pa' Apel Amsos, rowa Amit Edi Nanisar. Bilâ rang-rang sadhâjâ. Anggun. Anggun. Arèya voltase korang, bâ'na bilâ serrengngè matè, Lè'. Anggun. Apa? Anggun. Oi. Ah, Wiyani ma' ngèjhung bâ'na orèng atatalo, Lè'. Arapa? Rowa Sultan. Bâdâ dinto. Epaloros. Anèko. Jârèya lapar. Mapolè tompangan. Saur. Engko' nyoba ya, nggak sih, Abi, ya, iyâ, ya. Iyâ, terkemah, bâ'na. Keratonan. Pèrèng, pèrèng, ya, kan, coba. Kecil. Oh. Adhâ'âr, Yan. Ya, torè. È Kaljana Santoso, korbhiyânna lebbi 5 juta. Ollèna. Iyâ. Dina, kèng lapar ngètèk. Iyâ. Duh, engko' buru mellè bakso, Lè'. Bakso, arèya engko' ngetter molaè ghu-lagghu. Arèya kala' patèna jhâ' ta' pakanana, yâ, kana'. Sè ipong ta' latèr ngakan kadhâ'. Ta' langkong syuting kaènga'è bân Son. Syuting bân Son kèrèm. Pangantan ngèrèng pamongghâ. Karana najâgâ ka'dinto berdhâ'âr, ghi. Bilâ najâgâ berdhâ'âr, pangantan langsung pamongghâ. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga', 10, 38, 39, 47 kabbhi. 47 pangantan è sabâ' dimma? Apana? Pangantan. Ma' bânnya' ghâllu, ra, yâ. Loh, sapa sè tao? Pangantanna ma' bellis. Arèya bâdâ sè mabu' pangantanna bânnè pèra' orèng ngènom mabu'. Ca'na engko' pèra' apèlpot. Mon anèko apèlpot. Ma' calon karja. Rowa bâdâ. Saur. Tarètan Santoso. Talangkong dâ' la-bhâlâ sè jhâu sè semma' ngèrèng èngghâlâ marapet ghi. Pangantan pon èjhâjhâr, nèka bhâdhi ètèmang. Tobung sa' dhisa, wah. Tali sakti rocè. Media kala' di budi. Ollè duwâ'ân buru. Tos lu tèmangan 3 jam palèng. Ta' langkong ka'dinto bâdâ pamondhut ghi. Haji Misnawi soro nyarè tisu, Mat Hawi lalak, polana èsoro nèmang. Èngghi, wi. Mat Hawi lalak, Ji Misnawi soro nyarè tisu. Bilâ Ji Misnawi nèmanga è dissa' ro. Bilâ Ji Misnawi nèmanga, Mat Hawi nyarè tisu. San-mèsan lappaghi, Ji. Lappaghi. Engkèn jhâ' lu kèrèm, è. Bo, jhâ' lu kèrèm, tos ghi' ta' ètebbhuwi. Ma' la kènca' jhâ' ta' ètebbhuwi, kana'. Jârèya, anu jârèya, bârâmma rèya. Arèya oh, arèya sè dhâddhi ta' maso' korsè. Lanjut tapè rèya. Jhâ' sè ngèpamanjheng kabbhi. Karè adhu, bânnya', è. Ah. Nyaman. Siap. Pangantan patoron sabâ' è bâbâ kabbhi. Ah, orèng seppona pangantan alias bhisan bân towan roma è attas panggung. Pagendhângan è attas panggung. Jhâ' tabbhu pacetthok mon ghi' ta' marè ngakan, è. Dhâggi' bilâ è kanthangan nyènyè-nyènyè. Talangkong Indah Family, pasèraèpon sè bhâdhi ètonjhu' bintang-bintang panggung. Nèka jhughân dâ' tarètan, jhughân la-bhâlâ, terutama dâ' rèng seppoèpon pangantan, ghi. Rong seppoèpon sadhâjâ pangantan sè bhâdhi ètèmang, kèrèman kodhu patartèp, ghi, abilir giliran dâri tèmor ka bârâ', dâri tèmor ka bârâ'. Ka'dinto sè èpènta tapèngsor. Dhâddhi, ka'dinto tèmangan kodhu tartèp, terutama dâ' tan-tarètanèpon, la-bhâlâèpon pangantan sè ampon èjhâjhâr, èkabidhi dâri tèmor ajhâlân ka bârâ'. Abitter ka budi polè, ngèrèm dâri tèmor sampè' dhâggi' satengnga 4. Ta' langkong lastarè ngater pottrana nyorot, ghânèka pangantan panas, ghi. Pangantan nèka panassa orèng sowap. Ampon, bilâ lastarè, keppa'è dâri attas panggung bhâi. Pottrana ollè èkennèng syuting, keppa'è dâri attas, ongghâ ka attas panggung. Adâ' kipas aèng, yâ. Mon bâdâ kipas aèng, è. Ma' ollè cellep. Madhâman. Sè ngèrèm dâri tèmor ka bârâ'. La, sip. Dhika è tèmor bân Irfan, wi. Dânto, wi, dânto, wi. Kaulâ lèbâdhâ nèmangaghi, kaulâ lèbâdhâ bherri' jhâlân sakonè'. Adâ' ghunana bâdâ hakim ta' èatorraghi, ko. Tapè anyama hakim, hakim tokang ngator, tokang potos. Èkabidhi dâri Juru Tembang Indah. Ta' langkong, ghi, ta' langkong, ta' langkong, ta' langkong. Ta' langkong nyorodhân nèka sè dhi bârâ' nèser ta' capo' syuting, ghi, sè dhi bârâ' nèser ta' ècapo' syuting. Sè ngèrèma tompo' ka tèmor, sabâb dâri tèmor ka bârâ', ghi, sè ngèrèma dâri tèmor ka bârâ'. Ta' langkong. Torè. Èkabidhi dâri Juru Tembang Indah Family, Irfan Sanjaya. Bulâ ana' sika. Jhughân Dimas ana' siku. Ana' siku. Eldiana jhughân Olive ana' della. Bilâ ngabâs dhika apangantan. Kina rèng seppona tantona jembhâr ana'. Tapè polè ana' sèna, ana' putri tangkatèn. Tapè polè ana' Elsi, ana' Pati, jhughân Iqmal pon apangantan. Ana' Ayu jhughân ana' Afya, jhughân ana' Lila, ngabâs dhika pon ajhâr-jhâjhâr. Tapè kok rèng seppona dhika padhina. Sè èkarekkong kina panabâri' mola siku tako' dhika ta' apangantan ana' bulâ. Bilâ ngabâs dhika, bilâ pon rokon, rèng seppona tantona ontong, ontong. La-bhâlâna nèko pon padâ ngèrèmna, naksè'è tèmangana dhika. Anèko ma' Nyonya Norma. Jhâu semma' padâ apolong, padâ apolong. Nyonya Norma nèko aberri' karebbhiyân. Nèko rèng seppona dhika na' Pati. Pon padâ ngèrèm, pon padâ ngèrèm. Sakalangkong pangèstona la-bhâlâ, dhâri ko' Nyonya Norma aberri' karebbhiyân ahuyane. Ana' sika, bân ana' dhika. Sanonto dhika pon ètèmangana, la-bhâlâna pon padâ bâdâna sika. Nèyatta dhika ponèka polè ana' dhika. Tekka dhika apangantan na' sika. Èsaksè'è bhâlâ bânnya'. Niyatta pon padâ tekka ghi-nèngghi. Andi' ajat pon ètekkanèna, madâteng Indah Family, ta' èngghi matè. Tarètan Norman, pon marè ngèrèm. Sakalangkong Cik Amin, mat aparèngè. Bânnya' ongghuna nèko bi' majâdi nadhika. Nèko Wiwin pon padâ ngèrèm, nèko Wiwin padâ ngèrèm. Wat Hasanatun jhughân olèna. Nèko pon padâ bâdâ, bâdâ. Saksè'è para lambâ', ana' bulâ. Aja Aminah, ta' akatèngghâlâ. Tarètan Arya, jhughân pon ngèrèm lambâ'na pon padâ. Anèko bukalèbun Maulana, sanèka pon padâ ngèrèm. Ana' bulâ lè' sèko ghânteng. Ana' bulâ ètèmang dhika mon ahuyanè, napè polè ghânèka eppa'. Napon padâ jembhâr ghi-nèngghi. Bilâ sèko nèko apamantan labân bhâkalla. Sanonto padâ bhungana ana' sèko sè ghânteng, ghânteng. La para padâ akompol. Anèko bukalèbun rombun bârâ'. Nèko Wardi lè', ma' pon ngèrèm pakalèbun Maulana. Apolong ma' labân bulâ makruhi sesat. Ana' sèko ghântè kana' nèko. Ana' amèlè dhika akamantanna, nompa' dhika marèna jhârân ana' bulâ. Eppa' emma'na sanonto asarobhunga bulâ. Ènangghâ'aghi Indah Family-na. Dhâggi' sè malem rokon karya. Eppa' emma' ta' andi' otang nèyat ana' sèko. Sanonto dhika marèna nompa' ajhârân ghi-nèngghi. Sanonto ma' pon ètèmang mon ma' ahuyanèna ghi-nèngghi. Dhâggi' malem ètèmanga dhika mon Wardiyanto, ana' sèko rèng sè ghânteng, sè ghânteng. Anèka padâ ngèrèm lè-bâlâna sakalangkong pangèsto. Èsaksè'ana lè-bâlâ bânnya', nèko pa' adusana marè ngèrèm. Ta' bânnya' ala' è kalabâlânna. Abisanna dhika dhâduwâ' santoso. Dhika dhâduwâ', dhâduwâ'. Anèka èrèm, ghi na' ghi. Buru odi', buru odi'. Anggun. Ana' sèko labâna cèka. Ana' Dimas labâna Eldiana. Na' Olive jhughân na' Della, ana' Sena. Na' Putri jhughân na' Sama. Apangantan sèko sènga' patoro' oca' ana' Dimas. Nèka Ali ayana Rizal. Nèka Mila Manara Rizal. Padâ ngèrèng. Ana' Kansi jhughân na' Pati, na' Ikmal. Ana' Ayu jhughân na' Afka, na' Lila. Sè sèyang na' ètèmang bân Indah Family. Sè malem rukun karya, Nyonya Titin sè majâdhâ. Labân bhâkalla sèko papadâ èman na' Cika. Ana' Dimas, pottrana Santoso, Ikawati. Nèko Agus, ngarep jhughân Wiwi. Kaulâ mojhi Asari, ma' noro' mojhi Ida. Mon pottrana ter toro' aoca' Mahmudi, pon rè-karè dhâddhi sèttong Hajah Marwah. Adhi ko' mamana asrina, pon padâ ngèrèm. Padâ ngèrèm wa' la-polana, bânnya' ongghu dhika la-polana, na' sèko. Nèngal apangantan rasa samporna, sè èkanèyat pon tekka ongghu na' Dimas. Napa polè na' Putri, anèko pon apangantan rèng sè raddhin. Bilâ ngabâs dhika na' ma' apangantan. Nèko arèya numpang ana' kalantangnga sè pol. Bilâ na' Putri bhâkal ana' Zaina, èng èkoca' ma' Jakartaan, Nyonyana Yanto. Bilâ ipol èkoca' ayana Fatur. Majârâna rukun karya, rukun karya. Wa' Nyonya Titin ipol, majârâna rukun karya mama. Jhughân bâdâ pessen, wa' dâri Tretan Daya. Daya. Wa' arèya Nyonya Saima, majârâna ghâlândhâng satengnga lusin. Jhughân Tretan Daya, Matruwi, majârâna arowa rukun karya Santoso. La-polana pon padâ nyo- kajughân Dimas Aldiana. Napè polè ana' Olip Della. Sanonto dhika ètèmang, ètèmang. Anèka kayana lila, pon padâ ngèrèng. Anèka padâ lila jhughân Ali. Sakalangkong pangèstona lila. Nèko talè ngèrèm li-bâliyâ. Napè polè nèko endor pon ngèrèm jhughân Malaysia. Bilâ Pawaèt jhughân Wakèt. Bilâ Wakèt ghânèka mabâliyâ tèngka Anisa. Anèka neng sura' apel rembhâna bârâ'. Nèko lila jhughân Ali. Indah Family. Anèka pon along-polong lo-polona, lo-polona. Lila, Ali, Mamana Alvin. Anèka Mamana Alvin. Abdussalam, aghântong ta' atalè. Abdussalam, jhughân tarètan Aryo. Mon anèka tantona padâ ngèrèm, karè kapèkkèranna sabâlâ pon padâ èsto. Abhâkalan sèko, dhika jhâ' nyarè laèn. Nèko ayana Asrila, napa polè anèko mamana Asrila. Nyompang tandhâ nèko kalèma'. Bilâ Aryo padâ mati pon marè ngèrèm. Tarètan Hakim, anèka jhughân padâ ngèrèm. Arowa Eri, tantona Nyonya Nur Azatun. Napa polè Wardi Nyonya Olila. Sè abisan anèka pon padâ rokon. Nèko Alia ma' labât kama. Nèko Herwan sanonto pon padâ ngèrèm. Mon pèssèna Herwan nèka èsolor. Nèko Ali bân nyonyana ngèrèm jhughân. Rowa Hakim, Rowa Hakim pon marè ngèrèm. Nèko mama anèko ngèrèm li-bâliyâ. Tarètan Dayat sè majârâna rukun karya. Majârâna Dayat ma' rukun karya. Wa' tarètan Wati, majârâna Indah Family. Sè abisan Wardi, wa' labân Eri Santoso. Mon anèko Nyonya Mania, labân Mama. Mon abisan anèko padâ ngodâna. Tertadâ' Santoso cocok kabhâ. Nèko mati, atè pon padâ ngèrèm. Mon èsotèng bân Ramayana. Mahmudi. Cut Meri ta' katèngghâlân, tos apolong kabbhi. Bilâ Wardi tantona ayana Sena. Bilâ Hasanatun tantona mamana Sena. Wa' Bui mana ma' ngèrèm jhughân. As'ari ayana Cika, Ida Mama Cika, Mahmudi ta' katèngghâlân. Anèko As'ari ngèrèm jhughân. Ta' katèngghâlân, rèko bâdâ Mahmudin. Arowa bâdâ Lè' Santoso jhughân Ikana. Ta' katèngghâlân nèko sè seppo Bapa' Sadruwi. Bilâ Heriko tantona ayana Putri. Bilâ Olila tantona mamana Putri. Wa' Mahmudi aya Aliatun. Indah Family. Aya Marwa. Arè samangkèn padâ apolong, padâ apolong. Mator saèbu sakalangkong. Sadhâjâ para la-bhâlâ ampon lastarè aparèng tandhâ pangèsto. Malar moghâ bân malar mandhâr dhâddhiyâ tambâna amal sè samporna. Tor jhughân malar moghâ sadhâjâ pangantan salamet, salamet, salamet. Abâli polè dâ' Putri Indah Family. Kèng ghâllu sakejjhâ', pangantanna salembungan, ngala' tamoy tako' mè' nabrak pangantan. Pangantanna nè'-kènè'. Ta' langkong dâ' Kajhârân, jhâ' ambu panggil polè ghi. Dâ' Kajhârân langsung kèbâ bân orèngnga. Ta' langkong dâ' Kasaronin langsung kèbâ bân sè nopèya. Ta' langkong jhârân sè ta' asalebbâr ghibâ. Anapa ma' ta' salebbâr dhika, Bobu? Dimulai kan kuda. Atorraghi selamat datang jhughân Pendoli Momoda, Mosa' Lantor jhughân Jumali, Salèngèr putra tunggal, tidak ketinggalan juga bersama Pasèsèr Bâdur, Longghu Laris, Laris Manis, Tali Sakti, sè ngantos tèmangan Putra Sonita Raja Singa, patennang ghâllu, Saronin è tebbhuwâ tako' ngerbung. Arèya nasè' iyâ kan? Buruwânna laju èkèrèm. Buru enga'. Kèrana tandhâ'na bân ngelandhângnga tako' matè kèrèm. Molaè ghellâ' èkala' patèna. Bârâs pon, bârâs pon, bârâs. Hajiyân, Ra. Umroh. Wi, Mat Hawi. Us. Ya. Bagaimana? Bagus. Bagus. Bhâdhânna karè sèttong ghi'. Yen. Yen. Ampon marè istirahat. Indah Family nebbhuwâ polè. Tali sakti along-polong nèng. Napa polè putra Sonita? Tapèng sor sè akarja. Pasèsèr Madhurâ pon along ghulè. Wa' Salèngèr pon padâ bâdâ, putra tunggal ta' katinggalan. Madhâtaran on-laonan, masona tali sakti. Along-polong. Abu Hasan akarja nangka Indah Family. Bulân 9 tangghâl 28. Raja Singa mangkat. Atè senneng bilâ along-polong ka, bilâ along-polong. Putra Sonita. Ta' terro ma'apèsa'a kaulâ. Korang abit along-polong. Korang abit along-polong. Along-polong saarè samalem. Dhâggi' malem. Dinda toron. Jhâ' ghu-ghângghu, ra. Ma' èantosa napa polè Minawati dhiyâ. Bâdâ parmènta'an Fiona soro toron nèng è tèngghuwân pangèstona, è tèngghuwân pangèstona ka Bilâ ngabâs ka lao' bâdâ arè sangkeppè, ko. Panèka arè sangkeppè Junaidi. Akètè. Putra Sonita, Raja Singa, Tali Sakti Along Polong. Sakalangkong pangèstona Junaidi sè nangtonga anèka putra Sonita. Apa gendhingnga? Bâ'na tekka' ngala' gendhing sè dâri attas kayangan engko' ngèjhung alè'. Arèya sè pilih tandhing la. Puspa warna. Gendhinganna Tali Sakti sè nangtonga wa atramu. Ngèrèng nangtong pasamporna, Mas, yo, Mas, Ngalar, Bot. Tali Sakti lè' dengan sè nganten. Apolong bân putra Sonita, Pandawa lima modâ nèka pon padâ bâdâ. Tao kèya engko'. Iyâ. Wah, sè kona. Madhâng ijung sè samporna. Tali Sakti persatuanna putra Sonita Raja Singa. Apa rèya? Dâri bâbâ. Apa? Aghântong ta' atalè. Lagu Aghântong Tidak Bertali. Wah, wah. Oh, Irfan rèya. Lo, lo, ta' ètengalè. Bâ'na cambur ka kancana putra Sonita, bâ'na. Iyâ, Pak. Iyâ. Kalambhina wara' padâ'â bân sè nono, bâ'na. Jhâ' mellèaghi putra Soneta. Kalabân sèttong ghedhing Wali Songo. Adhu madhâlè, terrossaghi carètana, ko. Nyo'on èdhi, putra Soneta nyo'ona èdhi. Tali sakti alongghuwân. Kamoya satrèki. Ramajaya alongghuwân, Pandhawa Modha. Wa' Rodi labân Nyonya Yani. Majârânana jâgâ bân ghâlândhângan. Ngatorè longghu sè dhâri Pamekasan, Lè'. Longghu larès, ngèrèng longghu larès, ko. Mila putra Soneta, Lè', Wa' Ka' Nono labân Mas Ayu. Bilâ karisu' tanto bâdâ Wa' Tali Sakti Junaidi. Napa polè mosahlan anèko Pandhawa limo modha. Rodi. Adhu madhâ jâgâ Abu Hasan ma' on-laonan. Nadyan sakonè' Santoso jhâ' kapalang. Santoso èghâlâ ongghâ ka attas panggung. Madârina jâgâ labân ghâlândhângan. Iyâ. Kèng terro ngamponga bhunga. Adâ' Santoso. Kèng terro ngamponga bhunga. Santoso ngambâ' jhârân. Ca'na Santoso la dina tolès laju neng è daftar hadir, ko. Abu Hasan, Lè', ma' akarajâ'â tangghâl 28 bulân samangkèn. Rowa bâdâ Munaji labân Rustami akarjâ'â bulân 10. Lah, putra Soneta tangghâl 28 akarjâ atas nama Raja Singa, madâtengnga Indah Family, Abu Hasan. Ana'è mon tadâ' molaè ghellâ'. Iyâ, ta' langkong dâ' putra Soneta, Santoso noro' jhârân, dhâddhi soro tolès laju ngèdaftar hadir. Oh, ngghi. Oh, nèko' bâkkèl la. Èkemma, sapa sè majârâ? Siapaghi korbanna, mon tadâ' korbanna ta' ollè. Saèkeddhân. Kodhu bâdâ korban. Iyâ. Lanjutin, dikatin. Dento, dento. Sapa, sapa? Adruwi, lanjuti. Kapèssèyan bârâmpa? 1.050.000 moso empa' pètto'. 5.750.000. Gelandang. Ma' èkèkè', ècobi, yo. Ta' ollè, molaè ghellâ' korban adâ' polowan. Ghellâ' èkeddhân atau èkeddhân, èkeddhân. Anggun. Dhâddhi pèssè pas-pasan bâ'na jârèya. Jârèya bâdâ. Mara bâri'. Rèng dimma ma' abâri'-bâri' bâ'na. Bâlis, bâlis. Pèssè fitna, adâ' ghâmbhârrâ tarètan, dâ'. Iyâ, Bustami, sè akarjâ'â. Cip. Kontan. Bâ'na pèra' nèngghu ta' kèra èberri', iyâ. Siyah. Nyombang. Yuk, Irfan ghi' jung polè, Lè'. Dimma kana'? Wah. Nèko rikselè akarjâ'â tangghâl 19. Bâi diwa' bâkella èsoro ongghâ. Anèko bâdâ polè. Oh, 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 bâi diwa' bâkella, Lè'. Rustami ma' akarjâ, Junaidi akarjâ taon dâ'. Arassa. Rowa Rodi, labân Rodi labân rayane. Nyombhângnga jâgâ bân gelandang alè', bân gelandang. Oh, oh, oh. Ngejung, ngejung. Bâ'na gelandang apa, Rongkus, ya? Jangan lari. Gelandang. Jangan lari. Apa, eh? Jangan lari. Jârèya Ramayana. Jangan lari. Ambu jârèya ngèjhunga, Yanto, ya. Perhatian, perhatian. Kepada seluruh umat manusia. Arapa? Apa, Bia? Dikarenakan ada sumbangan. Sumbangan apa, Bia? Harus, harus. Harus apa? Rodi. Rodi melanggar hukum ayat KUHP, ayat kursi. Siap. Ayat kursi. Wa' tali sakti putra so kita. Ka' Jumali pendhuli mumuda. Arwah bâdâ rèkan sunatna. Anèko, Lè', bâdâ kariso', kariso' rajâ singa, Lè'. Arassa. Bilâ masna Ka' Nono padâ ngèrèm, arwah bâdâ atramu mabâli tèngka Mansuri. Nono, putra Sonita, Lè', katowana putra Sonita. Wa' Baidi, nyonyana Ka' Nono, Sumayu apolong bân bulâ. Bulâ. Anèko bâdâ tapèng sor. Halo, halo, bâdâ tapèng sor sè akarjâ. Tapè polè ghânèka. Perhatian, perhatian kepada seluruh umat manusia yang berada di atas panggung. Boleh nyawer, tapi tidak boleh bercubit-cubitan, ya. Satu, satuju. Setuju. Nèko' bhâi dhilè', acajhuluk sè bèbbi campor ko. Rustami sè akarajâ, Mas Nayu pon along polong-polong. Rowa Mas Nayu bân Nono ma' along-polong. Mas Nayu, Nono. Oke, polè wa' bâdâ ka Abu Hasan akarjâ tangghâl 28. Ka' Nono nèko' pon along-polong, along-polong. Bilâ karisu' lè', polong bân bulâ atromong. Rowa Ahmad pon padâ bâdâ Hosna. Yo. Wa' Mas Suri akarajâ taon dâteng. Suwè ora jamo, Mas, jamo, jamo pait. Suwè ora ketemu, ketemu pisan kok tambah cantik. Suwè ora jamo, jamo, jamo èlang. Suwè ora ketemu, ketemu pisan tambah cantik. Rowa lambâng mèsem, ngala' kalèbun Maulana. Bu' kalèbun pong-pong ghi' ta' molè. Bu' kalèbun pong-pong ghi' ta' molaè. Hah? Oh, ta' osa binè'an. Mon lakè'an malolo, jhâ' rèng kalèbun pagghun bâdâ pendampingnga. È dinto anèko Santoso maddhek karaton anyar cangghâna pa'-empa'. Lè lèma' bân sè tengnga, sè tengnga sè lèma', anèko Madhawi manjheng. Berarti dhika bân Madhawi. Yuk, Madhawi. Dhika Santoso karatonna cangghâna pa'-empa' bân lè lèma' bân sè tengnga, sè tengnga dhika manjheng. Amonyè polè Yanto rowa. Enjâ', jârèya majâdhi' engko'. Ca'na engko' bâ'na. Majâdhi' jârèya engko'. Ca'na sè anggun ko' aghântengan majâdhi' engko'. Pèssèna èlang è kowayan. Krucila. Jago tengkong, pon alongghu Ka' Budiman, Ka' Yunus. Yeay! Mon anèka ta' kalèbun Maulana. Kalèbun Maulana. Sè èkoca' lè' ta' kalèbun ronten bârâ' na'-kana'. Napè polè, lè'? Tantona bâdâ bu kalèbun Iim. Èrèng apa kalèbun? Anèko ka attas panggung-panggung. Mabhunga'a dâ' tarètan Santoso. Samalem saarè, Pa' Kalèbun Maulana nèko pon mabhunga Santoso. Ajhâlâna on-laonan. Èrèngnga. Èrèngnga ka attas. pangkung-pangkung. Anèko lè' sè ngambâ' tamoy asawaidu. Kètèranna lè' potèr bâli jâ-jâ. Ajâm pandâ èbelli ko. Ajâm pandâ èbelli yo. Ta' sombong, tarètan. Sè bârâ' soro ongghâ. Pèkkèranna bulâ nèser bhâi. Sakèng tadâ' sè èbâghiyâ, èbâghiyâ Mat Hawi. Lè, pèkkèranna. Adhu bulâ tadâ' èbâghiyâ. Bun, ghellâ' bâdâ oca'na Kalèbun Iim. Pokokna bâdâ endâ' èpabinèyana polè. Aghândhing? Aghândhing? Mè' ta' èberri' korban kok dhâggi' pon Bu Kalèbun Iim. Mas kabin tapè rajo. Tapè bâ'na endâ' ka Kalèbunna, yâ, Lè'? Endâ'. Dah. Mon jârèya bâ'na. Bu Kalèbun Iim, bâdâ sè endâ' lakèna Kalèbunna binèya polè. Paghi' ollè apajung talam. Jâ, bânnè apajung emmas, jâ. Apajung emmas mon ollè parabân. Mon ollè padâ nanggun. Talam. Bun. Du'an, Bun. Du'an, Bun. Du'an. Bâdâ dhâlângnga, ya, bâdâ dhâlângnga. Kalèbunna mon è panggung èsenthak neng-enneng. Neng-enneng. Kèng mon è kantorra èsenthak, carèghâ nerkem. Beri, Bun. Nèser, Bun. Ana' yatim. Ana' yatim, Bun. Kolè', Bun, kolè'. Sampèyan ma' sanggup dhâddhi Kalèbunna, biyâ. Yuk. Na' èlang-èlang. Sè molja. Pa' Kalèbun rompon bârâ' ilè'. Taon dâteng bulâ jhâjhârâ. Iyâ, ollè apa? Bun Kalèbun Maulana. Bu Kalèbun Iim soro ongghâ, ongghâ. Mon ta' kalèro Kalèbun Iim sè attas makro'i. Bânnè. Putri Tapèng soro sè makrongan soro ongghâ Nyonya Tintin Mamana Fatur. Rèkong putrina Tapèng soro bânnya' abi'na èkowa. Coma jhâjhâ pola malemma, nah. Mas tèkana rompon bârâ' bâdâ è panggung sè molja. Sè ta' toron buru toron, aku rindu kepada sayang. Nèko wasit Nyonya Faisal, pon padâ ngèrèm. Ngèrèm. Aku sayang, anèko pon. Abâlu', ta' tao kèya, kok. Nèko Osman apolong bân bulâ wawana. Arèya nèko pon padâ ngèrèm ayana fatur. Aku rindu kepada Ipul. Nèko Pak Apel Kadir, Lè'. Neng Suraji Misnawi pon padâ ongghâ. Kasim pon padâ ongghâ. Wardi. Oh, oh, oh. Wiyani soro ngèjhung. Sè la tadâ' cacana molaè ghellâ' ngèjhung bâlâkka' ko. Lempo sè tadâ' ca'ayan. Langsung ghellung, ko. Laju bilâ dâteng Amon alakèya Amon. Sè molja Pak Kalèbunna Maulana. Bu Kalèbunna iyâ masoro ongghâ. Ongghâ. Bu Kalèbun Iin, èsoro ongghâ, ya enjing. Èsoro ongghâ, ya enjing. Èsoro ongghâ, ya enjing. Ayana fatur, mon padâ ngèrèm. Mamana fatur ma' soro ongghâ. Anèko, Lè', Bu Kalèbun Iin. Orèng amèsem malolo, Pak Kalèbun polana ghântheng glowing. Rowa Aryo, jhughân Asari, Jiwit Nawi ta' katèngghâlan Asari. Oh, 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 anèko bâdâ Titin. Bu Kalèbun Iin, pon padâ ngèrèm. Napa polè tarètan Ika? Santosa ta' katèngghâlan Pak Kalèbun Maulana. Oh, oh, oh. Haji Misnawi. Bagus. Nèko Kèlè'. Sapa, I? Putri Topeng Sora sè makrongan pon padâ ongghâ. Bu Kalèbun Iim pon padâ ongghâ, padâ ongghâ. Anyamanan rapit ngorèng ison, rè. Iyâ, Pak. Iyâ. Edim. Kemma Bu Kalèbun Iim angghun pasemma'an Bu Kalèbun. Pak Kalèbun mè' èkala' angghun Bu Kalèbun. Anèko Bu Kalèbun Iin maduna angghun. Oh, oh, oh. Nèko Titin Topeng Sora. Nèko Lè', Pak Apel neng Sura polong bân bulâ. Apolong bân Pak Apel nyambhângnga rukun karya Mama Fatur. Oh, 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 Mamana Fatur. Putri Topeng Sora sè makrongan pon padâ kom. Bu Kalèbun Iim nyombang lodrok nèko rukun karya. Molaè malem abânnya'an. sabâ' lambhungan bânnya'na. Tarètan bâliyân. Rowa sè èkoca', sè èkoca' nèko apos bâli. Si Misnawi pon padâ ongghâ titèna, arèya ta' katinggal. Iyâ, pos bâli. Menorot kaputusan dâri ketua, mator sèbu sakalangkong, ghi. Kalangkong, kalangkong. Kalangkong-kalangkong pangèstona sadhâjâ para la-bhâlâ sè ampon ikut serta meramaikan acara Timang Kalèbun. Samoghâ bân malar mandhâr dhâddhiyâ jhumèbâr atè mongghu dâ' para ajunan sadhâjâ. Kong-langkong Indah Family sa'at samangkèn. Tor jhughân bhâdhi nojjhu dâ' nomer 2. Sapa, è? Uul. Ta' tao kèya bulâ. Atanya ka bulâ, dhika jhâ' bulâ rèng tang bhâta. Yanto. Nah, èko ghânjhâ kokoddhâ. Fiona. Indah Family. Ngatorraghi selamat datang Jakar Maut, Aman Baruk, Sergap Rajawali. Aku yang sendiri tanpa cinta. Putra. Semenjak kau dan aku berpisah, melupakanmu teramat sulit bagi diriku. Jangan kau sangka aku bahagia. Aku pun kini masih sendiri. Stop! Tekka' nyanyi engko' sè lemma', pagghun èpaambu bilâ bâdâ orèng nang dângnga, ko. Mara ambu slot jârèya ghâllu, slot jârèya ambuwi. Pelataran. Heeh, yu' nang dâng ghâllu. Taran. Kalabân sèttong gendhing, Taran, lomampa'èpon. Eh, dâmma ama kabhâr? Anèmbâli. Yu' kèjhungè, Pan. Bulâ abit ta' kalorong. Ghazali sè nang dângnga. Dhâggi' la bânnè panang dângnga. Bâdâ Amon Jagu Tengko. Apolong tatang sennengngan. Dâ' bârâ' dâ' tèmoran. Dâ' dâjâ polè. Dâ' dâjâ kabâna pellè. Sè lambâ'. Daripada lanjhâng omorra. Ollè padâ ètangalè. Jhâghungnga biru èpolong. Èpolong ma' jârâjâna. Ghun-angghunna buru apolong. Ta' dhâddhi asèngghâ'âna. Sèrè konèng soro pata. Ngala' carat Italiana. Mon èkennèng maddhâ' jhâ' mencara Mamang Riyadi. Malarat nyarè ghântèna. J A. Èpèkkèr-pèkkèr bârâmma. Coma dhika cocok ka atè, ko. Madhâ nang dâng on-laonan atas nama putra tunggal. Ghazali nèko sè nang dâng. Selamat datang Apel Santoso bân Haji Atun. Ngèrèng longghu sè samporna. Selamat datang, Ji Atun, Kak Riki. Haji Atun. Anggi Narito. Bâdâ ngadhep dâ' Pasemon Agung Topeng Sor. Ciao. Tobat, tobat. Ja, ja, jeng. Ah. Ja, ah, enja, ah, enja, ah, enja, ah, enja, ah, enja, ah. Padâna tang tengnga ayo diri, ah. Sè buru paterros. Jangan harap aku bahagia sejak terpisah denganmu, kasih. Tiap malam. Tojjhâk. Tojjhâk polè? Iyâ. Iyâ, terros. Kèng mon ghellâ' jhâ' nandhâng tojjhâk jâ' jârèya. Rammè ghâllu tamoy ghellâ'. Ta' kabu. Adhu, iyâ jhâ' tapèng, sor. Ayo, tojjhâk, eh. Rowa'-rowa' lè' padâ alongghu, putra tunggal napè polè? Adhu, adhu, anèko lè'. Arowa' jhughân jhâghu tèngkong buniman. Jhâ' tebbhu jârèya, è. Sè nemmo sattanang ini engko', è. Arèya Yanto. Ma' aghâghârân bârâmma bâ'na? Bocca-bocca bân pello, wi. Bulâ ghâlândhâng ka sè laèn, ta' kosè cara nèko pello enten, wi. Nèko dhâggi'ân mè' bherri' 3 juta. Korangè saja. Lampu. Panorama. Jhâghu tèngkong. Mas Jura, tangghâl 5 bulân 10 sakarjâ'ân. Santoso sè ngèrèm. Sè Mamang Riyadi buru. Bâ'na nyanyi ya, Sus. Iyâ, mic, Sus. Nyanyi ya. Aku yang sendiri tanpa. Ta' èkaèdhi. Aku yang sendiri tanpa. Teppa'. Mabâ ghâllu sakonè'. Semenjak kau dan aku ber bahagia. Aku pun kini masih sendiri. Masih sendiri. Jalani sepi. Sepi. Karena tak ingin mencari ganti. Andaikan kita dulu tak berpisah, takkan seperti ini. Egoku dan egomu tak mengalah, ingin menang sendiri. Tali yang putus di tengah, apa mungkin disambung kembali? Andai tak mengalah di antara kita, mustahil bersatu lagi. Wulandari, demi waktu kan kuubah. Berubah. Karena sayangku padamu kasih. Padamu kasih. Walaupun kucoba mengalihkan rasa, dirimu takkan terganti. Sè bilu' tangkar, Mama Andrea. Andaikan kita dulu tak Kemma Ghazali ma' tadâ' korbiyan rèya, Ko. Seperti ini. Seperti ini. Egoku dan egomu. Egomu, Mas Sudi. Mas Sudi, saling menang sendiri. Ponakanna Anggun maso' nyanyian, nih. Bârâmma? Ego, ego. Ego. Edo, ya. Aduh, ayo. Iya. Aya' tello. Iya. Sè terrona. Ma' duson, sè. Duson, polana tadâ' sè ghili, duson. To'ot, mè' ta' gentos. Tekka' cobik-cobigghâ ngala' dâri ghili, cekocek-cekocegghâ, ko. Kak Mastura calon karja. Awas, jhâ' pakejjhudhân, jhâ' pakejjhudhân. Tangghâl 5 bulân 10, 10. Bune mangale soro ongko. Susmiati pon alempon. Atas nama Rua Jago Lengkong. Kak Buniman Anjing Oban. Aranya, Sus. Saikon bulâ mellèya sapèna saikon. Tapè jhâ' rang-larang ko. Sia, sia. Wa' Zaini putra tunggal. Kak Zaini rowa putra tunggal. Bilâ Kak Mastura sè akarajâ'â. Tangghâl 5 wa' bulân 10. Mamang Riyadi akarajâ'â tangghâl 26. Nyaman nongghu. 10 taon dâteng. Nyaman nongghu bilâ gendheng ètabbhu cara rèya serra' ka pèssè. Bilâ Ghazali arwa bâdâ Kak Zaini. Uul dâteng raddhin, Nai. Iyâ. Mang Riyadi sè akarjâ. Ollè lanjhâng mowana. Napa polè wa' bâdâ Kak Maimun. Maksudit agrep salènger sinawar. Pasèsèra Badur lè' kep salènger. Putra tunggal padâ apolong. Jago tengkong. Kak Buniman, jago tengkong. Wa' jago tengkong Mang Riyadi. Bulâ cèthak rassana nyot-kernyodhân, Lè'. Adhu, Kak. Nèngalè orèng binè' ma' cè' raddhinna bulâ mèsra, Ma'. Arowa Ji Aton Yanto, soro ongghâ, soro ongghâ, ongghâ. Ghânèka Haji Mat Zaini bân Haji Sinawar. Sergap Rajawali. Sakalangkong sakanca palongguna, bhungana tapèng sor tadâ' padâ. Bhungana tadâ' padâ. Oh, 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 aku rindu kepada sayang. Nèserra ka Biona laju loros ta' andi' lakè, ko. Bilâ Mang Riyadi sè akarajâ'â. Op, op, ambu. Engko' manjârâ kolè', Be, anu, gendeng. Ambu. Ambu la, u'ul jhâ' pangèjhung polè, sala, sa. Arapa? Essa, essa. Arapa, Mas Yasa? Essa la. Bârâmma? Arapa ca'na polana, Gus? Bâgi ka u'ul, Gus. Mèsra ma' polana ta' kendheng. Èkendhengnganna dhibi', jar. Bâgi ka lakèna, kendheng. Dwi Buyang, Dwi Buyang. Sia, akotak èberri' 2.000. Bherri' 2.000. Sajân 5.000 ta' iyâ? Rowa bâdâ dengan Zaini, Zaini. Ollè lebur ongghu, yâ. Panas arè è jâ-kajâ, mangkana gendhângnga ta' akotak, Lè'. Mangkana gendhângnga ta' akotak. Jâgâ tèngka, Wa' Buniman, sananta padâ bâdâ, bâdâ. Indah Family ta' tao ngator kanca, Lè'. Sè ngayènè panebbhu bunang, akènè'an ghânèka bân Dinda, Gong. Akènè'an bân Dinda. Iyâ. Iyâ. Bilâ putra tunggal bân jâgâ tèngka, pasèsèr bâdur padâ bâdâ. Oh, oh, oh. Aku rindu kepadanya. Bilâ sinawar padâ ngèrèng, sè èkoca' wa' pasèsèr bâdur. Dhâddhi sèttong bân jâgâ tèngka. Ècapo' 2.000. Putra tunggal. Ah. Mang. Adâ' ollè 3.000. Ècapo' 2.000 atak-tak, Mang. Kaloppaè jâ' anti-plas sala èbukka' èpal-pal leddhu' tanangnga. Ah. Lu, lu, Lè', lu, Lè', lu, Lè'. Iyâ. Pak Abu Zaki, mon ta' kènè'an bân Dinda, iyâ nè. Sapa? Iyâ nè. Apana kènè'an? Engko' ma' ta' ollè 1.000 bâlâkka' rèya. Ma' bânnya'an sè ghembhâr ollèna engko'. Iyâ. Iyâ, gara-gara pangèdhângan, lho. Mandhâr ta' aberri'a ka engko' ntar kemma rèya. Warang-arèng rèya. Mongking tèmor dâjâ è Madhurâ, nyampar pasèsèr sè rajâ. Wa' pasèsèr Lombâng dhungan nyamana. Ban, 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 nyamana. Rampa' naong coma ra-o dengnga. Èsennengngè bâlâ-bâlâ. Wa' ngodâ jhughân rajâ kènè'. Pasèsèr lombâng nyamana. Rowa bâdâ sergap rajawali. Anèko lèpot èkonè'. Mala èkonè'è bâ', Dur. Enjâ', enjâ', engko' syuting, Dur. Engko' ta' pernah ngèker-ngèker, tanya Ka' Anggun. Atanya Ka' Anggun. Yuk Hasan Basri jhughân Haji Samsul. Sè ampon lastarè akarja. Anyanyi ya, bâ'na ya. Aman Paruk atas nama Cakar Maut Kolakong Haji Musa, sè dâteng ka èpon dâri Ghân bilâ Musa dhâddhi hajiyân? Ai. Apa? Mon bâ'na ta' kèra tapak nyom Hajar Aswad. Bâh! Bâh! Yongguan ya. Engko' ta' cajâ rèya kèya lam sabbhân. Bârâmma bâ'na? Sè songko' ajhi, lamon ta' ka Mekka yan engko'. Ca'na. Iyâ, malèna. Iyâ, engko' ngocèl lèra terros songko' ajhi, ca'na nè'ma kènè'. Engko' padâna labuwi ketthok bungkana èlop. Sè Atun bilâ sè dâteng dâri Mekka. Nyium Hajar apa jârèya, ya? Hajar Aswad. Sè Mosa. Sè Atun. Mon sè Atun nyium ghung. Lobâng ghung rowa, ya. Iyâ. Ta' langkong ka'dinto sè labâng mèsem, ghi' buru Nyonya Hajah Holisa. Nyanyi apa, Lè'? Pèpè Kalompang, yâ, dhâddhi anyanyi. Bâ'na parobâ, Lè'. Lalakè', yâ. Ma' ngangghuy sonyo tapè. Bâ'na sakabudhina lagghuna ghellungnga parajâi, ongghâ ka Indah Family laju. Mon ta' èkabhâreng bâ'na Huyana è bâlângngana engko', yâ engko' sè mellè, saronna jârèya engko' sè mellè. Dimma mellè saron bâ'na? La dinah ta' kantha. Oh, iyâ. Kan ta' nyaman nunggu. Pèpè Kalompang. Bâbinè'. Binè' bentu. Cewek. Sergap Rajawali. Bibir jeruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, robâna jhelleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, bânnè ghânteng bân beddhâ, tapè ghândhâng alami, lakar dhika alami. Sergap Rajawali. Catur, goyang. Goyang tokang kijung ngaregi ka attas. Asik. Jhubâ' bân ta' ghândhâng, tapè bilâ èabâs dhika dhumma senneng. Ayu jâgâ, Lè'. Palèrèka aghâbây, ta' nyadhâ tèdung, ta' atemmo saarè. Siti atè kerrong, è atè rassana coma dhika sèttong. Bibir-bibir. Sokona rajâ salajâ. Rang-korang aghâbâyân ngerrongè, robâna jhelleng seddhâ', bânnya' sè ngasennengngè, lakar raddhin bân beddhâ. Tapè ghândhâng alami, lakar dhika alami. Si Topeng Sor Madhawi. Kak, ada gitar apa? La, Karun-turun ka tokang nyanyi tekka' nyaman sowarana tekka' raddhin. Yâ, ta' terro. Arapa, Yan? Arapa? Run-turun tandhâ', tokang nyanyi, arowa mon ganggu bânnè ganggu ka karopo'. Apa? Apa? Mellèya sello'. Mon penyanyi, mon penyanyi. Mon penyanyi, arowa mellèya long-gellong. Engko' enjâ' ta' terro ara. Iyâ, mon èberri' ngampong. Apa iyâ? Kan tekka' la sasorodan, ro. Sapa ngèjhungnga? Jârèya. Ta' langkong Jiatun, nggak ada. Ta' ngèbâ Kèyaè Zamzam. Pèpè' kalompang nada lakè'. Buru pèpè' kalompang nada binè'. Satèya, pèpè' kalompang nada lakè'. Pèpè', Gun. He, mon pèpè' sè binè' sè Sitti buru. Oh, satèya pèpè' Cimosa. Apa, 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 apa? Cek, saudara. Yâ, engko' buru ngèdhing nyamana buru, apalah? Sitti, pèpè'. Yâ, garis, garis. Buluna kolè' manjheng ko'. Apa, apa, apa? Cabana jârèya, nah. Panos ghâllu. Apa ko' sè aberri'â 100, Bang? Ngoroba. Karena gua juga kan, gua. Bisa kalau sore. Yuk, joget, joget, sawer. Atur, sweet, sweet. Warga Rajawali. Pèpè', pèpè' kalompang, bibir ceruk salonè, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè' dhâjâ seddhâ, bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân bâddhâ, lakar raddhin alami, lakar raddhin alami. Aduh, alami. Ya, Abu Hasan. Robana tika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs tika ta' bubuki. La la la, la la la, la la la. Palerèka aghâbây ta' ngèdhâ tèdung, ta' atemmo saarè, atè rasa kerrong. Iyâ, tèna sarat, coba tika sèttong. Pèpè', pèpè' kalompang. Aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhâ, bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân bâddhâ, anggun lakar alami. Stop! Anggun lakar alami. Marè sè Haji Mosa, yuk, kalèbun Mat Hayar kalè kèjhungè. Kèjhungè. Bun, 100 buru atemmo, Bun, 100, Bun. 100, Bun. Kaulâ sè ngèjhunga, Bun. Nèser panèngan bâbâllu. Bun. Sejanda, Yan. Moropo. Yo, mayu. Akarjâ, jârèya, tapè ta' nangghâ'. Man, potong aè, Bu. Nèka sè molja, Pa' Kalèbun Mat Ayar. Akarjâ. Bun, tolos nangghâ', Bun. Tello periode ta' èghântè ka Tèpa' kalèbun. Sè èkoca' Pangèran Mantajun, rèng molja. Bilâ abit ta' along-polong pa' kalèbun, karana ma' tadâ' padâ. Sè molja pa' kalèbun Mantajun akarajâ'ân. Pa' kalèbun Mantajun. Sè molja pa' kalèbun Mat Ayar, anèka bâdâ Haji Musa. Sapèdana èangghuy serra' berkat pa' kalèbun. Akarjâ'â mandhâr ontongè, nangghâ'â sampèyan, nangghâ'â napa pa' kalèbun? Samro, nangghâ' samro. Nangghâ'â, nangghâ'â napa pa' kalèbun? Nangghâ'â napa? Pa' kalèbun Yanto ngoca' kaulâ. Apasra ka Abu Hasan. Nangghâ'â bhunga pamili. Nyaman. Lebur, wah. Lebur mon sè bhunga. Aman Faruk sè ngonjhâng. Heeh. Berarti Aman Faruk kaèndhâ mamili ta' patè anu, tipis. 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 Yan, jârèya apa sè sèngko' kanna, Yan? Bârâmma? Bhunga pamili. Sia. Andi' niyat sè akarajâ'ân. Mon sè molja pa' kalèbun ajâr-ajâr. Mon nangghâ'â bhunga pamili. Mon karjâna pa' kalèbun terro salamet Aman Faruk. Andi' hajat akarajâ'ân. Padâteng bhunga pamili Samson. Daripada amara salamet pa' kalèbun. Karjâna mana ta' ona tonga pa' kalèbun Mantajun. Wa' Mat Awi pa' kalèbun sè mangghi. Farjat Rajawali wa' bâdâ è tana. Atur suwit-suwit. Mon sè malem, cahaya pamili. Lestro ka cahaya pamili, pa' kalèbun Mantajun. Nèko Hasan marè akarjâ, marè madâteng bintang pamili. Rowa Hasan, jhughân ator suwit. Rowa Ciatona ta' katèngghâlan Ki Mosa. Ki Toso ta' katèngghâlan Pa' Haji Toso. Hah? Yuk, kèjhungè. Nèko sè masolong marè akarjâ. Marè nangghâ' mè. Wa' Ciatona labâna Toso. Sè è motor mata èpatoron aton. Apa, ma' i? Tèghâ dhika kabulâ. Nompa' motor mèna ta' èpatoron, rowa i. Bâdâ pa' kalèbun ayar. Pon along-polong. Rowa Mosè. Rowa Aton lè' jhughân Abel Toso. Napè polè kalèbun Mat Ayar? Bilâ kalèbun Ayar sè èkoca' kalèbun Mantajun. Lèma èbuwân nèko pon èsolor pa' kalèbun. Pa' kalèbun lè', andi' hajat akarjâ, pa' kalèbun. Papolong sadhâjâ bâlâ. Arok. Rowa Samsul labân Ki Atun. Nèko salèdhi apè la toso, tapè polè rowa saèkon kalangkong palongghuta. Aca bisa kaulâ kalabân mèso. Aca bisa ola-oladheng. Entara kalabân mèso panèka tan-tarètan santoso. Yo Mas, yo Mas, iman, iman. Kaulâ rè karè poposane, karè poposa. Man, seddhing mepos pasang lèntè. Rè-karè kaulâ asompandu, dhika sèttong kantos matè. Man, iman. Oh, oh. Èghândhèng marghâna bâkto ampon ta' ngèdingè, ka'dinto karjana Santoso èbukka' dâri sè malem sè sèyang, terakhir dhâggi' panotop rokon karya. Iyâ, patennang. Elo. Iyâ. Ngèrèng longghu sè samporna. Adhu ngèrèng èantosa, èantosa ka attas panggung. Setanan mèra poncanan, dhu, mèra poncanan. Mat Hawi, Mat Hawi ma' katowanan, dè', katowanan. Yanto. Oi. Terro tao nga' jârèya. Iyâ, Irfan tao. Jhâ' toju' lu, jhâ' toju' lu. Aghândhing, Lè'. Aghândhing. Iyâ, aghândhing. La, dina sè lambâ' jhâ' kaènga'è. Oh, la, bâbinè' kacèr. Bâbinè' kacèr. Bâbinè' kacèr. Jhâ' arèya ghi', arèya la sip. Tos, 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 tos. Bân mangoca' sè lambâ' jhâ' kaènga'è bârâmana? Dhâggi'ân jelas pagghun. Oh. Wah. Bilâ èkottho' pabhârengngè, Na'. Mènta Arab Madhurâ. Arab, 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 Arab. Arab. Angkah, bismillah. Angkahtuka wa zawwajtuka wa qalbataka. Iyâ, talka. Bimahrika. Talka. Makabin kaulâ rèng lakè'. Ma' ta' endâ' sè lakè', Yan. Bâh, ma' ta' endâ' orèng. Neng-enneng ghâllu. Ta' kèra saongghuwân. Majâr 100, kangko, engko'. Modin karè anu. Ta' langkong. Buk, buk sapa, yâ? Bâdâ tuan rumah, nyental lagi, lagi. Jhâ' toro' ghi' berseri-seri. Ampura. Siya, ma' ghântengan alè'na bân Santoso. Berarti rèya para, Bu. Bâ, korbiyân ghâllu. Ah. Korbiyân pas toju' korbi mata iyâ. Amit. Toju' amit pasang. Ndhu. Anto sè lu dodho. Potonganna mara gitar Spanyol, Lè'. Duh. Padâna Putri Doyong, Lè'. Duyung. Duyung sè ta' ngangghuy rok. Sè jârèya. Ngangghuy rok. Èlongnga èdudu' padâna India, kong. India. Jhâ' anu, jhâ' anu, Us. Toju', toju', toju'. Lho, embuk, kaka', alè', adhi'. Anèko sè seppo ghi. Sè seppo dâri sè, dhu, sè seppo dâri sè ngodâ. Èngghi, bârâmpa sangowè ma' Sè ngodâ sè kemma? Ma' korbiyân aberri'â saèbu. Arèya ta' sè ngodâ. Oh. Eppa'na Ji ma' marowa, arèya. 3.000, 4.000, 5.000, 6.000, Ambu la, ya. 6.000, 7.000, 8.000, 9.000, 10. 9.000. Yanto 7.000. Sè dhika laè', maddhâ laè', berri' laè'. Iyâ, Lè'. Ngèjhung, Pan. Panyaman, Pan. Rasoro tèmang, ca'na. Jhâ' nowa. Mon èmang engko' kaadâ'. Iyâ, iyâ, iyâlah, iyâlah. Rofik Yani. Rèng sè pasemma'an, pasemma'an. Ma' korang mersa, Ro. Rèng sè ghântheng Rofik bulâ ana' Yani. Ètèmangaghi na'ghi. Samoghâ judhuwâ pastè. Amin. Sè sabâlâ padâ bhunga. Rèng sè ghântheng Rafiq bulâ ghina'aghi. Patoro' oca' dhika ka rèng seppo, nakong-langkong dhika ka Ika bân ka Santoso, Ki Rafiq. Panèser mandhika ka sè binè'na. Mako sè apellowan, Bik. Geres-ges, ko. Rèng lakè' bilâ pon males, ser pellona ngaremmes, na'. Terjudu dhika, na', terpengaruh. Sè ghântheng. Bilâ ngabâs dhika ajhâr-jhâjhâr, bhunga senneng tadâ' padâ. Ta' langkong sè ngèrèm-ngèrèng ghilirân, ongghâ dâri lao' toron ka dâjâ. Rafiq Yani bulâ, terso'oda terpengaruh ghântheng, terpengaruh. Binè' karè. Binè'. Ana' Rafiq bân ana' Yani. Lakè binè' patoro' oca'na. Ter bâdâ'â judhu pastèna Rafiq. Amin. Korang, korang bânnya'. Saomorra ollè samporna ana' Yani. Bilâ ngabâs dhika ajhâr-ajhâr, Rafiq rèng seppona tantona jhubâr. Lakè binè' panèsore manna, jhâ' nyarèma orèng laèn Rafiq. Anèka rèng seppona ajhâ' marowa. Ayana pator ngèrèm jhubâr. Ter bâdâ'â judhu pastèna, judhu pastè Rafiq. Mariana pon padâ ngèrèm. Pak Mahdawi pon padâ ngèrèm. Pak Mariono jhughân Aryo Mardi. Nèko Aryo jhughân padâ ngèrèm. Terasa otak. Terpengaruh, Rafiq. Tertuli dhika andi' ana' Yani. Rèng seppona Ter ta' karè dhungana rèpoddhâna, dhungana rèpoddhâ ana' budhâ. Nèka Rafiq, Jimis Nawi pon padâ ngèrèm, pon padâ ngèrèm. Mangkèna pèssè pangantan la èkèrèm, Mi. Bilâ ropèk wa' nyonya Yani, wa' ajhâjhâr tantona arassa senneng. Karè èkaandi' pon padâ ètekkanè, arassa jembhâr ngabâssaghi ropèk. Pellona ra-mara oto' Mat Hawi. Bilâ santoso Nyonya Ikawati, akarjhâ tantona arassa ontong. Wa' Wardi pon along-polong Asari. Nèko dhâddhi saksèna ana' Yani. Èbhu Saimah èkoca' arowa sè seppo, Èbhu Tuminah. Bilâ santoso abhisan wa' labân Asari Mahmudi. Sè satarètan, ma' labân Ropèk santoso. Bilâ tapèngsèr tantona arowa Mat Hawi. Apolong rassa samporna, samporna. Arowa padâ Cimisnawi, grup tapèngsèr Wardi. Lah. Yuk, ca-kanca Indah Family, sadhâjâ siap-siap kaangghuy amit dâ' tapèngsèr. Sapa? Sè kemma? Entos ghâllu. Sè kemma'an? Kenjung otabâ selendang tèbâ dâ' saudara Sam. Sè dhâtengngèpon dâri Kertasada. Permintaan dari Nyonya Ika. Jhâ' Ika cengkal. Ika cengkal, ko. Sampèyan ko sè ngangghuy pèssè-pèssè ambu, ko. Iyâ. Kaulâ sè la tao tandhâ' ka pèssè, yâ, yâ, yâ. Engko' tandhâ' ka pèssè, ghi' bâgi engko'. Terakhir, Ka', sapa nèko? Dhika laju ghi, maddhâ ghi. Yuk, dessa' laju, yuk. Sadhâjâ tapèngsor. Adâ' pèssèyan, adâ' pèssèyan, taburan pèra'. Yâ, ta' la padâ bhâi. Gendhingnga bâdâ Tallang bân Angling 10, mènta sè mabi. Angling 10, sip. Irfan. Lo', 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 lo'. Lo', lo', Mat Hawi ghi' bâdâ acara, sambutan ghi. Enten, nènè sambutan. Ngèrèng sadhâjâ ongghâ. Panorama ka'dinto apinda'a. Irfan toron. Nyo'ona pamit kaulâ palèmana. Tapèngsor. Kong-langkong dâ' Haji Muhammad Hawi. Amèdhâ kaulâ dâ' Bapa' Adruwi Santoso Ika. Pon dâpa' ma' ka bâktona rèng molja. Bâktona ma' ampon malem. Nyo'on pamit kaulâ palèmana. Ika. Akarja samalem saarè, Ka'. Dhâggi' malem bân rokon karya. Sè sèyang Indah Family, è syuting Ramayana Record, sona Panorama. Kowadena rowa Ika, Ika. Nyo'ona pamit dâ' tarètan Santoso. Tarètan Ika ta' katèngghâlan. Amèdhâ dâ' tarètan Madawi, ketuana grup Tapèna Sora, Saiful Wardi Kama. Amèdhâ dâ' tarètan Aryo, Aryo. Pangèstona sè jhâ' paèla Haji Misnawi. Sanajjhân ta' along-polong Yasin. Tarètan Punaten jhughân Arapit, tarètan Rodi jhughân Osman, Mokdar jhughân Wawan, Wawan. Cora' berrâ' ghellâ' sè apèsa Amat Hawi, along-polong saarè samalem kama. Sanajjhân pon apèsa Pangèstona jhâ' pabidhâ, pangèstona jhâ' pabidhâ. Santoso. Amèta bulâ tarètan Wawan, Pak Haji Misnawi, tarètan hormat ta' katèngghâl. Napa polè dâ' tarètan Arya sè ghântheng, rowa sè pol ayana pator. Bilâ mat awi Nyonya Marwiyang. Bilâ Saiful lè' Nyonya Titin, nyo'on pamit kaulâ palèman. Kaulâ amèta dâ' tarètan Santoso. Napa polè Nyonya Ikawati? Tarètan Asari ta' katèngghâlân Nyonya Ida. Napa polè Wa' Mahmudi? Hajah Marwa Amit sakanca palèmana, palèmana. Napa polè dâ' Bapa' Madruwi, Èbhu Tumina amit palèmana kamma. Jhughân tarètan hormat, wa' bâdâ wawat. Kaulâ amit palèmana èpon. Tarètan Ropik ta' katèngghâlân, santoso akarja tantona bhunga, tantona bhunga Ramayana. Kalèrona nyo'on sapora kaulâ. Mat Awi Santoso Nyonya Ika. Nèka arèya majârâna sè ta' nyèksa satengnga lusen. Wah, Bângawan mabâliyâ roko' saebbal. Bilâ Arman rowa bân Kamal. Werti. Napa polè kaulâ amèta? Amèta dâ' Haji Misnawi Saipul. Kalèrona nyo'on sapora kaulâ sakanca Indah Family, Family. Amè' bâdâ kaulâ kalèrona, sakanca kaulâ Indah Family, nyo'on sapora, nyo'on sapora. È nalèka sadhâjâ bâlâsan tana karaton, tapèng sor sè makerrongan ampon lastarè aneng-senneng. Insyaallah dhâggi' bhâdhi ètotop kalabân rokon karya. Indah Family saat arè samangkèn anyo'ona sapora kasala'an kalopodhân sadhâjâ. Kerabat kerja sè ampon bertugas, akhir kata. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Tapèng sor. Tunggu. Santoso. Santoso. Ika. Madhawi. Madhawi. Makerrongan. Saipul. Titi. Titi. Tunggu aku. Ngatorana kasennengngan. Dâ' sè molja santoso, kaya sè jhughân kaya Dimas. Ngatorana kaulâ kasennengngan. Nyabis mator abdhi Bânnya' mèso kaulâ sasa. Dhu, panèka rokon karya malem ora. Dâ' sè molja santoso ayana si ong-langkong ayana Dimas. Saèngghâ korang nyamporna'aghi. Ta' langkong kaulâ nyo'ona ma'af, nyo'ona ma'af. Kaator jhughân dâ' dhika wati, Mama Siku jhughân Mama Dimas. Kong-langkong panèka bâdâ madruwi Bapa' Ikawati saseppo. Kong-langkong Ibu Tumina, Ibu Ikawati, saè jhughân Osaima, Ibu Santoso. Miss Lamia ta' katèngghâlan, panèka Ibu Madruwi. Kong-langkong panèka Ridho jhughân Esu, panèka Rusdi kalabân Sri Hartati. Ponapa polè panèka Wardi, kabilâng ayana Sena jhughân ayana Vina. Bhungana santoso tadâ' padâ, kellara nangka' rokon karya, rokon karya. Ponapa polè panèka bâdâ rasa Kabilâng panèka mamana Sena jhughân mamana Vina. Napa polè panèka iyâ-iyâ. Kasana ta' katèngghâlan. Wa' Suhani pon padâ alongghu. Kabilâng panèka Ibu Kasa. Kong-langkong panèka bâdâ Nabiya Ibu Warti. Rowa Wiwi, Ayang Alila, kong-langkong jhughân bâdâ panèka Asri Mama Alila. Mara Asan panèka ayana Adiba, jhughân Wiyani Mama Adiba. Panèka Ansori jhughân Nyonya Laili. Mat Seri ayana Pausen. Wa' Simani Mama Pausen. Wa' panèka Agus Ayana Asril. Wa' Mawiya mamana Asril. Wa' Effendi ta' katèngghâl. Effendi wa' Aya Ayu. Kong-langkong panèka bâdâ Aida Mama Ayu. Ta' katèngghâlân. Senneng bhunga tadâ' padâ. Tantona malem samangkèn. Wa' Neli, Nyonya Isni, Mila Hidayat, Wa' Ayana Ferdi, Maryam, Mamana Ferdi, panèka pon padâ akompol. Mesna, Asana kong-langkong dâ' Wa' Sumrawi, sè èkoca' Bapa' Asana. Wa' Ali Fandi, Ayana Aska, jhughân bâdâ Mamana Aska. Bhungana ma' tadâ' padâ santosa, mon madâteng rokon karya sasèyang ghulâ. Persatuanna grup Tapèng Sor. Wa' katowana Mat Hawi si Raja Nyorsor. Si Raja Nyorsor jhughân Mardiya. Napè padâ panèka bâdâ Saiful dhungan nyamana. Rowa bâdâ Titin, penerus sapanèka grup Tapèng Sor. Jhughân sè molja Wa' Haji Misnawi, Haji Misnawi jhughân Haji Nawi. Rowa bâdâ Tan Aryo, Saiman, ta' katèngghâlân. Persatuan nalè' agrep Tapèng Sor Santoso. Santoso Lè'. Ayyana siku. Napè polè wa' ayana dimma Bilangkawati. Mamana siku jhughân. Mamana dimma. Wa' sè seppo mati, Bapa' Ikawati. Wa' tumina Ibu Ikawati, osè ma' Ibu Santoso, wis la, iyâ Ibu Santoso. Kong-langkong dâ' wa' Ridho Wilaban Esu. Wa' Gusti bân Sarah. Koma-koma soro kala sè korèng lè' ta' kèra. Santoso sè èkanèyat ma' bilân mola. Malem samangkèn panèka pon tekka ongghu. Santoso lè' tekka karjhâna lè' marèna kojhâ' rajâna. Madhep pojhi lè' karjhâna Santoso tor salamet. Tor salamet. Soteng lè' Manara Mayana Sukiroles. Anèko ma' jhârâng. dhâddhi sèttong bân rukun karya. Ghellâ' sè sèyang lè' rèna pamili, malem sanonto ma' rukun karya. Anèko pon padâ. Kaator Dhi' sè molja, Santoso, Ayah Siku, jhughân Ayah Dimas. Kong-langkong panèka nyonyaèpon bâdâ Ikawati, Mama Siku, jhughân Mama Dimas, seseppo panèka dâri Ikawati, Bapak Madrui, Bapak Ikawati, jhughân Tumina, Ibu Ikawati. Kong-langkong panèka Husaima, tatoèpon Ibu Santoso Mis Labia. Panèka tatoèpon Ibu Santoso. Senneng tadâ' padâ, malem samangkèn pon tekka hajhât madâteng rukun karya. Panèka salam pangèsto dâri bhâdhân kaulâ kong-langkong dâri sakanca rukun karya. Panèka Santoso. Rukun karya ngatorana kasèn. Tantona Ibu Husaima, rèng seppona Tarètan Santoso. Persatuan agrep tapèng sor sè makerrongan. Matawi anèko katowana si Raja Nyorsor katowana. Wa' lè' katowana lè' sipon ayana Fatur. Bilang Titin mamana Fatur, anèko sè mator. Anèko pajhârâna rukun karya. Napè polè jhughân panèka Haji Misnawi, Haja Nawi, kong-langkong panèka bâdâ Aryo Sakima, jhughân pajhârâna Galandang panèka kan. Oh. Pajhârâna Galandang Angling Kusumo sè ta' nyèksa. Panèka dungan nem-ennem bânnya' na Usnawati. Napè polè wa' bâdâ kamar. Labân Ningsih, wa' Yasid labân Faisal. Nèka la bâdâ matawi sè èkoca' si Rajâ Mènom, Lè', Rajâ Mènom. Matawi najjhân ngènom, Lè', ta' kèra mabu', najjhân mabu' matawi sè ghântheng ta' kèra matè. Nèko' bânasèhat dâlè' matawi sè makerrongan si Rajâ Nyorsor, katowana Lè' Pak Saipul, ayana pator titip, mamana pator. Sè èkoca' penerus satapèngsor, titip nyamana sè raddhin majâna wa' rembhâk. Bârâ', yâ, mon sè nyandheng kangèn robbhun bârâ' iku. Pojhi sokkor alhamdulillah ta' èngghi tarètan tor bhâlâ. Asareng bhunareng tomètta karsaèpon ajunan Ghustè sè amorbâ alam. È nalèka bâjâ malem saat mangkèn ka'dinto dhân kaulâ ampon tapangghi salèra tor apapangghi neng ghun pasèmowan molja kalabân rajâghân tarèka soccè aropa'aghi. Nèko salameddhân, ghi. Kakabinanna bhâkal. Abhâkalan iku. Abâlâ iku. Iku ma' pangantanna ma' tadâ' nèko pangantanna. Adâ' nyamana pangantanna ghi. Sè tantoèpon è nalèka saat mangkèn dhân kaulâ ampon nyambhung tor nyombhâng kabhunga'an. Mongghu salèraèpon sè molja Bapa' Santoso, Aya, sè nèka? Siku. Dan Dimas. Tor jhughân ka'dinto dâ' ka Èbhu Ekawati, Mama Ziku dan Dimas. Sè tantoèpon saat mangkèn ka'dinto ampon makompol sadhâjâ tan-tarètan la-bhâlâ wa imma sè semma' sareng sè jhâu sadhâjâ na'-kana' iyâ ampon padâ rambhu. Ampon padâ asèngsèt neng ghun bâna terop ka'dinto kalabân kabâdâ'ân samè jembhâr salèra. Tor jhughân pangarep dhân kaulâ ka'dinto malar moghâ sadhâjâ hajatèpon sè molja Bapa' Santoso sareng Èbhu Ekawati, tantoèpon èkapondhi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor jhughân sembhâ songkem pangabhâktè kaonjhuk Mongghu sè seppo, salèrèpon sè molja Mat Ruwi, ngghi. Mat Ruwi, Bapa' Ikawati sareng Èbhu Tumina, Èbhu Ikawati. Tor ta' kadinggâlân è ka'dinto dâ' sè molja salèrèpon Hozaimah, Èbhu Santoso, sareng jhughân ka'dinto Miss Labia, Èbhu Santoso. Sè sadhâjâna ka'dinto ampon sami sèpa' alongghu, tor jhughân tos-ngantos è dhâlem pamentasan rukun karya neng è malem mangkèn. Tor ta' kadinggâlân ka'dinto dâ' tarètan Ridawi, Esu, napa polè bâdâ tarètan Rusdi sareng Sri Hartati, sareng jhughân ka'dinto salèrana Mas Wardi. Mas Wardi, Ayah Sena dan Vina. Bâ, biyasana ka'dinto ma' laèn sè Mas Wardi. Mon sè bulâ bânnè Ayah Sena bânnè, yâ. Ayah Adit. Sè bârâ', maksudnya mon ra onèng iku. Oh, lanjhâng. Ina, bâdâ grup tapè soro. Tor jhughân ta' kadinggâlân dâ' sadhâjâ grup aghântong tapè ta' atalè. Aghântong ta' atalè, yâ. Nah, nèko ma'nana napa aghântong ta' atalè? Oh, ka'dinto pimpinanèpon tarètan, sèra nèka? Jipno, ngghi. Anèka sè pèngghir nèka napa nèka? Dâri Bisan. Nèka Bisan, ngghi. Oh. Ghânèka Bisan, ngghi. Tor jhughân ka'dinto Arifin, sareng ka'dinto sèra nèka? Oh, sè nyep-nyep iku aja. Oh, sè nyep-sep. Bâru jhughân dâ' Kaka' Halim sè dâri Giliyang. Tarètan tor bhâlâ, pramèla dâri ka'dinto ta' èngghi amarghâ dhân kaulâ abit ta' ajhâmo èko amorong alèncak dâjâ kana' èko. Abit ta' tatemmo kerrong adhân kaulâ ma' tadâ' padâ. Sèttong ghedhing sè bhâdhi kaator, anglèbâdhi soraèpon Bang Suris, tor ta' kadinggâlân ka'dinto nèng Usnawati, napa polè ka'dinto dâri katowana Tapèng Sor. È ka'dinto sè ajhâjhâna, boca'na Effendi, mau bâ' ka Mat Hawi, yâ. Yâ. Mon ka Tanjung, yâ, nèngghu kerrap. Engko' nèngghu kerrap neng è Bungging Lao. Manjheng neng è bidhâk, yâ. Mbok ghi' bân ta' tangale. Ma' Effendi nè, ana' ngoca' Effendi. Sapa lho Effendi, yâ? Mat Hawi kok Effendi. Ngèrèng dâ' kalè Usnawati. Gendhing ponapa sè bhâdhi atorraghi Usnawati? Samponna gendhing ghi' bhuru, gendhing napa ghi' bhuru, Ka'? Gendhing Puspa Pangkamitan, ta' èngghi. Pramèla ka'dinto, amarghâ ampon dhâddhi lalampan, saamponna gendhing nyabis pangapora, dâ' ka Lè' Abu, Mas Aziz, sadhâjâna sè ampon padâ kompak kana' èwa. Yo', setok cè' dis-pedis sèngko' asèttong gendhing ram-mèram sè bhâdhi kaator. Selamat malam, tor selamat mèyarsaghi. Sè ghântheng. Kellar nangka' rokon karya Ikawati rokon karya Ayana Siku. Persatuan nalè' nèko tapèng sor katuana wa' Saiful Ayana Fatur. Èkanèyat tantona ma'mari mola santosa, sè makompola satarètan, bilâ sareng polè manati katadhâ'-padhâ, sè èpèkkèrè Ikawati sèyang bân malem. Karajâna tako' ta' toka, dhu, karajâna tako' ta' toka. Panèka èrassa'aghi ka ator dâ' saseppo Bapa' Kawati. Sè èpolongè santosa. Wa' santosa kellar akarja. Pon nangka' rokon karya, rokon karya sè ghântheng. santosa sè èkat jhânjhi sè molja, sè èkat jhânjhi. Mon ta' co-ngoco sè èkat jhânjhi andi' maksod, sanonto dhika pon tèmbhâ, dhika pon tèmbhâ. Santoso, Lè', tantona pon andi' karja. Madâteng rokon karya, rokon karya. Santoso. Bapa' Sum Rawi. Koca' Bapa' Asana, Bapa' Asana. Sè ka'dinto tarètan tor bulâ. Tor ator gendhing sè ampon èatorraghi, anglèbâdhi soraèpon Nèng Husnawati. Dinah lah. Sè jhâ' na'-kana' mor lao', ambil lah sudah. Malar moghâ dhâddhiyâ sèttong kajhumambhârân, mongghu salèra'èpon sè molja, kaka' dhân kaulâ Ka' Santoso, oh, Alè' ghi, Alè' Santoso, Aya Siku dan Dimas, tor jhughân Adhi' Ikawati, Mama Siku sareng jhughân Dimas. Dinah lah. Dinah, bisa rèpa rèng alas, ya, wah. Oke. Oke. Tor jhughân ta' kadhingghâlân, bhâdhân kaulâ ngatorè songkem pangabhukte. Ghânèka sè Raja Nyorsor. Ghânèka Mas Effendi. Tandhâ Mas Habib. Tor jhughân ta' kadhingghâlân, è ka'dinto dhika sè molja Bang Saiful, mènangka katowa dhâri grup Tawèng Sor. Tor jhughân è ka'dinto dhika Ibu Haja, dhika Haja napa Haji nèka? Misnawi, ngghi. Oh, mon Haji, mon Haji jhâ' bâri' jhâ', kok ta' sangro, kok. Haji Misnawi sareng Haja Nabiya. Lah, teppa' mon sanèka, kok. Tor jhughân ta' kadhingghâlân dhika sekretaris dhâri grup Tawèng Sor. Bâdâ tarètan Aryo, sagaris miring è ka'dinto Saima. Tor jhughân ta' kadhingghâlân dhika Kama sareng sèra Ningsih, ghi, Mbak Ningsih. Ta' kadhingghâlân jhughân bâdâ Bang Yasid sareng Faisal. La ta' èngghi tarètan tor bulâ, malem madhân kaulâ ghi' bâdâ neng è Dhisa Lobuk. Kacamadhân Bluto, alhamdulillah, bâkto malem mangkèn ka'dinto ampon tandhung dâ' Karombhun Bârâ'. Wa insyaallah lagghu' malem salaghi tapangghi polè sareng sadhâjâ ca-kanca rukun karya. Malem ka'dinto malem sè partama. Dhu malem lagghu' sampèyan apangghi sareng dhân kaulâ. Wa insyaallah dâri Rombhun ka'dinto dâ' bârâ' korang lebbi 4 kilo, 5 kilo rassana, 5 kiloan ghi. Korang lebbi 5 kilo dâri Rombhun bârâ', dâ' ka bârâ', teppa' otabâèpon lerres neng è dhisa Ambunten Bârâ'. Apa ma' aserro kata iku. Wah, kaulâ kan ngoca' korang lebbi, jân. Ta' onèng sè ra korang lebbina 5 kilo iku. Dina ma' matawi sè ngokor gua. Dâri 5 kilo gua. Ngghi. Tor jhughân kirim salam dâri Tapèng Sor sè ta' marè-marè kana' iku. Èyatorraghi dâ' ka orèng spesial. Zah. Dâ' jhâ' ngodâdhân mangkèn yang cukup mengerti gua. Zah. Pas ngoca' sè ka Mat Hawi, ngoca' sè Bang Mat Hawi, jân, dâ' remma, jân, sih. Ngocol akoto' ka Mas Jaka, gua. Oi. Ya, Effendi, gua. Effendi. Dhâddhi mangkèn grup Tapèng Sor, nyamana Mat Hawi ècorèt bân Mas Jaka ènyamaè Effendi, gua. Ya, jhân Mat Hawi, jhân untuk yang seseorang, jhân ketika mendung hitam di atas kepala, biarkan hujan turun, nih, Gus. Ya. Sè ca'na Mas Arya menyersor malolo, jhân. Bârâmma, jhân? Ketika mendung hitam sudah di atas kepala, biarkan hujan turun, jhân. Ya. Ketika badai datang, biarkan daun-daun kering berguguran, jhân. Ya. Ketika aku selalu ada di pandanganmu, biarkan cintaku bersemayam di hatimu, jhân. Ya. Ghellâ' iku, jhân. Ngghi. Maso' ta' maso'? Maso' iki. Mas Jaka. Hah? Buat mamanya Titin nih, Mas. Ya. Baik, buat Mama Titin niku aja, nah. Biarkan cinta bersemayam di hatimu, iku aja. Ngoca' sè ca'na sè bhâsa Madhurâna. Èstona dhika, Lè', mongghu dâ' bulâ dhika anèko aropa'aghi sampan kakerrongan niku. Nangèng bulâ anèko ta' bisa ngontap dâri pellok bibir bulâ. Sanyatana tarèsna bulâ nalèkana tapangghi sèttong kennengngan sè bângèt asrèna. Kantos padâ kaloppaè, jhâ' sapa èseddhi'âna bân napa sè èrassa'aghi bulâ, coma rassana angèn ngaghârudhu' iku. Adhu. Berrâ' iku. Adhu, pas ngoca' jhân. Pas ngoca' sè Mat Hawi jhân, ghânèka rassana atè bulâ jhân. Za, pas ngoca'. Dâ' remma kana' jhân, sè ca'na ka Mat Hawi. Adhu. Hah? Korang? Èngghi. Bâgi, bâdâ petugas sa, kassa'. Èngghi. Dâ' ka Mama Titin ini, untuk dâri Mat Hawi, jhân. Ngoca' sè Bang Mat Hawi, jhân. Duh, Mat Titin. Ma' èmo' namen abhâbâng, jhâ' namen padi tembu kèya, wah. Dâ' remma, jhân. Ma' èmo' entara ka parabân, jhâ' pangorbi lembu kèya, wah. Lanjut, jhân. Arèya, jhân. Wah. Jhâ' toro', Mas Jaka, pon marobbu buru pon. Pon marobbu rèng-mèrèng, pon talèran. Nyarè kaèngèr, Mas Jaka, èko. Ghennana. Boh. È dâlem dhâbuna nèka kan salasa bârubâ, èko. Salasa bârubâ, ya, Kak. Sèttong sampè' empa', èko. Angsal kan adil wal bijaksana, èko. Wah. Dâ' ka Mama Titin. Dâ' ka Mama Titin, dhân kaulâ coma nyombhângnga paèmodhân ta' èngghi. Orèng lakè binè nèka torè jhâ' marabbut sarong, marabbut jhâlân. Manabi marabbut sarong, sarong mon ghi' anyar nèka satrika èsasaro omè lebbet, bu, empon bilâ laju èsebbit dhâddhi serbit, èko. Tapè mon marabbut jhâlân, rosak-rosak, èpateppa' anyar èangghuy polè. Èpateppa' rosak-rosak, èpateppa' anyar èangghuy polè. Dhâddhi jhem-jhem sanèka. Mangkana orèng kalowarga nèka sè jhem-jhem, orèng lakè' ngartè ka sè binè', orèng binè' ngartè ka sè lakè'. Ah, sèttong. Orèng binè' nèka mon apajungnga sowarghâ, paghi'. Nèka, pon tanya'aghi dâ' kèyaè sè ka'emma ghi, sèttong. Orèng binè' nèka kodhu ngabhâktè toro' oca' dâ' rèng lakè'. Sè kapèng duwâ' kodhu ajâgâ kahormadhân. Sè kapèng tello' anèka kodhu pènter ajâgâ hartana è nalèka lakè nèka kalowar nyarè lako. Sè nomer empa', napa pamèntana orèng lakè' karebbhâ orèng lakè' torodhi? Tamaso'. Lah, ta' kèra jâ, ya, napa bâli? Ompama ngoca' pas sè lakè', "Sunah Rasul, Lè'," iku pancèn. Iyâ. Aghâbây Sunah Rasul, bân, sih. Aghâbây Mas Effendi, gua. Yo! Dâ' kalè Osnawati. Siap. Enjâ'. Nah. Gendhing. Ella. Gendhing, permintaan gendhing. Ghi. Yo. Endâ' ka Lè' Abu, bâdâ sèttong permintaan nèka dâri tarètan dhân kaulâ Mas Effendi garis miring Madhawi sè lako nyorsor. Nèka mènta gendhing Angling Madhurâ kèng versina anèka yub-tayuban sang posangan. Posangan ka sapa can kana' iku? Masih bersama sè kemma syuting arè kana'? Hah? Ramaya ya? Oh, Ramayana jân. Hah? Yo, dâ' ka Bang Madhawi. Bâh, medhâ jâ' nyèngla, Lè'. Medhâ ngèjhung dâ' ka. Bâh, jâ' nyèngla. Dâ' ka Madhawi. Yo, sèttong gendhing Angling Madhurâ sè bhâdhi kaator. Selamat malam, tor selamat mèyarsa'aghi. Sajjhâna la mula mennèya. Bâdân cellep nèka ta' marè-marè. Dhu, ta' marè-marè. Madhawi dhika kabulâ ca'na ajhânjhiyâ, ajhânjhiyâ. Jhâ' dhika bilâ kadhung karep pas nyarèya ghântè polè. Jhâ' dhika kadhung karep nyarèya ghântè polè. Bâdân cellep ella ta' marè-marè, rosa nyèddhing aèng bâdân tabegghâ. Santoso bâdân tabegghâ. Ma' lako dhika lako nyarèya ghântè, jhâ' ghi' mamana titin rowa ghi' bâdâ. Jhâ' mamana titin rowa ghi' bâdâ sè ghântèng. Andi' akrab nèko tapèngsor, nèko tapèngsor. Ghun dhikala abâccuwâ, dumaddhâ' ngala' aèng bâddhâi Talam Effendi. Ma' kangsa dhikanyèng la, jhâ' rèng bulâ ta' kèra lowang. Jhâ' rèng bulâ ta' kèra lowang. Mamana Duma' kangsa la dhikanyèng la. Ayu. Jhâ' rèng bulâ ta' kèra lowang, sè raddhin ta' kèra lowang. Ma' kangsa dhikanyèng la, dhikanyèng la. Jhâ' rèng bulâ ta' kèra lowang, ta' kèra lowang, ta' kèra Sè malem mola ma' sa'-sassa', bâdâ lagghu ma' asapowan mola. Kan ngoca' bulâ nèko sè nyèngla'è, along-polong sanonto dhika bân bulâ cora' rang-korang. Sè akarja tantona santoso ayana Dimas. Rowa ika mamana Dimas, Dimas. Mon kèra abâ' lako èco-kocowa, ango'an bulâ nèko dhungan nyèngla'a. Ango'an bulâ dhungan sè nyèngla'a, Maryono. Abâccuwâ ta' nyarè pangènoman, rosa mèddhâ ènoman. Bân bulâ la dhika ta' èpèsa'a mambâna Titin. Ongghuwân apa, Kak? Ca'na Santoso, ongghuwân ta' kèra, bâdhika. Bâ'na palèng ngaghessèt, wa. Ai, enjâ', ko. Bulâ ajhâlân ghun nyarè ampongan, ampong. Èntara bulâ la dhika ta' èpèsa'a. Tang sè raddhin neng amongkang binè bulâ. Tako' kennyang, Lè', jhâ' nya'-bânnya' sè raddhin. Tako' kennyang, jhâ' Jhân ngampong, Lè'. Dhi' ta' nowan. Bilâ dâteng ka mamana Titin, nèko ghi' ghenna'-ghenna'. Najjhân ngampong bulâ, Lè', enten ta' kèra lowang-lowang. Bulâ, Lè', najjhân molè, anèka dhungan ghi' ghenna' korang. Cek. Tabuan stop, tabuan stop. Tabuan, tabuan stop. Ta' langkong dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ sè bhâdhi aparèng tandhâ pangèsto. Ongghâ dâri dâjâ toron ka lao'. Hah? Dâri dissa', wa. Ongghâna dâri dâjâ toron ka lao'. Sè kaangghuy ongghâ langkong dhimèn, èngghi ka'dinto binè'an. Salastarèna binè'an, lakè'an. Binè'an ghâllu, lakè'an. Bhender. Ta' langkong dâ' la-bhâlâ sè anom, sè seppo, mènta tolong bhâdhân kaulâ atas nama ketua dâri Tabèng Sor. Sè ngèrèma binè'an kaadâ' dâri dâjâ. Toron ka lao', dhâggi' ongghâ polè dâri dâjâ. Dhâddhi mènta tolong ka la-bhâlâ. Mator sakalangkong. Odi' lalakèyan ghâllu, toron ghâllu. Toron ghâllu torè. Ta' kèra èmolaè nèka. Marghâna sella' ghâllu. Odi' toron ghâllu. Toro' dâri binè'. Ta' bisa èmolaè nèka. Torè, manabi èmolana'a ta' langkong ka bingkèngan otabâ toron ghâllu. Ma' èmolaè. Dhukon karèya ta' bisa mola mon cara nèka sella'. Ta' langkong aghâli'èpon toron, ghi. Dhâggi' bilâ èbukka' lèra. Buru kabbhi. Hah? Buru. Mon èsoro Santoso. Ika, marè, Bun, Lè'. Marè kabbhi, Bun, Lè'. Bâdina toju' moso emma'na, Bun, Lè'. Bo, siko, yâ. Dimas. Oh, ta' iyâ, Mbana. Cè' ta' tao, cè' siko, bân Dimas. Dimas, siko. Bo, dina bâdâ ma' ghâmpang mon ta' tèdung bâdâ rajâ, Mas. Dâ' panitia è attas panggung mènta akor sè sèttong atas nama Santoso. Lastarè. Lè', So. Siap. Dimas toju'. Iyâ, torè. Ta' langkong Madhawi toju' jhâ' mo'-èmo'. Mula sèttong ghândhângnga, napè polè ana' dhika. jhâghân ana' amilna. Sanento dâpa' bâktona nèmanga bâdâna. Dhika sè ghânteng. Santosa kellar akarajâ, mangantanè ana' Dimas. Ta' co-ngoco niyaddhâ empona tèpa. Sè èsajjhâ èkaniyat santosa. Ènaongè labâna tapèng sor Ki Dimas. Katowana Ka' Matawi, Matawi. Ana' bulâ Dimas ghântheng. Jhika jhughân jhika. Saottana dhika pèngarep ma' akarjâ ènaongè. Grup tapèng sor wa' Mat Hawi katowana. bâ'na akarja, nangghâ' rokon kanya. Pottrana Duan Tapèng Sor, anèko pon. Labân putri dâlâ', kan sira olip jhughân ta' katinggalana, ta' katinggalan sè radhi. Sè èkanèyat pon padâ tekka, santoso mamana èkanèko pon padâ bâdâ. Sabisan wa' labân asarè. Napè polè wa' Mahmudi, aghântong ta' atalè. Rata pon padâ tekka, èkanèyat pon padâ tèbâ asarè. Ahmadi, Mahmudi pon padâ tèbâ. Wa' èsotèng bân Ramayana, Sudiro Lis. Sè sèyang ghellâ' Indah Family sanonto Rukun Karya. Wa' sè adândâni Inka Decoration. Napè polè Amelia Decoration. Ajâ' Amina, Pak Hakim. Ila santosa labân Inka. Lamon terro jâ' Amina manyèntonga ka Rukun Karya, Hakim. Adhu, sènga' jâ' Èngèsto tang wa' Ramayana. Akarja nangka' rokon karya, wa' ènaongè labân tapèng sor. Tantona sè makerrongan santoso. Mèko' wawan la serrang Madhurâ wawan, sadu malem dhika pon kabâliyâ, kabâliyâ. Nèka ayana Alfi, èkembali ollèna dâri Banyuwangi. Ana' bulâ Ciko labân Cika, bilâ Dimas tantona buwâna atè. Anèka grup tapèng sor Ahmad Hawi. Bilâ marè dhuli pabâli, Ma' Mang. Dhu, bilâ marè dhuli pas ator ragi. Ana' sèngko' labân ana' Cika, ana' Dimas. Wa' Erdiana jhughân Zina, ana' Putri. Della jhughân Olive, rowa Zima jhughân Kenzi, Fati, Aska jhughân Aksa, rowa Iqbal Lila jhughân Amil, ana' bulâ. Bilâ Santoso andi' pèsan nèko asarè, wa' sè arombongan Mahmudi, Mahmudi. Bilâ ka Santoso sè andi' karajâ, wa' sapèsan labân ka asarè nèko Ka' Mahmudi. Tapè Lestari la bân Mas Udi. Dhika sanonto èpasennengnga sè ghântheng, andi' bhisan padâ ngodâna. Santoso. Wa As'ari bhisan sè seppo, anèka bhisan sè anom, Mas Udi. Nèka arè la bân Edus, nèka Mat Awi ta' endâ' toro'. Us Maida, Mbak Mama. Akantong ta' atalè èbângkè'è, anèka rokon karya tapè sor. Wa' Ka' Taton, la bân Ka' Kino tantona sè nyeppowè bâdâna bhisan. Bângkè bhisan nyaksè'è ana' sè Bilâ matawi wa' ayana Titin, ta' marè kerrong tantona sè makerrongan. Anèka sabisan pon padâ apolong totop. Dhu anèka Damarulan, dâri akantong ta' atalè Mbak Mama. Èkanèyan molaè bilân tantona èkakèr pèkkèran, andi' maksod bân niyat tako' ta' ètekkanè Santoso Ika, tako' ta' ètekkanè. Rowa Ika, mamana Dimas, wa' andi' bhisan jhâ' wani rosa. Andi' hajat dhika ponapa Santoso. Rokon karya nèka pon bâdâ wadâna. Amelia Decoration Inka. Sè sèyang wa' Indah Family. Syuting wa' Ramayana. Ka' Dodon aghântong ta' atalè sè ghânteng. Rokon karya Ka' Wardianto. Syuting wa' Ramayana. Anèka Mbak Mama. Anèka Mas Adi. Bhisan sè ngodâ bilâ As'ari. Bhisan sè seppo Santoso. Bilâ Mbak Mama. Polong bârâmula. Anèka polong bârâmula. Nèka Ka' Hari Damarwulan. Anèka Haja Aminah. Anèka sè andi' rokon karya Haja Aminah. Wa' Ka' Pati jhughân pon ongghâs. Nèka Naya dâri Japenta. Mèlana Maryam, Maryam. Eka Putri. Anèka èlè' pasang, anèka polong bân bulâ. Wa' Mahmudi pèsan sè ngodâ, Asari pèsan sè seppo anèka. Padâ long-polong, wa' Ka' Dodong atalè ta' aghântong, anèka ma' Damar Wulan. Wa' Paisol polong. Nèka anayat ayana Ferdi, Maryam mamana Ferdi. Majârâna lè' rukun karya, ajumlah 24 juta. Nèka Kang Mamat ta' endâ' toron. Wa' Dimas la perciko, Wa' Cica ta' katinggal, Wa' Cica ta' katinggalan. Anèka padâ long-polong. Bilâ nènè' tano Ka' Didit, nu-tantona Wa' Jalal Karaja. 2012 rukun karya, wa' sè seppo dhungana Pak Mamat. Anèka Ka' Abdussalam, anèka ta' toron jhughân, anèka apolong bân Mahmudi Ka' Abdussalam. Bilâ Ka' Munif dâri Sorabhâjâ'ân, anèka pèssèna èsolor. Ka' Yayan ta' katinggalan, anèka polong bân bulâ. Anèka ma' dhungan Ka' Yayan, Ka' Munif ma' Sobhâjâ'ân, Pak Mamat ngèrèm dâri budi, calon karja 2016. Pak Mamat Asmara. Aonjhân, lè', aonjhân. Nèko Riana Putri pon padâ bâdâ. Ka' Abdussalam bersama Faisal. Riana Putri mama muda. Anèko pon along-polong. Sarta Reni. ta' enna' toron. Anèko pon Reni. along-polong. Anèko Rusdi jhughân pon bâdâ. Aonjhân, lè', aonjhân. Aonjhân bân Riana. Aonjhân, lè', aonjhân. Anèko rukun karya. Anèko ma' dhungan rukun karya. Wa' Santoso sè andi' karya. Niyat ghânèka pon tekka. Sanonto pon padâ tèmbhâ. Wa' Elia ma' labân Dimas, bilâ Ciko ma' labân Cika. Ta' parcoma Santoso sè andi' niyat, madâteng rukun karya. Wa' Santoso labân Ika Kang Mamat. Bilâ Mahmudi bân Haja Mas Wani, Wa' Asari ta' katinggalan. Anèko Damar Wulan, Ka' Dodon akèttong ta' atalè. Mahmudi. Wa' Dayat lè' sè dâri Lek. Anèka Pa' Mama ta' endâ' toron. Embu. Malem. Embu la, malem. Malem. Turun, turun, turun. Ghân ka'dinto acara tèmbhângan pangantan. Alè' Santoso kalabân Ika padâ tèmbhângan karya malar moghâ tambâ'âna è dhâlem rejhekkèèpon. Jhughân èngghi ka'dinto dâ' sè seppo Hajjah Aminah. Tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah adik yang kusayang. Tresnoku iki mung cuma. kepada petugas lampu. Yang terhormat kepada petugas lampu, semua lampu yang sedang menyala di bawah terop, semua segera dimatikan atau dipadamkan. Dan juga yang di sebelah selatan, lampu yang di, iya, yang tiga itu. Oke. Saudara penonton yang berbahagia, masyarakat Desa Rompen Barat. Malam ini adalah malam yang sangat berbahagia bagi Bapak Sumerhajat, yang terhormat Bapak Santoso bersama Ibu Ekawati, tentunya dalam harapan ingin merangkai satu kebahagiaan bersama keluarga, yang mana pada malam ini telah memberi waktu menghadirkan duka turut serta dalam rangka pesta selamatan pertunangan dari putra dan putri mereka. Masih saya tunggu dari Mas Denny Surama. Apakah sudah terkendali untuk Bang Sanawi di belakang? Tolong dilihat, rupa-rupanya mulai tadi ini nggak ada laporan. Jadi saya tunggu. Saudara penonton yang berbahagia, kalau tadi malam saya masih berada di kawasan Desa Lobuk, Kecamatan Bluto. Alhamdulillah, pada malam ini sudah hadir menginjak. Dan setelah itu, mohon doanya, saya mau berangkat menuju Pulau Sepudi selama 11 malam. Masih saya tunggu dari Bang Surahma. Oke, terima kasih untuk Mas Denny, ya. Gebyar Malam Pesta Spektakuler 2024 masih bersama kami, Ketoprak Madura, Rukun Karya, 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 Karya. Ketika senja semakin mereka, pertanda malam akan segera tiba. Di situ, kami coba untuk merangkai sebuah harapan lewat goresan-goresan tinta selembar kata. Kami adalah organisasi sejati yang terus melaju melintasi masa dengan berbagai macam motivasi, sehingga malam ini kami coba untuk merangkai sebuah momen yang sangat berarti, sehingga tidak untaian kata yang patut kami sampaikan kecuali dengan rasa dan ucapan selamat berjumpa kembali, khususnya bagi Bung Indra yang budiman. Bila kita ingat dengan sebaris nama, bagimu memang tak begitu indah, namun bagi kami penuh dengan sejuta makna. Karena ke mana pun kami melangkah dan ke mana pun kami berkiprah, selalu kami semai dalam dada lewat torehan-torehan bait yang takkan pernah lepas dari bingkai sejarah. Sebuah nama yang telah menjadi kebanggaan masyarakat Jawa dan Madura hingga kini masih menjadi panji kebesaran kami adalah Ruka, Rukun Karya, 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 Karya. Rukun Karya adalah salah satu ketoprak bergengsi idolanya kaula muda yang selalu menyajikan warna dan corak berbeda. Sekalipun banyak persaingan di antara seniman kita yang ingin coba-coba untuk mematahkan semangat kami, namun semua itu hanyalah fatamorgana belaka, karena kami adalah organisasi kawakan yang tak pernah terinspirasi, namun selalu menginspirasi, sehingga banyak organisasi lain melirik tentang kebolehan dan kepiawaian kami. Karena apa yang telah kami persembahkan bukanlah sebuah ilusi, namun merupakan sebuah bukti nyata yang sengaja eksploitasikan bagi Anda. Itu semua merupakan motivasi dari pimpinan kami yang terhormat Bapak Edi Suhandi Kerong, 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 Kerong. Sejarah akan terus terkenang dalam ingatan kami. Tanggal 6 bulan 6 1976 Masehi menjadi saksi bisu tentang kelahiran kami, bahwa kami lahir bangkit dan berkarya dari sebuah desa yang ramah dan damai, di mana sejarah telah mengatakan bahwasanya dari rahimnya telah banyak melahirkan budaya tradisional yang mampu melestarikan budaya bangsa ini. Itulah alamat kami, Jalan Menara Suar, nomor 76, Desa Tanjung, Kecamatan Saronggi, Daerah Otonomi, bumi semekar, bumi tetesan surga, menjelma hamparan rumah, ramah akan tutur kata dan bahasa, ragam akan seni dan budaya. 126 pulau terangkul dalam satu pelukan kota ini. Ya, kota kebanggaan kami yang saat ini telah dikenal oleh mancanegara sebagai Kota Keris Regensi Sumenep, Madura. Perjalanan panjang telah kami lewati dengan gemilang, tanpa adanya satu rintangan dan tantangan yang harus kami hadapi, sehingga malam ini kami dapat kembali hadir di tengah-tengah saudara untuk memanja Anda dengan berbagai kalangan yang terbaik. Namun, malam ini pula patut kiranya apabila kami menyampaikan ucapan selamat dan terima kasih atas waktunya kepada yang terhormat Bapak Ibu tuan rumah sekeluarga, yaitu Bapak Santoso dengan Ibu Ekawati. Kebahagiaan adalah sebuah mitos yang kita cari. Namun, jika kita hanya berpangku tangan, mustahil untuk menggapai sebuah kebahagiaan yang sangat berarti. Namun, malam ini merupakan satu kehormatan bagi kami, karena di saat malam yang sangat berarti ini, kami pun telah diberi waktu turut serta meramaikan dalam rangka acara yang benar-benar spesial ini. Tentunya merupakan acara selamatan pesta pertunangan dari Ananda Ziku dan Cika, di antaranya juga Ananda Dimas dan Elia. Ke mana pun kami melangkah dan ke mana pun kami berkiprah, tentu saja mereka pasti ada di belakang kami, selalu memberikan sebuah motivasi dalam berkarya. Mereka adalah sosok-sosok yang religius, agamis, dan profesional. Maka pantas kiranya apabila malam ini dinobatkan sebagai penanggung jawab acara malam ini. Kami ucapkan selamat datang kepada rekan-rekan grup Tapèng Sor. mereka, kaum Adam yang ganteng, gagah, dan perkasa. Tidak mau kalah, di belakang mereka pasti ada kaum Hawa, sang bidadari-bidadari cantik, selalu memberikan sebuah motivasi dalam perjalanan kami, sekaligus memberikan sebuah manifestasi dalam berkarya. Maka, malam ini kami ucapkan selamat dan terima kasih kepada pendukung acara malam ini yang terhormat, The Big O Family, rekan-rekan Putri Tapengsor. Malam merambat semakin suram. Dentang waktu beritahu kriu, pukul 23.51 menit tengah malam saat ini. Saatnya kami dendangkan satu yang terbaik lewat Senandung Kita. Salam pembukaan. Tuntas sudah lantunan tembang salam pembukaan dari Indra dengar kita bersama. Maka malam ini sengaja kami ajak Anda menikmati segmentasi kami yang pertama dengan sajian tari Rokat Pakarangan Salindri Sanga. Kaator dâ' Adi Santoso, tor jhughân Wa Ikawati. Andi' anjât, samangkèn pon èlakonè Santoso, mangantanè sadhâjâ pottrana. Ènaongè wa' grup Tapèng Sor. Bhungana ma' tadâ' padâ. Ka' manawi ta' kadhighâlân Pangèran Nyorsor. Bilâ enga' ka jhânjhina, alalakon tadâ' dhâddhina, Santoso tadâ' dhâddhina. Tor jhughân wa' Saipul labân Titin. Majârâna wa' Rukun Karya, Pa' Haji Misnawi, Haja Nawiyah. Rowa Aryo labân Saima, rowa Kama labân Ningsih, rowa Yasin labân Faisal, Gunadin labân Kuciani. Rowa Rapi labân Maski. Rowa Rodi Nyonya Aas. Rowa Osman Nyonya Saima. Rowa Mandara labân Ato. Rowa Wawan ta' katinggalan. Pon along-polong Tapèng Sor. Santoso ayana sèko labân Dimas, Ikawati aya sèko labân Dimas. Tor jhughân dâ' rowa tarètan rowa. Èkoca' Pa' Ikawati bilâ Ikawati. Bilâ Santoso labân Ika. Sabisân wa' tantona bân Mahmudi. Santoso. Tor jhughân Pak Mislabia èkoca' Ibu Madruli. Orèng bâ'na bilâ èsarè bân Idara ini. Ora agrapa'a kantong ta' atalè, along-polong mata dhuli takanè, dhika sèttong cocok ka atè. Rowa Rusdina labân Sri Artati, rowa Wardi Ayana Sena. Tor jhughân Hasan Yadon, Mamana Sena. Rowa Yahya Pak Asnaton, tor jhughân Wa Suhani, ta' kajhingghâl. Oh, ramba'le. Rowa padâ Arjuna Tera Mas Rita. Wa Liana Putri labân Masadi, Wa Tamarulan ta' katèngghâlan. Bilâ Wiwi dâri Tolasan noro' nyaksè'è, dhu. Sè molja rowa Marasan Aya Adiba, Sa'wiyani Mama Adiba. Ansori Aya Laili labân nyonyana. Arowa Ansori nyonya Laili, Ansori Aya Fauzan. Simani rowa Mama Fauzan, rowa Adnawi Bapa' Elis, Lè', bilâ nènè, rowa Ma' Elis. Oh, ramba'na. Bilâ Jamina sè andi' rokon karya. Wa' Pa' Hakim ta' katèngghâlan. Gebyar Dunia Lawak, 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 Lawak. Acara lawak malam ini tentu saja bakal dimotori